بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Вежарий, тахана эфир хир ю вай, Дала аьннадале, Ниццехь хилла хьолах лаьцна дистар хуьлуш. ТӀаккха сан кӀезиг нах тӀе гулбаллал сабар ду вай, иншаллахӀ, цул тӀаьхьа къамел дӀадолор ду вай. Массарна хӀара хӀокху эфире ссылка дӀасса кхосса, репостить е, тӀаккха шу аьтту балахь, шайн йолу группаш гӀолла, Telegram гӀолла, шайн йолу контакташ гӀолла, иштта уьш дӀасса кхоьссича нах тӀе гулар болуш, иншаллахӀ. Тахана цхьана программа йолуш, и цхьа хьаьжаш ву аьлла хӀума дац вай, свободный эфир. Массарна шайн цунах лаьцна ала лууш дерг ала аьтту болуш, иштта дистар хуьлуш, хаза ларамца, гӀиллакхца, иншаллахӀ, эфир дӀахьур ю вай. ТӀаккха уггар хьалха вай ала дезаш дерг, и йийна йолу зуда Лариса, Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла цунна, цунна гергарчу нахана, цунна хьакъ мел долчунна Дала ийман, сабар лолда. Доккха зе ду, доккха зулам ду хилларг де. Дала нийсо йойла, Дала зуламхошна бекхам бойла. ТӀаккха хӀара вайн массарна цунах доккха зе хилла, доккха де, дукхачу нахана цунах вас хилла, зударий хилпаш, боьрша нах хилпаш, массарна цунах дог лозуш, иза гӀуллакх де, бакъалла де, ирча хеташ, бакъалла де, цу зудчух де, къа хеташ де, иштта бистхуьлуш бу нах. ТӀаккха тахана Ниццехь митинг яра, со цига дӀаваха гӀерташ вара, цига даккхалаца, цига вай болу вежаршна царна дӀа а этта цига даккхалаца нигат долуш вара со, балхара ваьлча, просто физически ца кхиира со цига дӀакхаьчча, хӀунда аьлча некъ бу бан безаш, беха тӀаккха со ца кхаьчча цига. Амма иштта цигахь динчу къамелан а дегӀна, цхьацца дегӀна отрывкаш яра опубликовать дина, тӀаккха цигахь ла а дугӀуш, хаза нехан санна дукха адам вовшахкхетта цигахь, тӀаккха цигахь вовшахкхетта болу нехан дукхачеран доккха, йоккха дегӀна сингаттам, доккха сингаттам бара, бакъалла вай хьал, вай хьанз латташ долу хьал, хӀара иштта кхидӀа дӀадахийта йиш йоций, вай цхьа дан деза аьлла, вай цхьа само еза аьлла, массара иштта ил-нигат долуш, къамел деш бара цигича. ТӀаккха бакъалла дегӀна суна иза хета иштта, хӀара зуда ялор, зуда йитар, иза хуьлуш, и дерриге дегӀна тахана, цу юкъахь дегӀна сайн цхьа дакъа дегӀна со долу дела, мах беш, никахь деш, тӀаккха дегӀна дӀасса кхоьссича меттиге иштта мелла цхьа нагахь маслахьате воьдуш, тӀаккха дегӀна цхьацца опыт, цхьацца дегӀна болх лелабина де суна хаьа, мел ирча, мел кӀелйисина положение, мел кӀелйисина ситуация вай, къаьстина хӀара вай йоӀарий ду-кх вай, оцу йоӀарий, цара ситуация чӀогӀа дика яц. Цунах чӀогӀа сагатде дезаш ду вай. Вай мел чӀогӀа дийцича, вай мел даккхий къамелаш дахь а, вай тӀаьхье, вай будущее иза бара яц. Вай будущее, вай мехкарий ду-кх вай, вай несарий, мехкарий, цара, иза цара хьакъ вай лор ца дой. Цара царна йо юкъаметтиг дегӀ вай дӀанис ца йой. И доьзалш дегӀ, хаза дегӀ, нана, да, дехой, ненахой, уьш берригаш дегӀ, тӀаьхьа болуш дегӀ. Цара массара дакъа лоцуш, иштта вай хьал ца кхуьуьйту дегӀ, вай ситуация галъер ю, вай дегӀ тӀаьхье галйоккхуьйтур ю вай дегӀ. Бакъалла цхьа хӀуманна или еш ю вай, доккха хӀума ду вайн тӀехь. Латташ дерг вай аренца ду. Вай аренца хилча вайн гуттар а хала ду. ТӀаккха вовшах сагатдеш, вовшах дегӀ, хаза дегӀ, оьшу меттиге гӀо да къостал деш, дӀадаха дезара вай. Амма дегӀ вай эсер система яц вай. цхьа структураш яц вай, цхьа бакъалла ден, цхьа болх беш, цхьа хаза эффективно дӀагӀерташ, эффективно ден, цу балхана тӀехь хьожуш ден структураш яц вай. Цхьа попыткаш ю вайгахь, цхьа ден деш нах, цхьацца имамаш, цхьацца ден маслахьат юкъахь лелаш болу нех, цхьацца бахкича нех, массо а гӀалахь цхьацца ден бакъ вай нах ден оцу гӀуллакхана хьожуш. Амма цара кара доккху хӀума дац, цара кара возможность яц. ТӀаккха цунахьа, бакъдар аьлча, зе хуьлу, хӀунда аьлча цхьана саго леладо олий, ден, юха цунна гӀо накъостал дан дезаш ма дай вай. Цунна юха накъостий ца хилча, цунна аьттонаш ца хилча, цунна догӀу ма дац и. ТӀаккха иштта оцу хӀуманна ойла еза вай. ТӀаккха ши шо хьалха, аза, ши шо хьалха аьлча, цхьа шо, ах шо хьалха аза обращение йина, хӀунда аьлча аз мах беш, со мах беш юккъе со теша а волуш. Масийтта случай гинера суна ялош, масийтта бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа юьтуш, цхьаккха хьам боцуш. Ткъа цу ситуаци тӀехула аз иштта кхайкхам бинера цу хьан, иштта вай яра гӀуллакх ден чӀогӀа ирча гӀуллакх ду хӀара, хӀара гӀуллакх бакъалла ден цхьа дахьара вай, цхьа мобилизоваться дахьара вай, вовшахкхетта, е ден связи дойла, цхьа дайта вай аьлла. Цу хана иштта кхайкхам бинера аз, цу хана бахкича нехан иштта болам мо цо цара, иштта сацам тӀа а лаьцна, иштта гӀо тохур ду аьлла нагахь санна бехк боцуш саг юьтуш хуьлий. Амма цу тӀехь сецца аз, цул тӀехь иштта эфире йина. Иштта вай цхьа гӀайгӀа бан беза, цхьа комитет хьакхолла еза вай, цхьа ден бакъалла вовшах дага а долуш, цхьа группа кхоьллина, цхьа гӀайгӀа бан беза вай аьлла. И сацам хилар вай, амма ден цунах кхы да цхьа эффективно болх вай дӀа ца бахара. Цу тӀехьа бакъалла хӀинца ойла еш ю вай, цхьа гӀайгӀа бан безаш бу вай, нехан дукха хаттарш хуьлу, вай мача доьлхуш ду, вай мача кхочуш гӀерташ ду, вай хӀун дечу бакъахь хӀун дара аьлла. ТӀаккха цу гондахь дистар хуьлуш, хӀора чу шена хеттарг олуш, тӀаккха къаьстина хӀинца вайн хӀинца тӀебеана бу бала, и зуда йийра, тӀаккха и зуда йийна, цунна йоӀ лазийна, юха ден бераш ма дай цигахь, кхы и жа ден нана йоцуш бисар, тӀаккха цигахь доккха ден зулам ду цигахь хьахал. ТӀаккха цу гондахьа, тӀаккха вай кхидахьа вай хӀун де деза, вай хӀара йоӀарий, хӀара вай зударий хьакъ хир ду-кх вай лар муха дийр дара те? Цу тӀехь къахьега дезаш ду-кх вай, цу тӀехь дистхила дезаш ду вай, цу гондахь хӀора чу шена хеттарг шен хаза ден гӀиллакхца, гӀуллакхца, эзделца ден къамел дича, дика хир дара. ТӀаккха чу веана Зияуди, гусун Зияуди нагахь санна, Зияуди вай кхана кхечо ден хьалхаваьлларг ву. Цо цхьа ши дош аьлча цу гондахь, Зияуди, хьо марша вогӀу, бижа деккхал вел. ТӀаккха ахь бинчу кхайкхаман ладуьгӀар оха, тӀаккха нагахь санна кхы а иштта цу гондахь вистхила аьтту балахь, хьо вистхилча дика хир дара, марша вогӀу. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера маршалла хуьлда, АллахӀ къинхетаме волуш Дала цхьаьнакхетар дагадовлар беркате дойла вай. Къинхетаме волчу АллахӀ Дала дӀакхелхина йолу вай йиша Лариса, АллахӀ Дала гечдойла цунна, Дала декъал йойла иза. Къинхетаме волчу Дала ялсаманин хьаша йойла иза. Дакъа массарна АллахӀ Дала иман, хаза собар лойла. Лераме вежарий, кӀант хьалакхиар, и кӀант кхиош ву дарий хьал, жима стаг варий, бералла дийца кхиош ву иза. И кхиорехьа, и кечвеш ву. Уггар хьалхара цунах къонахо, цуьнгахь гӀиллакх хир долуш, цуьнгахь оьздангалла хир йолуш, цуьнгахь яхь хир йолуш, и доьналла долуш хир волуш. ТӀаккха цу лардеш дерг шен вахарийн ден сий ду. ВорхӀ да хьаваьлларг цхьа цӀа ду и, дуй? ВорхӀ да цхьа цӀа ду, цӀийнан нах хича а вац, маьхча а вац, цхьа цӀийнан нах бу чӀирана хьуна кхочуш. ЧӀирана боху хӀун маьӀна ду? Таг вер боху маьӀна дац цигахь дерг. Хьан ворхӀ да хьаваьллачо динчунах ахь жоп дала дезаш. нахана хьалха. Цундела нехан ма ду, цхьана тайпана юкъахь 10-хьа, 15-а, 30-а, 40 цӀа ма ду, кхин дукха хила а мега. ТӀаккха оцу нахал а догӀна эшна воцуш, хьо яхь йолуш хир долуш, хьайн гӀиллакхаца, хьайн оьздангаллица хьо эшна хир воцуш, масала, делахь ма дика цӀа ду-кх аьлла, хьенех динчеран, Хьаччакхи цӀа я Султан цӀа я Ӏабдулкерим цӀа аьлла, оцу ворхӀ ден коьртахь лаьтташ волу стаг варий коьртахь верг, ворхӀалгӀа волу да вуй, цуьнан цӀе йоккхуш догӀна, иштта тхо, масала, Боки цӀийнан ду. Бока мила ву, тхан ворхӀалгӀа волу да ву иза. Тхан да догӀна Сайд-Ахьмад валахь, цуьнан да Бела валахь, цуьнан да Хьаччакх валахь, Хьаччакхи да ГӀойтӀакх валахь, цуьнан да ГӀонтӀакх валахь, цуьнан да Дуда валахь, цуьнан да Бока ву, Боки цӀийнан ду тхо, масала. Иза шу ма ду цхьана цӀийнан. ТӀаккха шен цӀийнан догӀна, вай ма-эллара, шича а вац, маьхча а вац, хьан цӀийнан нах бу уьш. Шича а, маьхчал иза хьан ненахошна лелош ду вай дарий. Цу хӀун ала вала аьллачул тӀаьхьа, иштта вай догӀна дайш, вай нах, бен а вац, гӀалгӀа а, нохчи а, вай нах. Вай догӀна нахала эшна хир воцуш, гӀиллакхаца, оьздангаллица, яхь хиларца, доьналла хиларца кхиош хилла. ХӀунда кхио вай кхиа? И кхиъна ваьллачул тӀаьхьа цунна зуда а ялийна, тӀаккха. Хьенех дина догӀна цӀийнан нах дика нах бу, алий, и цӀа хастош, сенца билгал бу уьш дика хилар, гӀиллакх долуш, оьздангалла йолуш, яхь йолуш аьлла, тӀаккха цаьрга зуда а йохуьйтар хаза а хеташ. Церан зуда схьа а ялайора, хӀунда аьлча цаьрца хӀусамашкахь кхиабора и доьзалш барий, вай ма-эллара. Тахана институт олу-кх вай дарий, цхьа адам кхиош, я университет олу вай. Вай хӀусамашкахь яра вай доьзал кхиош вай институт, университет вай хӀусамашкахь дарий. Вай дай заманахь совет Ӏедало йохийна и вай меттиг, бераш кхиадар ишколашкахь хир ду аьлла. Образование дика ю, воспитание кхин ю дарий. Воспитание иблис некъа тӀехьа хилла образование, образование ца эша ца баха вай, эша иман бух тӀехь оьшуш ю образование. Иман бохург, тӀаккха хьо оьзда а волуш, хьо гӀиллакхехь а волуш, хьо доьналлехь а волуш, хаза иманца хьо кхиар догӀна. Цу хӀун ала вала аьллачул тӀаьхьа, тахана вайна долуш долуш долу хьоло хӀара ца хьал далахьара, хӀумма а дацара. ХӀара яра хьал муха догӀна аьллачул тӀаьхьа, оцу совет Ӏедало догӀна дохийна, тӀаккха вай доьзал кхиош йолу меттиг йохийна, хьал кхиъна ваьлча зуда яла езий хаьа вайна, зуда ялийначул тӀаьхьа, хьовсалла, бакъонца бакъ волуш, Делан элчангара, Делан салам хуьлда цунна, оцу элчанна тӀаьхьа беана болу Ӏелам нах, дукха чӀогӀа догӀна таллам бина, нисйина охьадиллина, хӀора а догӀна дуй, хӀусамдена тӀехь исс хьакъ ду цо дӀадала дезаш зудчун дарий, исс хьакъ, исс дакъа дарий, зудчун цо догӀна цо лело дезаш волу гӀиллакх. Цо шен хӀусамехь хила везаш волу стеган тӀехь исс дакъа ду, вайна цунах цхьа а ца довзу ала мегар ду дарий. ТӀаккха зудчун тӀехь догӀна ворхӀ дакъа ду. ТӀаккха оцу стага шена тӀехь долу агӀо лелош хилча, зудчо шен агӀо лелош хилчул тӀаьхьа, чӀогӀа хаза бертахь дахар хуьлу оцу зудчун цӀийнан ден дарий. Тахана Шемил хьо а ву, со а вуй, вай шиммо, вай ши юкъаметтиг вай ларо хиъча дарий, хьоьца аса дӀа гергарло лело суна хиъча. Хьуна соьца хьан гергарло хиъначул тӀаьхьа, оцу гергарлоно боху хӀун маьӀна ду вай ши гӀиллакх дарий? Аса хьоьца гӀиллакх лелийча, вай дайшкахь дитина долу хаза гӀиллакх, ахь соьца гӀиллакх хьа а лелийначул тӀаьхьа, вайшна юкъахь барт хила, вайшна юкъахь марзо хила. И гӀиллакх доьхкуш дӀахалахь, барт боху боху марзо дӀа ма яьллехь, барт боьхна юкъера марзо дӀа ма яьллехь. Цо хӀун ала вала аьллачул тӀаьхьа, вай дайш, вай и кхиош хила болу къонахий, иштта мехкарий ма кхиъна дарий, хӀусамехь дарий. Мехкарий кхиош ма хилла нанас, и нехан цӀар тӀе яханчул тӀаьхьа, цо ша лело дезарг дарий, цунна Ӏамош. ТӀаккха ворхӀ дакъа елара-кх вай йоӀана, масала, исс дакъа кӀантана, юха и да-нана цхьаьна кхаьчна доьзал гуш ма болу церан болий. Оцу доьзалехь ду, оцу дас-нанас доьзал кхиош, бейт кхетам бу царна бала безаш. Ас сан къамел деха хир долу ца хьехадо ас дарий. ТӀаккха вай цхьа а хӀума Ӏамош ца хилча, хьаялийна, тӀаккха оцу стагана ца хаьа ша зудчун леладе гӀиллакх, оцу зудчунна ца хаьа шен и цӀийнан леладе гӀиллакх, ца дойзу царна. Юкъаметтиг ларъян ца хаьа царна дарий, тӀаккха цхьаболчарна курорте баха лаьа, вукхарна море тӀе баха лаьа. Вукхарна догӀна, тӀаккха и вовшах кхеташ долу догӀна, и зудий, цӀийнан дай дарий, и хьаллетта йолу цӀе муха ю ларъеш, и дӀа ца яйта. Иштта шайн юкъахь хила болу безам буй, вовшийн дезар, вовшах кхетта ма дуй шиъ. И безам юкъахь болуш болу, юкъахь марзо хила езаш ма ю. Марзоно латта юкъахь барт дарий. ТӀаккха и вай хьахийна долуш долу, цӀийнан дегахь долуш долу исс дукъ, исс дакъа, зудчун ворхӀ дакъа, и марзо ларъеш, уггар дика хууш волу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, догӀна, хьадийцина. ТӀаккха вайн тахана доьхнарг бахьана хӀун ду аьлча волу тӀехьа, бахьана ду-кх, ша лело беза болу некъ зудчуьнца цӀийнан ден лелабан а ца хаьа, зудчунна ца хаьа ша цӀийнан ден лело гӀиллакх леладан, зудчунна а ца хаьа дарий. И гӀиллакхаш царна ца довзар бахьана хӀунда кхиъна бац. Окху Европехь догӀна хьала а, охьа а вайн дерг хаьа. Хьайн цӀахь-м, мелла а хьайн нахана юкъахь ду, иштта дӀа чекхдовла гӀертара вай. Иза готта малх кхетта дешний а дацара кхетий, гӀийла хьал дара, хьаялош дӀаяхийташ бу дуй. ТӀаккха йоӀ декъаза яккхар доккха хӀума ду. ЙоӀ санна кӀант волуш декъаза дуй. Вай тахана хаа деза вайн цхьа хӀума. Адам декъаза даккхаза Ӏийр дац аьлла шайтӀа дуй хаа деза вайн. Делах теша ма ду вай дуй. Адам декъаза даккхаза Ӏийр дац ша аьлла. Къам далахь, къам чӀогӀа массо а хаьа вайна. Доьзал буй, доьзал дика буй, тӀаккха дика къам ду шуна дарий. ХӀара доьзалехь барт болуш. Оцу доьзалехь дас-нанас дон дайта хьакъ хилла дӀадала дезаш дуй шайн доьзал кхиош. ТӀаккха и дӀадала ца хууш, цара муха лур ду и дӀа? Хьайна математика хууш яц, математика муха Ӏамор ю кхечарна дӀа? Доьхнарг дийций ас шуьга? Вайна Ӏамадала а мацалла а дарий. Вайна хьаэца мацалла а. Тахана хӀара къано кхеташ ю баккхийнех, вай дайшкахь совет старейшин аьлла, иза-м вайн дагадеана ма дац. Вовшийн дагадовлар, Дала дагадовла аьлла дела, пайхамар, Делан салам, беркат баккхийчу нахаца ду аьлла дела. Баккхий нах лара аьлла дела, пайхамар, Делан салам, ца лоруш умматах вац аьлла дела. Кегийчаьрца къинхетам хила беза дела. Оцу кегийчех къинхетам болуш, бакъволу баккхийчаьрга кегийчарна даим дуьйцуш, тӀаккха дона, хӀора а дона, оцу къанойх юкъахь болчара а дона, тахана, тӀаккха мин ма кхоччу дона, тхан хаам йигӀи вай карахь бу. ТӀаккха гӀиллакхах лаьцна, оьздангаллах лаьцна, доьзал кхиорах лаьцна дона, ден-ненан хьакъ лаьцна, доьзал ма ду хьакъ да-нана дӀадала дезаш дона. Иза хӀораммо дуьйцуш, дуьйцуш, даим дуьйцуш хила дезаш дара вай и дарий. Вайна дийца ца хаьа, хӀунда ца хаьа? И дийца Ӏамош доцу дела. Хьаэца меттиг буй техьа? ЧӀогӀа бу хьаэца меттиг дарий. ТӀаккха дона, шена а дона дуй, тӀехь Делан дегара лелийча ял хир йолуш, нахера шена баркалла хир долуш, ахьа Дела реза виччахьана баркалла Дала хьадоуьйтур ду хьуна дарий. ТӀаккха и шена тӀехь декхар дуй хууш, воккхачун тӀехь декхар ма ду. Кегийчаьрца къинхетам боху хӀума яхьа ду, ахь кегийчарна довзийта ма деза, уьш кхиорехьа. Тахана дона вай махкал арахь ду. ВорхӀ цӀа вай бахахь, вайна тӀехь долуш ворхӀ цӀа дац вай дарий, вари да вац вайна тӀехь долуш. ТӀаккха и вай къоман дохийна, и дохийна цӀена дӀадалаза беш хир бу, ас бац ца баха. ТӀаккха цунаха адам декъаза даккха, адам карзахдаккха, адам эрча даккха аьлча къахьоьгуш иблис, иблис накъостий бу кхетий дуьнен чохь шорта дона. Цунаха вайн хуьлуш дерг ма-дарра аьллачул тӀаьхьа вайна лела ца хаар бахьана долуш дарий, вайна дӀадаха ца хаар бахьана долуш. Хаар Ӏилма ду, кхин ийман хила деза. Дала ийман лойла вайна, Дала кхетам лойла вайна, АллахӀ Дала гӀо дойла вайна. Тахана гӀелонгахь ду шуна вай. ХӀунда ду хаьий вайна гӀелонгахь? Дера ду кхетий хьо дона, хьан да Цхьа кхетам болуш вац, цхьа дешича хилла, лулахо хилла, юьртара масал эцна, цхьа пайда хьаэца меттиг карабара вай нахана юкъахь дарий. Нахах тера хилалаш олура вайга. Муьлха нахах тера? Яхь йолуш, оьзда а болуш, доьналла а долуш, шайн къоман хӀума дезаш, ийманца болу нах барий, цара тера хила бохуш дохна, цара тарлора жималлехь, мохьлеллехь, воккха ма хиллехь цара агӀор дуй, дика а, вон а дӀа а дерзош дохна, тахана цхьа а агӀо яц кхузахь дуй. Нахах тера хила аьлла йиш яц. И чохь волу дас шех тера хилалаш ала деза шен доьзалга. Сам-дац и кхин ала масал дац, сайх тера хила ца алахь дарий. Нана а хила еза даима оцу шайн дех тера хилалаш бохуш, ден тӀе пӀелг хьийза доьзалг барий, дукха хьолехь, доьзалехь, хӀусамехь дохна доьзал кхиор ненигахь хила ду. Рицкъ тӀедар, и хӀусам латтор, иза хӀусам дегахь хила ду. Тахана оцу къинхетаме волчу АллахӀна Дала гӀо дойла вайна, Дала гӀо дойла вайна дохна, тӀаккха вайша къоман некъ бохийна вай, тӀаккха вайна бина болу тӀемаш, вайна тӀевеана волуш волу дохна, и муьжги дохна, вай тода а, вай хазда а веана хила ма вац иза. Оха 400 шарахь дохна, делахь, тӀаккха вай дай и некъах ца хедаш, оха дуьнен чохь дохна, лелла, лела яхь йолуш болу нах чекх а бойла, иштта дохна, тахана вай куьгаш охьахеца а йиш яц. ТӀаккха вай дохна, нийса дерг Ӏама а деш, и нийса дерг дийца а дуьйцуш, и нийса дерг деза а дезаш, хьаэцалуш шорта вай къоман юкъахь кегий нах бу шуна. ТӀаккха и кегий нах сан яхь йолуш мехкарий бу шуна вайна. Вай къахьегар дарий, вежарий, вай къахьегар массеран дага а бовлуш, вай массара къахьега деза, вай къам дезахь. Вай тахана дохна, массара а дуй, юкъе дуьллуш, хӀара диканиг ден муха дийр дара техьа бохуш дарий, цхьа дика хӀума вен муха ден дийр дара техьа бохуш, дага а довлуш, вониг делахь, юкъе дуьллуш дага а ду, вониг яхь муха доккхалар вай юкъера бохуш дарий, вай дагадовлуш делахь, я АллахӀ, хӀун дича бакъ дара техьа бохуш, ма ян вай ойла. АллахӀ Дела вай сагатдеш делахь, диканиг дезаш, хилийтар Дела ву шуна, гӀо деш Дела ву шуна, дикачу хӀуманна тӀехь вайна. ТӀаккха вай цу тӀехь са а гатдеш, бала а кхочуш, вай вовшийн и дуьйцуш и далахь, Делиг доӀа деш вай далахь, вониг дӀадаккхарехь вай боккъал вониг ца дезаш, тӀаккха вай сагатдеш вай далахь, юха а Дела ву шуна вай гӀо деш, къинхетаме волчу АллахӀ Дала диканиг деза а дезаш, диканиг дӀадаржо гӀерташ, вониг дӀадаккхарехь къахьегачех дойла-кх вай. Дала дохна вай къоман юкъахь хӀара тайпа зуламаш ма хуьлуьйтийла-кх. ВаллахӀи, вара эхь ма хета суна. ВаллахӀи, эхь ма хета вайна. Вай къоман юкъахь хила там боцуш долуш долу, окху дуьнен чохь гӀара ма долу хила долу хӀума вай мел хьулдихирчий а хьулур ма дац вайга и дарий. ТӀаккха ирча хӀума ирча ду кху а дийшчий, Дала тӀаьхье беркате йойла дохна, дукха леррина бехк ма билла дохна, Дела реза хуьлда шуна ладогӀарна. АллахӀ реза хуьлда, Зиявдин, Дала диканца бекхам бойла. Делахь, хӀинца вай къамел дика дича ду-кх вай, тоьар дац, вай бакъволу хӀинца цхьа бахьанаш ца леладой, яра гӀуллакх иштта дӀадахийта йиш яц. Нах бакъволу эгӀазбахана бу. Бакъволу эгӀазбахана бу. ТӀаккха хӀун олу цунах, цигахь митинге хьажжана хир ду шу. ЧӀогӀа эмоциональный къамел деш, боьрша нах бар, зударий бар. ТӀаккха царна бакъволу цхьа хӀума хийцадалийта лаьа. ТӀаккха, алхьамдулиллахӀ, вайх ду-кх вай, вай нах юккъахь хӀума къастайта лаьа царна, вайна, вай низамашца, вай гӀиллакхашца, вай динца къастайта лаьа царна. Амма и гӀийланиг каждый раз Ӏад а вуьтуш, цунна огӀо ца лоцуш, каждый раз и зе хилларг, и зулам шина тӀекхаьчча, иза каждый раз къурд ала дезаш гӀуллакх вай. Цхьа оцу нахана цхьа бакъволу Дела тхуна тӀе а оттина, тхуна гӀо дира, тхуна тхо огӀур а лаьцна, ца гӀуллакх цара иза, и впечатление ца гӀуллакх цара. ХӀунда вай кара хӀума доцу де. Вай цхьа миччахьа маслахьате вай дахча, миччахьа вай цхьа дов къасто дахча, вай ала шу хӀун ю, маслахьат дийр ду-кх вай. ХӀума дӀадерзадан. ДӀадерзанчул тӀаьхьа харцонца и дӀадерзаш хилча, гӀийланиг де хьуна поддержать ца вича, юха тӀаьхьа де хьуна хьан гучудолу иза юханехь. Я кхечу случай тӀехь тӀехула де хьуна хьан гучудолу иза де хьуна. Та ца утту вай оцу гӀийлачарна. Уггар чӀогӀа уязвимый берш зударий бу. ХӀунда аьлча вай массанхьа дуьйцуш дерг хӀун ду? АтӀий, хьайн бага дӀакъовла, сатоха, чекхъяла, чураш текхаш елахь а де хьуна чекхъяла, хӀума дац, хьан доьзал ду, хӀума дац, атӀе, нахала ма яла, Ӏедале хӀета-вета ма яла, цхьаьнниг ма дийца, ткъа гондахь Ӏаш берша, шайн гуш лаьттача, шайн гуш лаьттача де хьуна цигахь цхьа зулам ду, цхьа харцо ду лаьтташ, оцу йоӀана тӀехь лелош или оцу зудчунна тӀехь лелош де хьуна. А, сан гӀуллакх дац, вай юкъе гӀертар дац, семья ю, иштта Ӏа тӀаккха. ТӀаккха цул тӀаьхьа последствиш хуьлу. Последствиш хиллехь дуй, хӀума гучудахка, цунах само йина, оцу де хьуна гӀийлачунна обратиться де меттиг а ма еза де хьуна. Хьенан обратиться до цара? Мича обратиться де деза цара? Масалан, вай шадерш Европа мел ду де хьуна, вай даьржина ду, масалан, ца суна де хьуна, цхьа юртахь Ӏаш, я цхьа Париже Ӏаш, я цхьа кхечанхьа Вене Ӏаш, Брюсселе Ӏаш, цхьа зуда, цунна билггал, хӀара нах бу хьуна, цара гӀо-накъосталла дийр ду хьуна, цаьрга обратиться даха де хьуна, цигахь нах а бу хьуна, юридически оагӀур хьуна гӀо дан хир бу хьуна, дин оагӀур хьуна гӀо дан, накъосталла дан де хьуна, дин оагӀур хьуна къасто де хьуна хир бу хьуна, материально де хьуна хьуна гӀо дан нах а хир бу хьуна, нагахь санна физически цхьана сагаца де хьуна къасто дезаш хӀума далахь, оцу хӀуманна де хьуна цхьа гӀайгӀа бийр болуш нах хир бу хьуна, цӀахь де хьуна далахь, кхузахь далахь де хьуна, шайн нах а болуш, шайн де хьуна жоп деха нах а болуш де хьуна, цхьа система хила еза вай. И система вайгахь яц. Вайгахь фактически, хӀун цунах, цхьа рычаг яц, цхьа хӀума дац вайгахь. Но вайгахь хила мегара иза де хьуна, вай цхьа жиммал де хьуна гӀайгӀа бина, вай цхьа кӀеззиг де хьуна бахьана дина, цхьа кӀеззиг ойла йина, вай цхьа болх бина баларе. Но вай ца бу иза болх. Десятками, со такхе, например, со лично, са юккъе де хьуна, и опыташ эр ду-кх вай де хьуна, цунах опыт ала мегаш далахь де хьуна. И дӀасакъаьстинчул тӀаьхьа, я цхьа дов даьнначул тӀаьхьа, я де хьуна цхьа юкъе де хьуна цхьа маслахьат де дезаш юкъе, цхьанна оагӀура оцу де хьуна, оцу гӀийлачунна эр ду-кх вай, тӀеотта де хьуна ца гӀуллакх вай де хьуна, цхьаккха де хьуна гӀо-накъосталла дан ца гӀуллакх вай царна. Ца хьакъара цуьнца шийна хеттарг де хьуна, олийла массара, но хӀара хӀума иштта Ӏадитта йиш йоций, вайна тахана оцу митинге дӀагайтар нах. Цара хӀинца вай конкретно, вайн просто в открытую вайн бехкаш дохкуш дуй, и миска де хьуна, и оцу Басхана кхаьча, и дерриге де хьуна. Амма и Басхана тахана, цигахь и мел долу гӀуллакхаш де хьуна, юкъе де хьуна, леладеш, цигахь цхьа бахьана деш ма ву иза де хьуна. Цуьнгара гӀалат даьлча, вай цуьнга ала хӀума дац, хӀунда аьлча и цхьаъ ву-кх цигахь де хьуна. И бен вац цигахь оцу гӀуллакхаш хьожуш де хьуна. Со а вац, масалан, хӀун цунах, и гӀуллакхаш юкъахь хьожуш де хьуна, со просто де хьуна аьтту бац массо а хӀуманна нийса хила. Но и саг цхьаъ хилча, цо бен и деш ца хилча, тӀаккха цуьнгара деха-кх и жоп цига нах де хьуна. ТӀаккха, но и цуьнгара иза дӀааьлла хилча, масалан, и вай кхета ма деза, и вайн массарна а догӀий. И вайн массарна а догӀуш ма ду, и цхьа Басхан ма вац цу хӀуманна жоп дала дезаш верг. Вай массо а ду-кх цунах жоп дала дезаш. Шамиль, ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Буьйсанга хуьлда хьан массо а чубаьхкинчуьнга, ладогӀучуьнга, шавига марша войла шу, буьйсанна дика йойла. Дала дика Ӏоттийла шу, шайх массо а. Марша войла, ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Шамиль, ладугӀуш Ӏаш вара со дона вист ца хилча, ца Ӏа вели со, хӀинца тӀаьхьара аьлларг оцу Ларисан, Дала гечдойла, Дала ша къинхетам бинчарех йойла иза. Амма вайн ала луург хӀун ду, вай иштта цхьа хӀума тӀедеачий, цхьа велчий бен дуьйна, цхьа резко дуьйна, цхьа меттаха а довлий, цхьа мохь тухий, юха цу юкъа цхьа ши де ма даьллан юха дӀадуьйш Ӏедал ду вай, Шамиль. ХӀокхул хьалха а дуьйна, иштта цхьацца хӀумаш тӀеӀиттала вай къоман хӀокху аренца дуьйна. И тӀе ма Ӏоттаделлан цхьа гӀов оьккхийта вай, Амма и гӀов иккхийтинчул тӀаьхьа дона, и гӀов юха дӀахьехьа дац-кх вай дона, цхьанне агӀора. Иза хӀокху чохь Зияудис ма-аллара, иза вай къоман бехк бу, иза вай ваьшши бехк а бу иза. И Ницца хьаэцча дона, цигахь и баланаш дуй, тӀаккха цигахь цу агӀора вайна хьа а ца хезаш хӀума дан а дац. ТӀаккха дона и бала луьстуш верг мила ву цигахь, ахьа ма-аллара, суна хууш дона, цхьа Басхан бен вац цигахь. ТӀаккха дуй хьуна оцу Басханан гондахьа латтош йолу гӀовгӀа а дуй хьуна, цу агӀо вай кхеташ ду дуй хьуна, цхьа нах тӀе ца бахийта дуй хьуна, хӀумаш дуьйцуш, хӀара хӀумаш дуьйцуш, важа хӀумаш дуьйцуш, хӀокхера вуй, вукхера ву боху нах дуй хьуна, оцу сагах къехка а беш дуй хьуна, вай дуй хьуна интернет чохь массо а меттехь вай дийца ца дезаш долу къамелаш дуй, вай ваьшшана юкъахь дийца къамелаш, и къамелаш до вай, юха кхана лам дуй хьуна, хӀара санна хӀума тӀе ма хӀоьттина дуй хьуна, вай Басхан, хьо ма ву кхузахь шадерг тӀе а лаьцна лелаш дуй хьуна, хьуна хӀунда ца хиира ала, вайна атта ду иза, кхетий хьо? ТӀаккха Басхано, Басхане цига ала йиш ю, ванах, шу мичахь ду, дан а дуй хьуна, шу цхьаъ дуй хьуна, со санна кхуза дӀа а хӀоьттина воцу дера, шуьгахь и хьуьнар доцу дера, сох метта дуй хьуна сайга далуш дерг деш ву со. Кхузахьа къам ду суна тӀехӀоьттина. Суна хӀора дийнахь 10-15 саг тӀевогӀуш ву суна, дицлуш хуьлу, ца кхуьуш хуьлу, ца ларавеш хуьлу, амма со ца лараво аьлла, со хӀуманна тӀера дӀавала йиш яц сан. Шайна гӀо-накъосталла дан лаьий, хӀокху метта гӀо-накъосталла де, соьца ца лаьий, шаьш шайн тоба а кхоллий, хӀокху нахана гӀо де. Оцу хӀуманна вай ойла еш яц, вайна дуй хьуна цхьа хӀума хала ма-хиллана, вай хьал дуй, вай хьал кӀелхьардоккхуш, и цхьа кхечунна тӀе и бехк тӀе а буьллуш дуй хьуна, церан бехк бу иза бохуш дуй хьуна, и ду вайна тахана атта дерг тахана чу вахьа а хевшина. ТӀаккха ара а дойла вай, иштта цхьа эмоционально цхьа мохь бетта оьшуш а дац вай. Кхеташ дуй вай, вай тахана эмоционально мохь беттар вукху хир дац, и тихо, молча дан дезаш дара иза. И йийна дӀаяккхале, цигахь массарна а и дуьйцуш хезаш хилча дуй хьуна. ТӀаккха ма-дарра дуй хьуна цигахь йолу ситуаци ца хаьа, наха дуккха шайгара тӀедетта иштта хӀуманаш хилча, цунах дуй хьуна гӀибаташ хуьлу. ТӀаккха АллахӀо аьтто ца бо вай, вежарий, вайн гуш ма ду вайн цхьанне агӀор аьтто беш боций дуй хьуна. ХӀунда беш дац? Вай дуй хьуна хӀокху динах дуй хьуна къехкаш ду-кх вай. ХӀокху дино бохург ца леладо вай, вайна хетаргий, вайна моьттаргий ду вай лелош дерг дуй хьуна. Цундела муьлхха а гӀо хӀума вайна тӀехь лаьтташ ду-кх дуй хьуна. Цундела бехканаш дахий, до диаспора юй, диаспора хьалабойла нах балахь, цара дан деза, ца деза кхьанора. Шу къам далахь, шу нохчий а далахь, вай цхьа къонахий а далахь-м ца деза, вай жоп дала дезаш ду-кх хӀокху хӀуманах дуй хьуна. Вай тӀаккха оцу нахана вай реза дацахь, и хӀума лелош болчу нахана реза дацахь, цхьа ара а дойла, цхьа тоба а кхоьллина, цхьа хӀума дой вай? Дика ду, со ца эшахь дуй хьуна, шаьш ара а довлий, цхьа хӀума дой аш? Аша и деш дацахь, тӀаккха дуй хьуна гӀовгӀанаш ма е, нах ма хьийзабе дуй хьуна, нахана хӀума ма баха. Вайн сий, суна оцу нах цигахь, цига гулбелла бу нах буй, масалан, я дуй хьуна, ерриг дуй хьуна интернет чохь, я вайнех саг мел Ӏаш меттиге дуьйцуш ма дий иза, дуй хьуна, дуьйцуш дуй хьуна, публикацеш еш, тӀаккха митинге вовшахкхетта бу наха. Цара, масалан, бехк баккха вай аьтту бац. Цара и эса хӀун бац, цара иштта возмущаться эр ду-кх вай эмоционально, цара иштта публикацеш хӀун. Царна вайна ала хӀума дац. Амма дуй хьуна и берриг бехк оцу Басхана тӀе вила, иза мегаш дац вай. Амма вайна хаа ма хаьий тахана, хӀара гӀуллакх ши-кхин дуй хьуна, ша дуй хьуна, дакъа лоцуш, маслахьат юкъахь лелаш, баккхийчу нах, имамаш, дешна нах, ша мутаӀеламаш бу, ша дешна бу бохуш бу нах, массо а гӀалахь бу-кх уьш вай. Хьуний, суний такфир дай, хьуний, суний хьехар дай, ца догӀучу меттиге аят дала де бу ша берш, амма дуй хьуна иштта гӀуллакх шайна тӀе а лаьцна, оцу къоман гӀуллакхаш эр ду-кх вай дуй хьуна, повседневный гӀуллакхаш ду, иштта а лаьцна, царна тӀехь къахьега, просто даже мах бан, просто мах бий дуй хьуна, да, мах бий меж меттиг ю. Иза даже дуй хьуна, цигахь шена цӀа ца лоцуш, имамалла дара, ца гӀа со маьждиг чохь дуй хьуна, хьалхавала хьехам бан, вистхила, маслахьат юккъе дош ала, иштта цхьа а гӀуллакх шена тӀе ца лоцуш лелаш бу нах, я шайна тӀелаьцна цу чул тӀаьхьа, и бокъала аз ма-аллара, и гӀийланиг, и нийсо дуй хьуна отстаивать ца деш дуй, и нашим, и вашим, и политика сацо еза вай. И нашим, и вашим бохуш ду, къамел уьш тоьар ду. Не бывает так, что шина сагана юкъахь дов даьллачул тӀаьхьа, Шинна де хьуна, шиъ де хьуна цхьа бехке хуьлу, я шиъ де хьуна цхьатарра нийса хуьлу де хьуна, дӀабахийта йиш яц. Хьо харц ву, хӀокхунна де хьуна, хӀокхунна хьакъ де хьуна восстановить де дезаш ву аьлла, билгал ца даьккхича ца долу. Да, вай хӀокхузахь хьукам де аьтту бац. Вай кхузахь де хьуна вай шариатский хьукам дӀахӀотта аьтту бац. Амма нийсдерг нийса ду, харцдерг харц ду ала дезаш ма дай вай де. Бераш де къуьйсуш юкъе, къуьйсуш хенахь де хьуна, Дела хьажал, и бераш вай дино иштта боху шуна. Бераш цига хила деза, хӀокхунца хила деза, я хӀокхунца хила деза. Хаза билгал доккхуш, нийсо дӀаала дезаш ду. ТӀаккха и оцу тӀехьа, оцу нехан йолу вай проблемаш ю, повседневный, семейный де. Цу тӀехь къахьега дезаш ду вай, цу тӀехь само езаш ю вай. Вай иштта гӀуллакх хир дац вай. Вот массанхьа де, нах бу вай Ӏаш де. 300 тысяч адам ду вай кхузахь Ӏаш. Вай муха Ӏадоккху де? Вай кхидӀа иштта де, хӀара случай хилар нах реза бу. Нах реза ца хилар, цара хӀун боху вайга нах, оцу наха хӀун боху? Цхьа йистехь кхеча, цхьа хийцийша вай положение. Хийцитийша вай положение, цхьа дайтайша вай боху цара де. ХӀара хӀинца дӀа мел, дӀадоьдучу кепара де, харц ду, хӀара мегаш дац, цхьа дайта вай боху оцу наха де. ХӀинца и хӀума хиллачул тӀаьхьа дуккха берш цу юкъе дакъалаца, цу юкъе де гӀо дан, накъосталла дан кийча бу. Амма царна и создать еза вай площадка. Иштта дӀадитта йиш яц вай. ДӀадаха де Басхана, например, Басхан шен йолу опыт царна, масалан, Басхан, хӀун ду вайга, масалан, хӀун ду вайн тӀе ца тоьуш дерг? ХӀун ду вайн де оьшург дан, масалан, Дела, Басхано эр ду хьажал, со окху меттиге, окху меттиге, окху меттиге лара ца ло. Аза эр ду, масалан, сайн хеттарг де. Со йолу проблемаш эр ду кхузахь хилла. Иштта, иштта случай хилла, суна иштта накъосталла ца хуьлу. Суна иштта, иштта случай тӀенисъеш, суна иза поддержка ца хилла. ТӀаккха и дерриге де гола а дина, цунах цхьа вывод дина, цхьа рабочий группа создать дина, хаза нехан санна къахьега дезаш ду вай дийнахь, буьйсанна. Оцу хӀуманна цхьа тоба билгалъяьккхина, массо а гӀалахь де представительш болуш, массо а гӀалахь де, цхьа де нах а болуш де, хӀума хьаде деза вай де. А щас на самотёк дерриг дан ца дуьтуш, хӀара гӀуллакх де, хӀинца уже до убийства даьлла кхин гӀуллакхаш де. Иштта дийр долуш ма дара, это неизбежно хӀума дара, рано или поздно цу тӀе дийр ма дара иза. Шамиль, вай хӀинца дика кхетийта, хӀинца вайна тӀедеанарг, хӀинца и хилларг, иза иштта цхьа вай хӀокху чохь хӀинца и атта хьахадеш далахь а дона, чӀогӀа цхьа, чӀогӀа доккха хӀума ду иза, и хилларг дац. Зуда бохуш долу хӀума нохчашна юкъахь, вайнах юкъахь иза чӀогӀа сий долуш хӀума ду вай. Оцу зудан цхьаъ хилча, иза дуй хьуна, целли къоман тӀедужуш дуй хьуна хӀума ду иза. ТӀаккха хӀинца хилларг дуй хьуна, вайна юкъахь, вайна юкъара болчу нахана юкъахь хилла хӀума ду иза. Иза хӀунда хилла, цуьнан следствие, причина хӀун ю цуьнан, муха деана и оцу хӀуманна тӀе? Оцу хӀуманна ойла а йина, оцу и тӀе ца даийта, хӀинца ахь аьлла йолу агӀо яра и, хӀора гӀалахь дуй хьуна, нохчий болчу гӀалахь дуй хьуна, я и гӀала жима йолуш дуй хьуна, цу гӀалахь кӀезиг нах балахь, юххехь йолу йоккхачу гӀалана и гӀала тӀе а тоьхна, цигахь дуй хьуна, цхьа ладаме нах ма хуьлу хӀокху вай гӀаланашкахь Ӏаш дуй хьуна. И нах дуй хьуна, иштта цхьа хӀума тӀеӀоттаделча, ахь ма-аллара, и цхьа организаци хуьлу иза дуй хьуна, я шайн цхьа муьлхха а агӀо хуьлу иза дуй хьуна. Цхьа иштта и агӀо дуй хьуна, и ца бахь, кхин суна, кхин дика агӀо суна хӀуманна гуш яц. Вай цхьана шина стагана хӀокху чохь мохь бетташ, хӀокхунах цхьа эфираш еш дуй хьуна, вай и дийцарх, цунах гӀуллакх хуьлуш дац, вай дуккха къоман дуй хьуна, вай хезаш дац, Шамиль. Цундела окху гӀаланашкахь, Европехь яккхий гӀаланаш дуй хьуна, биргал а яьхна дуй хьуна, оцу гӀаланашкахь Ӏаш болу нах дуй хьуна, биргал а баьхна дуй хьуна. Хьовсал дуй хьуна, шу ду я дац дуй хьуна. Вацахь дуй хьуна, хӀокху гӀалахь нах бац цара дӀалело аьлла. И дӀа а кхайкхадеш, цхьа иштта дуй хьуна, хӀума ца дича, суна кхин цхьа а решени гуш яц хӀокху хӀуманна, дац. Вайна ца яьлла, аса масал дала хьуна, иза бохучунна тӀедогӀу иза. Аз и кхайкхам бинчул тӀаьхьа, йоӀ йитар тӀехула ас кхайкхам бинчул тӀаьхьа, хӀокху баккхийчу нехан кхетачунна, цара сацам тӀелаьцна, гӀо тоха деза аьлла. ГӀо шуна? ГӀо, бехк боцуш нагахь санна, йоӀ йитахь. И гӀо тӀелоцу аьлла, кхано кхетачо кхайкхам бина, а на местах болу имамаш, масалан, имамаш, разный дешнах, баккхий, цара иза е вообще царна дӀа ца кхаьчна, и дан деза аьлла. Е цу хӀуманца реза ца хилла уьш. ТӀаккха гой шуна, уже проблема ю. цхьа решить еш цхьа проблема ю вай. Оцу ден цхьана ден тобано дӀакхайкхадо, хӀара решение ю вай, хӀокху решеница хьожий вай, и дӀанисде ховш вай оцу хӀокху решеница. Нагахь санна дика решение елахь, дика решение принять дер ду, но цхьачунна хӀара ду вайн билгалдаьккхинарг. Оцу решеница ден массо а болх беш вац. ХӀунда аьлча, во-первых, оцу ден тоба, оцу кхано кхечу тобаца болх беш, сотрудничать деш, цу юкъа ден дагаволуш, ден цаьрца ден связехь волуш, ша беш бац, дукха берш бац, дукха ден. Е ден цара иш бойуш балахь, е цара связи балахь, цара тӀелаьцна решение, иза-м цара тӀелаьцнера тхуна, хӀума дацара. И решение тӀелаьцначул тӀаьхьа масийтта случай яра-кх ден, со сай ден, суна хьатӀа а бохуш, масийтта случай ден, иштта тхан йоӀ ден, цхьаккха бехк боцуш, цхьаккха бахьана доцуш йита-йита, дӀара яхийтина, оха ден жоп дехача, ялочу хенахь юьтур яц аьлла ма, ялан ма яц и аьлла, иштта аьлла тхоьга аьлла, иштта ден кху цхьа хьакъ хьа ца даккхалуш, цхьа ден бакъо хьадаккха аьтту боцуш бисна-кх вай, дуккха ден каждый раз буьскуш иштта. ХӀара, цундела боху, хам боцуш, хьажал, хӀокху Европе вайнех санна, шайн йоӀарий ден, шайн йоӀарий ден дола де хьожуш, дола деш, воспитание тӀехь боху ас, нах къам дан а дац. Алхьамдулиллах, дукхахберш вай ламазца, мархаца, бусалба динца, леладечо хьиджаб леладеш, ца леладечо хотя бы как минимум цхьа оьзда духар леладеш, хьайогӀуш ю вай йоӀарий. И же ден вай, ма хуьлу ден, вай нахе яхийта лууш ду вай. Цу тӀехь къахьега вай. Вай нахе иза дӀаяхийта. Кхечу къоман нахе иза ца яхийта. ХӀуъа дина ден хьажал ма ела, общаться ма дела, кхечу нехан кӀанташца общаться ма дела, хӀара ду, цу тӀехь чӀогӀа давление йо вай оцу йоӀаршна тӀехь. Юха йода и маре ден, вайнех сагаг йода и маре. Цига ден, хӀинца представить дайша, 20 шера ден хьалакхиъна йоӀ, ламаз, марха, чохь долу гӀуллакхаш ден, ша дерг амдинчул тӀаьхьа, ца кхаьбнера аьлли, хӀун яа диниг ден бер хаснерий, хӀун яа диниг ден марда хьалха бер хаснерий, цхьа вообще просто хьекъало тӀалаца ден, аьтту боцуш бахьана тӀехула, цуьнан царний дов дохкий, иза ирча йохкий, иза халакъ йой, иза юьту бахьана доцуш. ТӀаккха иштта гӀо цу да. И хам ца бер ма дуй, дерриге ден. Хам ца бер ду. ТӀаккха ден, иштта хьалакхиъна йоӀ, масалан, маре дӀайойту. Маре дӀайойтучу хенахь, масалан, захало дахьаш хьабоху. Бакъдерг ала дезаш меттиге, Дела, и кӀант иштта, иштта ву. И кӀант цуьнца хӀара гӀалат ду, хӀара диканиг ду цуьнца. Иза гӀалат, и гӀониг никогда в жизни хьуна хьаэр долуш дац, но ден. Ша ве иза идеальный ву олу ден, представить ву, юха цул тӀаьхьа ден, маре еанчул тӀаьхьа тӀаккха хьагучудолу дерриге. И ямарто леладо вай наха. Ма леладе, ма леладе, дан хӀума дац. КӀант нагахь санна ден харцахь вуй, масалан, харцахь лелаш вуй, дӀаала деза, ший ден оцу захало юкъахь лелаш верг, цо бакъдерг дӀаала деза, ца оьшу къайладаккха ден. Шаьш выбрать дийр ду цара, цунна яхийта я ца яхийта. Но къайла ма даккха ден. ТӀаккха и хӀумаш ду-кх вай дерриге а ден, иш ларде дезаш. Ахьа ма-аллара, хӀокху сурто хьагойтуш дерг хӀун ду? И зударий галбовлар дуй хьуна, вай ийман чохь ца хилар хьагучудоккхуш ду-кх хӀокху хӀумано дуй хьуна. ХӀунда аьлча вай дийца-м дуьйцу кхечерга бахийта ца лаьий, хӀара ца лаьий, амма вай ваьш вай йижаршна тӀехь лелош дерг вайна гуш ма дуй. Ахь хьадуьйцуш дерг вайна ваьш хууш долчуьнца а дуй хьуна. И вай ду и галдойлуш. Вай гал ца дойлча, и вай йоӀарий, вай йижарий, уьш галбовлийла дац. Цхьанне агӀора. Вай дуй хьуна церан хьуьнар деш далахьара, уьш галбойр бацара, а вайга хӀинца вайна ваьшшана а хьуьнар далуш дац вай. Вай багошшана дола далуш дац вай уже. ТӀаккха дона, вай ма-аллара, хӀара Делан оьгӀазло дона, гуш ю-кх вай вайна тӀехӀоьттина йолу. ХӀокхуза бистхила гӀерташ кхин а нах бу, Шамил, уьш а тхьажим бистхуьлийта вай. ХӀара надзиратель вара, латин. Надзиратель, хьо вистхила, тӀаккха кхидӀа берш а бистхуьлуьйтур бу вай, иншаллах. Так, надзиратель цӀа чунна воцуш ву, тӀаккха Питбул, хьо вара моьтту суна вистхила гӀерташ. Сокол, хьо а гуш ву суна, ваша, и ваьлча, тӀаккха вистхуьлуьйтур ву хьо вай. Питбул, вистхуьлуш вуй хьо? Сокол, вистхила мегар ду хьуна тӀаккха. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, муха ду хьал, де могуш ду, массанхьа ларош ду, иншааллахӀ, Дала дика Ӏойта. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. АлхьамдулиллахӀ, Сокол, Дала дика кхобу, дика ду шадерг а. Чохь юьйцу и Францехь йина йолу йоӀ ма яц цунна, АллахӀ Дала гечдойла цунна, Дала къинхетам бойла цунах. Веза-сийлахь волчу АллахӀа иман, собар лойла йолчарна, цуьнан дакъа мел кхочуш волчунна. Дела боккха сингаттам бу иза, тахана юкъахь доьзал болуш. Цхьа хера нахана юкъа нисделла дац и зулам. Вайн къомана боккха лазам болуш хӀума ду иза, сингаттаме хӀума ду иза. Дин ду тӀаккха, оцу динца догӀуш цхьа Ӏадаташ ду вай, бакъдерг дийцича, цхьа тӀера долу хӀума дашна, цхьа чухьа цхьа бер хьаьстний, кхин хьаьстний бохуш, цхьа йитина цӀе йоуьйту. И уггар хьалха вай къоман шен дин ца довзар ду, цхьа декъаза хӀуманаш лелор ду олу иза, тахана аренца, хӀинца вай цӀахь кхиъ хьабаьхкина баккхий нах дуьйцу хабарш ду уьш. ХӀокху аренца кхиъна, и зудабер далахь, и кӀант валахь, масала, цӀахь кхиъна санна болуш болчеран кхетам хир боцу хаа декхар ду оцу дени-нанни. Шаьш цхьа нехан йоӀ хьаялойна, и кхето еза, и кхио еза шенаг санна. И кхетам ца хилар ду, к сожалению. ТӀаккха тахана дӀадоьдучул хьалха Европехь долу хьал хьалаьцча, да, шен хӀусамдайца дӀай-схьакъаьсташ, и доьзал ца гойтуш, хӀиттаренаш лелош берш зударий а буйла хаьа вайна. Ну, массо а хьелаш ду-кх уьш, олу, к сожалению, аренца оьшуш долу хьелаш ду-кх уьш. ТӀаккха тахана вай махкахь вай хьалха сацахь дешаш долу хьара, и вегадолу хӀуманаш дара, и цхьадолу хӀуманаш хьалаьцча, 99,9 ала вахьара ву со дацара аьлла. ХӀунда аьлча муьлхха хӀума юкъадаьлча, и тахана санна цхьа шайна ма бац и нах оцу шен махкахь Ӏаш хилча. Цхьана урамна ваха Ӏаш ву хьо, гондахь хьайн нах бу хьан, лулахой бу хьан, тӀаккха хеза нахана чохь гӀо яьлча а хеза, лулахочунна хеза, гергарчунна хеза, хӀун хилла олу, неӀаран тӀе воьдуш хьал хуьлу, кхузахь дац вай, иштта чӀагӀвелла цхьацца дӀайсар, мохь мел ма дӀайса а хиссна, лелларг хилларг тахана, хӀинца тахана санна, хӀинца чолхе даьлча ма хезаш дац, гуш дац, тӀаккха хӀокху тӀе даьлча, дуьйна йоккха резонанс хуьлу кхунах, к сожалению, иштта. ТӀаккха зударий ара а бовлуш, тӀаккха зударий а цхьа хӀума къасто гӀерташ. Вай къоман юкъа цкъа а лелла дац иза, муьлхха хӀума хилча а, маслаӀат делахь, дӀадерзош делахь, вер ваьккхина хилча, къонахош, баккхийчу наха дерзош хилла ду. ТӀаккха тахана зударий а говзан адвокаташ хилла, оцу юкъа тухтуьйсуш, олу иштта, лаьтташ долу чолхе хьоле юкъа ара хила деза, кхин хила деза бохуш, цхьа Ӏовдал къамелаш деш, к сожалению, нах бу. Иштта мегар дац хилларг хила даьлла, оцу накъосто шегахь ийман, уггар хьалха ийман дац цуьнгахь, тӀаккха нохчалла ца хилла цуьнгахь, гӀиллакх ца хилла цуьнгахь, хьекъал ца хилла цуьнгахь, ледарло яьлла, и шен доьзалла байлахь дитина цо, ненах баьхна цо иштта. Тахана дийне висахь а ша вахаш, ваьш ша дуьнен чу йоккхуш йолчу ханна, ша лартӀехь жимма хьекъале дуьйна оцу коьртачохь далахь а, оцу шен доьзал хьалха, даима а дуьйна, нана йинарг хир ву иза мостагӀа. Ша дийна а волуш а дуьйна, шех а дуьйна, дийна как фигура аьлла волуш ма иза, и шен болуш болу доьзал, оцу шен, ша да ву аьлла, царна меттиг ца битта, ца буьтуш, и ду вай лар, и лар цхьа дайца санна, хӀунда аьлча баккхий кхиъна доьзалш болуш тера ду уьш хьан дийцаре. Царна эсар йитина цо дуьйна, ша дуьнен чу йоккхуш йолчу ханна. Цунна велла хьалхале дара тахана иштта вехачул. Ша жимма адамалла шегахь елахь а, дахар, ай ду шен дахарехь цкъа а дуьйна, оцу шен доьзал хьан бехкар баккхаро яц цунна, къематдийнахь хьала а ваха хир дац иза. ТӀаккха тахана цу юкъе дуьйна, хӀара хила деза, и ала деза, кхин ала деза бохуш, цхьацца комментареш хеза, хабарш хеза. Тахана бехк вай маттера а бу. Бехк хӀунда бу, тахана хӀуманаш хӀинца тахана оцу цӀера хьадаьхкина оцу кхиъна, оцу махкахь кхиъна долуш, вайгара и гӀалаташ оьгуш хилча. Тахана кхузахь кхиъна болчаьргара кхин мел даккхийнарш оьгур ду уьш. Тахана цхьацца тобанаш а кхоьллина, тобанна хьалха а бовла къоман дуьйна, цхьа къахьоьгуш, цхьа тоба ю тхо хьалха а бовла аьлла, шортта дуьйна тобанаш юйла хаьа вайна. ХӀара ду вай дуьйцург, хӀара хӀума вайн ца хилийта, хӀокху аренца вайга вай даккхий дуьйна, маьждигаш дохкур ду, даккхий дуьйна, кхин а йохкур ю, цхьацца фиръанчаш хьайоьллур ю бохуш ду. Ца хуьлу. Хьайн махкахь доцуш долу хӀума хьоьга кхеталур дац, хӀунда аьлча хьо хьайн нехан махка а веана, хьайн къам хьайн цхьа цӀахь санна, хьалха санна воспитать далур ду аьлла. Тахана вай цӀахь ца кхетабалуш болу, вай цӀахь и боьхачу еана, вай цӀахь деш долу къам нехан махка а веана, цхьа хьайн вай цӀахь санна воспитать далур ду аьлча, бакъ дац. Тахана бехк вай массеран а бу. Тахана вай яйцу акцент стенна яра? ХӀора шен хилла дегабаамах, шен хилла долчу хӀуманах юха а ваьлла, Делахь къам декъаза долуш ма лаьтта. ХӀара хуьлуш, хьан хуьлуш долу уьбакш хӀуманаш кӀезиг ма дац. Тахана наха ца дийцарх шорта ма ду уьш, эгна де, хӀунда дӀасакъаьстина леташ де, хӀунда доьзалш гойтуш, ца гойтуш, уьш доьзалш хуьлуш. Юкъахь мостагӀалла лелош. Тахана ша вет цхьаъ хилла, и мохк паргӀат а даьккхина, оцу вай махка вай ца кхочий, вай къам декъаза даьлла, дӀахӀаллакьхилла дӀадевллаш лаьтта. ХӀокху арахь лаьтта, цӀахь лаьтта. Вай хӀаллакдан, вай декъаза даьлла, хьан яхьаш программа йора оцу Делан мостагӀаша, оцу керстано, оцу гӀазкхаша. Оцунах кхета деза вай. Со вуй, со ваций, со хьалхаваьллий, суна ца хилча, аьлла, хьо ца хетахь, соьца ца вогӀий а доцуш. Вайна дӀадевр ма ду хӀинца. Вай хӀинца елла ган де, хьуна, кхузахь гуш болу доьзал шаьш, хӀун къоман хилла а шаьш, муьлш хилла а ца хууш, дӀабевр ма бу. Тахана оцу цӀера хьадаьхкина долу вай хӀара хӀуманаш лелош хилча, кхузахь кхиъна болчара кхин а атта лелор ма ду вара декъаза хӀуманаш. Оцунах кхета деза вай, вай къомах къахета дезара, тахана хьалха а бевлла, шаьш тхан къахьоьгу, шаьш ду бохуш болчу наха. ХӀара хӀуманаш ца эгийта Делахь, оцу стага чӀогӀа хиъна, сайн хӀуманах юхаваьлла, валлахь, цӀа кхачам хьожур ву аьлла, вай цӀа кхача, вай ца хьовсий. Валлахи ду вайгахь дерг доккха эрчо а, чӀогӀа де, тиша хьал. Ваьш махка а дирзина, ваьш мохк паргӀат а баьккхина, ваьш мохк де оцу мостагӀаша дӀа а ца бина, ваьш махкахь бен вайга къам воспитать далур дац, хӀинца хӀара оьшуш хӀуманаш низам дӀа а хӀоттадалур дац. ХӀунда и неӀ дӀакъевлича церан дов даьлла, цхьаъ хилла аьлча, хӀума чуьнан, цхьа машина хаьттина, дӀа тӀе а вахана, цхьа хабар дуьйцур ду, хьо цигара дӀа ма ваха, царна кхин гондахь стаг вац, церан чохь дов даьлча, кхин хилча, хьо хаийта, хӀума юкъадоьшуш а ду, мохь баьлла, ор даьлла, хӀунда аьлча лен бахьаш буш ду. И ду вайх даханарг дерг а, вайна оьшуш дерг хӀун ду, цхьаъ хилла, цхьа буй санна хотя бы оцу махка вай юхадерзар ду-кх. Ваьш махкахь де, и къам кхузахь берш а берзина, кхио, кхето а де, хьикмат долчара, хьекъал долчара, динца а де. Нехан махка охьа а хевшина, вай нах воспитать болур бу, бакъ дац. Ахь де, цхьана шина сохьта маьрша охьа а хевшина, ахь дуьйцур да, цхьа ши кхоъ кхетор ву ахь. Но основная массу-то не воспитаешь, и не ты, и не я. Почему? Потому что 24 сахьт чу хӀокхаьрца де, даима контактехь бу, балхахь, некъахь, доьшучехь, тахана ваьш цӀахь махкахь кхиъношехь ма эгга вайгара ледарлонаш йиллина, харцахь лелла, хьайн махкахь мегаш доццушехь, когда общество было де, хьуна воспитание луш, полностью гондахь хьо араваьлча, урана араваьлча, кхузахь яц и молодёжь. Ахь чу веача де, чохь сара хьайн балар ца веача деш долу хьехарий, эцна кӀиран, кӀирнах мегаш деш долу хьехарий, вайн понятишка вай бохуш молодёжь вай кхузахь кхиалур яц, воспитать ялур яц, да, там, 10-15 кхиор ву ахь. Но оцу 10-15-ах де, хуьлуш цхьа а тема яц. 10-15-ах кхиорах де, это погоду не меняет, кхин дӀа долу къам хӀаллакьхуьлуш хилча. Акцент эцце езар вай. АллахӀ Дала тодойла вай хьал. АллахӀ Дала къинхетам бойла вай. ВаллахӀи биллахӀи, доккха эрча хьал ду вайгахь дерг, вай ца кхетахь. Вай тахана а сама ца довлахь. ХӀара хӀуманаш вай ца оьгуьйту, олий, вай тахана цхьаъ хилла, цхьа хӀума, цхьа Делан дашна кӀел а даьхкина, Дала а пайхамар бохучун тӀехь цхьаъ хилла дӀахӀиттина, и мохк вай паргӀат баккха ца хьовсий, иштта хӀаллакьхилла дӀадевр ду-кх вай. Вай сийлахь волчу АллахӀа тодойла вай хьал. Дийца а ца лору хӀуманаш бакъдерг дийцича. ЛадугӀун АллахӀ реза хуьлда, АллахӀ диканца бекхам бойла, къинтӀера довларг санна, сан ца товш, сан сихвелла хӀума аьлла шайна, аьлла хета. Сокал, Дела реза хуьлда, на общем ду-кх вай, на абсолютно, де, то нийса ду-кх, де, на дальнюю перспективу. Но и цу тӀе къахьега дезаш ду вай, цу тӀехь, де, ма аллара, де, цу тӀе болх бан безаш ду вай, иза коьртачохь хила дезаш ду. Амма и хиллехь, всё равно кху дан ма дай вай, кху Ӏаш ма дай вай. Цхьа дан деза промежуточный вот этот период, ду-кх вай, который уже затянулся, де, дукха дегӀа дан. Цхьа дан деза вай, де, цхьа бахьанаш леладе деза вай. АллахӀа вайна бахьанаш леладе боху. АллахӀа вайна куьйгаш дӀакхецна, вай мохк паргӀат баккхалц, вай гӀуллакх хир дац аьлла, де, уьш дог дилла ца боху. Амма, ма аллара, и долгосрочный дерг леладе деза, и барт, и цхьаьнакхетар, иза ден къахьегар, оцу мохк бахархой бахккалц ден цхьа къахьегар, иза долуш ду, Дала аьтту бойла цу тӀехь. Амма вот здесь и сейчас, хӀокху на месте ден, дан ца луш хӀума ма дац иза. И мах беш, и маслахьате лелаш, и нах ден, цара дов даьлча, всё равно цара лоьху ма лоьху цара ден, и маслахьат дайта, и хӀума къастадайта, и хӀума, алхьамдулиллахӀ, вай нах миччахьа балахь, вай наха шайна юкъахь цхьа хӀума доьжуча, они ищут лаьа царна шайна юкъахь дерг ден, шарӀаца, вай Ӏадаташца къастадайта. Но всё больше и больше в этом разочаровываются. Кхетий шуна, хӀунда аьлча дов хуьлу, я цхьа зулам ду ден, бехке верг ден, да, кот волк ден, да, выкручиваться ду каждый раз. ХӀунда аьлча гуш лаьттача ден, и прикрывать ву. Гуш лаьттача ден, цунна цхьа некъ карабоху ден. Иза чӀогӀа дика дац иза ден. Со сай чекхваьлла цунах масийттаза ден. К сожалению, суна хаьа и хӀунда деш ду. Потому что ден и харцо сацаде, и харцо дуьхьал вала, ницкъ боцан де, как бы, ну ладно, хьо а бакъ ву, хьо а бакъ ву, аьлла, дӀадерза ду. Мегаш дац иза, дӀадаккха деза иза. Боху цунах вовшах накъостий хила дуй, кхера а ца кхераш. Вуй хьо, тӀевиллина вуй хьо, гӀала, масала, маслахьатан, я кхечанхьа вот, кхузахь хуьлийла иза ден, цига Страсбурге, цига Париже, Ницце, миччахь далахь, и ша воций хаа деза цигана. Цунна гондахьа нах хир буй хаа деза, накъостий хир буй хаа деза, чтобы он хийца ден, майра дуй ши, тӀелаца дезаш йолу шени, ши хийца дуй, ши доьналц ю, кхера а ца луш ду, юха а ца волуш ден. Харцо, харцо ю аьлла билгалдоккхуш, штраф тоха езачу меттиге штраф а билгалдоккхуш. Вай ца боху штраф хьаяккха. Вай боху хӀун ду, билгалдаккха хьажал, шуьгара хӀара даьлла, шу оцу нахана хьалха де бехке ду, оцу нахана оцу штраф дӀадала деза. Иза ахча бахьана дац, иза ден принцип ю иза ден. Принцип ю, чтобы нахана гур долуш, Дела, окху мехкан ден вайнах. Шаьш дов дечу, шай дов лустучу хенахь, шай цхьа ден дӀасакъастар хӀума хилча ден, цу меттиге цхьа отвечать дан дезий, жоп доьхур дуй аьлла ден шайна. Цхьа хов долуш деш ду иза ден. Но вай ца ду иза. Вай каждый старается ден, аз ма-аллара, и туда, и сюда, и чтобы ден, хӀокхара бехк боккхур боцуш, хӀокхара бехк боккхур боцуш. Просто ден, да ойла еш, и зуда йинчул тӀаьхьа, и зуда йина йолуш ден. Цигахь цара опубликовать йина, и запись ладоьгӀний йолуш, оцу ден, оцу стаг нанас деш долу къамел ладоьгӀний йолуш, цул тӀаьхьа кхечу къамел дира цара цхьа дика ден. Но просто ойла еш, иззал ден, бала хила, иззал зулам дина, иззал къахьта, и къамел муха дийр ду? Как такое возможно? Муха и вообще и запись муха яьлла ара ден? И къамел, и багара муха даьлла вообще иззал ден? И ду вай бохург ден. ТӀаккха и хӀума осудить де деза. И харц ду, шу гӀуллакх дацара и къамелаш дан цул тӀаьхьа. Шу гӀуллакх дацара иштта къамелаш де аьлла, ала деза, сацо деза. Иштта хӀума. Иштта любой хӀуманна тӀехула харцо сацо езаш гӀерта деза-кх вай цара, и бахьанаш леладе деза-кх вай ден. Шеко яц, Жамал, харц дерг харц хила деза шеко йоцуш. Тахана хӀинца кхузахь вай бохуш долу, штрафаш еш, гӀудчунаш еш, я оьгӀазвала везар ву, я тӀекховда везар ву, ас низамах лар, низам кӀел вогӀуш вац, низам ларвеш дац, тӀаккха кхузахь ца леладало и хӀуманаш, и ду вай дуьйцург, кхузахь чекхдовр дац. Цхьана шинахь чекхдер ду, но основная масса бу, тайпа уходить. И динца зӀе далур ду, и нах нахала бахий ду, вайна цхьа а бехк боцуш, и зудабер ца даийтинехь, и гӀиллакх ца хаьа, и хӀара ца хаьа бохуш, хӀунда аьлча кхузахь хиъна дуйла хаа декхар ду оцу дени нанни. Шаьш тхан беллачу хенахь, шаьш кегий болуш, шаьш лелийнарг, кхузахь и халонаш, и гӀиллакхаш ду, и керта дуьзна марса болуш, и лу биза хийца деза тахана, кхузахь болчарна доций, хаа деза хир доций, хӀунда аьлча кхузахь кхин атмосфера ю. Амма кхето езий, оцу тӀе ало езий, воспитать езий, еза шеко яц. Нагахь санна хӀума вежий царна юкъахь ма бехк боцуш, со стороны мужа, и дукха хилла, нахала бан беза нах, и дан а дац. Оцу шаьш Ӏаш болчу махкахь, шахьарахь а девна, нахала бан, наха девна, зуда кхаба, нах бацарш, зудчун хьехар дан, дола дан, хӀокхаьрга шайн йоӀ ма йогӀуьйтийла аьлла, дац, иштта дӀакхайкхо беза, и дан а дац, иштта юьхьӀаьржийтта. Нах боцчу нахаца гергарло лелочул, къонахчун зов леладар гӀоле ду оцу вай дайца кица ду. Нах бацара, нах аьлла, гӀарбар доцург, олахь, кхин штрафаш еттар яц, низаман кӀел бохуш уьш бацахь. ДӀа а аьлча, хьо шу дацийна цунах низамца ларлур долуш, кӀелдовла долуш, лело долуш. Даца Ӏа, дегӀана, хӀара, хӀара хӀума дийр ду-кх вай шуна тӀаккха, дац. Нах да, нахал дана, кхин цхьа а дайга дегӀана, зудбер са кхин дакъаза доккхур доцуш, ткъа нахала баьхкина, кхин зуда ца йохуш агӀор тӀе ваккха веза, хьолийца. Нах бац шуна зуда лело, зудчун дола дан, зуда кхаба, хьехар дан. ХӀорш тӀе я нохчи а яц, я бусалба динан хьала а охьа дац, дин хилча ма, ткъа шайн бехкамаш ларор бара кхара аьлла. Кхин дац, кхин дан хӀума дац, цо единственное, и ду, низам кӀел ца вогӀучун дан йиш ерг. Ткъа цаьрга хӀорш хӀуманаш оьгур ду аьлча, тахана хӀума лардан гӀерташ долу иза вай, оцу цӀахь кхиа а кхиъна, са а гатдеш, хьадаьхкина вай гатдеш долу са дуй, это, цхьа вай цӀахь кхиъна дела гатдо вай иза. Вай дӀадевллачул тӀаьхьа ларор долуш хӀуманаш дац уьш, вай тӀаьхье дӀахайдар ю кхузахь, кхайкхахь тарбеза дӀадевр ду. И хилийта йиш яц, цундела да, и дажа долу хӀуманна юкъахь хьовза веза, нисса беза, лело деза, дерзо деза, шеко яц. Амма тахана акцент юй, ма кхиъча вехк де, вана цхьа секунд де, вана мах дерзар ю кхой де, мах паргӀат баккхий ду, муьлхачу агӀор. Ца доьрзи, вай дала де, ду, уьш буш, доьрзалаш. Тахана вай воспитать бинчара ма, масала, хӀинца нохчалла лег, и кхетам лег хьалаьцча. Тахана 100 процент хьоьгахь, соьгахь ю, и нохчалла ю, и гӀиллакх ду, цӀе хӀума дойзу. И хьайн доьза легахь оццул доций ма хьан иза. Цуьнгахь 90 процент хуьлу иза, де, вана 40 процент хуьлу, я 50 хуьлу иза ма. Цо шен кхаьг оццул кховдор яц иза. Цигахь цхьа дӀахайдар ю иза, де. Оццулах кхета а деза вай. ТӀаккха тахана цундела тобанаш хилла, тобанаш екъа а йоькъуш, вовшийн лелаш Ӏаш болу нах буй. АллахӀ шаьш а кхетар болуш бала, АллахӀ кхета бойла баца, АллахӀ шен луъучара вайна юкъа дӀабовлуш, муьлш бала, милли вала, тахана шен къомах дог ца лаш, са гатдеш вала, ша цхьа баьчча со хьалаваьлла ваьлла бохуш, лелаш вала, и са да вала бац де. Тахана къомах са гатдеш волу стага, хӀара къам цӀа дига, хӀокху къоман юкъахь маслаӀат хуьла, хӀокху къоман юкъахь барт хуьла агӀо лело езара аьлла хета суна де. АллахӀ кхетадойла вай, АллахӀ нисдойла вай, хьала вала. Цхьа хӀуманаш укхаза дийца дагадийча. Уггар хьалха АллахӀ даш кӀел дахка деза ша верг, Дала бохуш долчу даш кӀел а даьхкина вай, вай цхьа хьал ца йой, шена хетарг, моттарг Ӏад а дитина, шен дегнаш Ӏад а дитина. Дала а, пайхамар бохучун тӀехь вай барт хуьлий, охьа а хевшина вай де. Вайна цхьа а лой хир ю вай. Ткъа ца лууш вай гуй, тӀаккха и ца лууш вай каро шуна аьлла, гӀар а ваьккхина, тоба белахь, кхин валахь, ша волчу Ӏад а витина. Оцу Дала а, пайхамар бохучун тӀехь охьахууш волу сагца барт хилла, и мохк паргӀат баккха хьовса деза. Веза а, сийлахь волчу АллахӀа и доьналла, хьекъал, ийман, хьуьнар лойла вайна, мохк кхача, и мохк паргӀат баккха, оцу Делан мостагӀаша и мохк дӀацӀанбан. АллахӀ тодойла вай къоман юкъера хьал. Амин, Дела реза хуьлда, Сокол. Питбул, хьо вистхуьлуш вуй? Питбул. Алло, ассаламу алайкум ва рахматуллах. Ша вега марша вогӀийла шу. Хеш Муса вуй? Ва алайкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Дела, Дала гечдойла цу зудчунна, Дала декъал дойла, Дала ийман, сабар лойла царна, хӀокху Дела, хӀокху Дела, Дала дикачу агӀо дӀадерзадойла, Дала ша реза волчу агӀо. Валлахь, цхьа хӀума ду ас. Чохь и зударий чу кхийсина ю, и TikTok чохь, Instagram чохь. Цхьа те хӀума, я? Цхьа те хӀума. Цунна Дала гечдойла олуш ма яц. И ша яги обсуждать яц, чара хилий, важий, боьхам хилий. И Басхан шега далуш дерг дина цигахь. И воьдучу хенахь Басханиг хаьттина ца вахана, я цхьана диаспориг хаьттина ца вахана, я чохь ша и дан воьдуш ву аьлла хаьттина вахана ву. Хьуьлла зударий цхьа боьха цӀена, цхьа гӀиллакх йоцуш, цхьа цара язъеш йолу комментарийш яц, хӀара дуй, важа дуй, хӀара цхьа зуда кӀелхьара ца яьккхилий, хӀара хилий, цхьа тӀе, цхьа гӀиллакх доцуш хӀума шу-кх хьуна бакъдерг дезахь, марехь еш а. Цара цу чохь язда а ца еш, хӀума дан а дац, эхь ду-кх, валлахь, биллахь, боьрша стаг волуш а, валлахь, эхь ма хета суна, цара язъеш йолу комментарий, стаг яций, хӀара хӀун дуй, важа дуй. Цхьа суна-м цхьа хӀора адам цхьа ша шена тӀера нисделла, нах нисбан а ца гӀерташ, и динарг дика хӀума дац цо, и дика хӀума ду ца боху, делахь царна юкъадоьлларг вайна хӀун ду ца хаьа, цигахь Дела ша воцчунна хуур дац. Цига юкъадоьлларг хӀун ду, хӀун дац, и Дала ша нисдийр ду. Бекхам АллахӀо бийр бу, вайга бекхам балур бац, вайга каддалур дац, вайга. Аьлча диканиг, Дала гечдойла цу зудчунна аьлла, декъала вела аьлла, и ду-кх вай хӀара. Юххула и вайга ца далийтара, и хӀума дац, и дика хӀума дац, и вай къоман юкъахь, тем более зуда ела. ХӀун дийр ду тӀаккха хилла яздинчунна? Цхьа а валлур вац цу хӀуманах. Может быть, Дала шен цхьа гергара стаг вийр ву цунах. Хаа ма ца хаьа, цу адамийн карахь дагахь хӀун хилла а ца хаьа, царна юкъа хӀун доьлла хилла а ца хаьа, вайн Дела ша воцчунна хуур а дац и. Делахь цхьа дика насихьат дича, валлахӀи, зударша яздеш йолу хӀумаш ца лало-кх соьга, валлахӀи, ца лало. Басханна хӀун бехк бу цигахь? Я Басханниг хаьттина вахана ву, я кхечуьнга хаьттина вахана ву? Чу кхуьйсуш цхьа а бух боцуш, цхьа хӀумаш юьйцу эцу чохь, валлахӀи, биллахӀи, цхьа а суна. И ду. ХӀума дара соьга ца ладелларг, валлахӀи, дара Басханна вахийтина волуш санна, кхетий, ас ма яздира, валлахӀи, шу цхьа а кху чохь Дала гечдойла волуш яц шу, ша и шайна и актив хилийта гӀерташ, TikTok чохь, Instagram чохь, и чу кхуьйсуш. Цхьа а Дала гечдойла олуш яц, я цхьа а дика хӀума олуш яц, хӀара хилий, важа хилий, и таг ваций, хӀара дуй, важа дуй, юха цхьа Юсуп Темирханов улле дӀа а хӀоттийна, къонах хӀарий, таг вац хӀарий, мегар ма дац и хӀумаш дийца. Дика чӀагӀо, Дала гечдойла ма деза цу зудчунна. Дала нисвойла, Дала нийсо йойла цигахь, ала ма деза, валлахӀи, деза. Вайн юкъа къам, вайн къам доккха къам ма дац вай. Делахь а хьуна бакъдерг деза, дукхах хӀара зударий шен бага яц, шен бага дӀа а сацийна, Ӏад Ӏийчарна йолуш дукха болу зударий ша и шен багарш яц, и шен багош долу ца до. Кхетий, дукхах берш бершне бехк а бац, хьуна бакъдерг деза. Дукхах берш зударшна бехк бу. Ваша, и чохь болу и зударий бац, и зударий ца совцош берш бу тӀаккха, цара хӀун дан деза ду? Дела дац, суна за там дац, дам. Суна зударий, хӀинца цхьа зударий бехк бу аьлла ду, ну, дӀадаккха ца лаьа суна, суна цара лелош дерг суна гуш ду, ваша, хӀинца а дуьйцуш дерг а, и ша дерг а, суна гуш ду иза, оцу чохь дуьйна и га а, и ла а дуьйна чӀогӀа хала ду иза. Амма оцу зударший дуьйна чохь цхьа боьрша нах ма буй церан дуьйна. Вай дуьйна шайн чохь болу нах дуьйна, тиктокаш чохь дуьйна, вахьа а хойшан каналаш йина дуй хьуна, хӀумаш яздош буй, ца хаъал дуй хьуна, уьш балахь дуй хьуна. Суна-м ца хаьа, ваша дуьйна. ТӀаккха церан бехк буй? Церан бехк ас хьоьга дукхах берш, хьуна бакъдерг деза. Цара хӀун язйиний, хӀун ца язйиний, царна хӀун дагадогӀу дукхах болу? Я шен зудчуьнгахь шен гӀиллакх хила ма деза, ша мила ю ма хаьа, хӀора адамана ма хаьа ша мила ву. Суна-м хаьа, сан гӀалаташ ца долуш цхьа а адам дац. Может, и Ваша, мелла а гӀийла ма бу уьш вайга хьаьжча, мелла а цхьа жима гӀийла ма бу уьш тхуна. Валлахь, биллахь, гӀийла им ца хаьа суна, вай нанойн ца хилла уьш гӀийла. Хьо бакъдерг дезий. Вай наной санна уьш хир бац цхьа. Цхьа жима масал эца ца мега цхьа, ша цхьа техамно, цхьа Дела, цхьа денан иштта хилла-кх, тхан сан ненан иштта хилла-кх, я цхьа. Кхуза Европехь кхиъна елахь, да-нана ма дай царна, цӀахь кхиа кхиъна, хьадеана цхьа гӀиллакх-гӀуллакх дӀахьеха ма деза шен беран чохь, цхьаерг хилчарна. Шу ахча деъчарна, разница яц. Питбул, цхьа хӀума алийта, мел хеха деза вай цаьрга, аса зуда йо? Ас ахь ца бо, ас ма ца бо, чохь бо. Хьо чохь. Аренца вуй хьо. ВУ дера, дера. Албанцаш, арабаш, иш гуш буй хьуна иш? Дера да, со цаьрца болх беш ву-кх со цхьаьна юкъахь. Цара зудбераш гуш буй хьуна? Го дера суна. Юй вай, хӀинца процент. Вай нохчий ца го суна. Вай нохчий суна гина яц, кхечу къоман царна хьо бакъдерг деза. Царна ца бо. Цара шай кхуьуш йо зудбераш. А, цернаш го дера, конечно. Иза муха кхуьуш йо гуш ма юй хьуна? Гуш ю дера суна. Да, вай зудбераша, в сравнении с ними, ден, дукха берш шай, ден, хьиджаб леладо, ламаз-марха лардо, ден, общаться ца до массаьрца, ден, шай. В основном иштта хаза, суна ца хаьа, со галваьлла вацахь, со нийса вор ву кхуьш, но суна цхьа гуш сурта, со нахана юкъахь лелаш ву, французаш юкъахь лелаш ву, Ӏарбош юкъахь лелаш ву, массаьрца, туркаш, массаьрца ву-кх со лелаш. Валлахи, биллахи, таллахи, оцу Ӏарбоша, оцу туркаша мечтать ма до, ден, вай санна зуда хилийта, вай санна. Ас мечтать да ца до, ма ца боху, ас хӀун боху. Чохь маре яхаш, ша те хӀуман, чохь нанас дӀахьеха ма дезий, хьажал, хӀара иштта хӀара ду, иштта хир ду. Чохь церан хӀаваъ а кхечу агӀор хир ду, церан яам а кхечу агӀор хир ю, йижар гӀаттар кхечу агӀор хир ду. Ял, а дукхах болу наношна дийца ма ца дуьйцуш, хьуна бакъдерг дезахь ма ца дуьйцу. Ну, вай хӀинца билгал ма даьккхира, цаьрга хьаьжча, вай, алхьамдулиллахӀ, вай йоӀарий, ден, более воспитанный, более динца, более. Бац ца боху вай йоӀарий, ас уьш дуьйцур бац, ма деза. Хам, конечно, алхьамдулиллахӀ, аьлла деза оха хьолехь. Конечно, иштта хӀума хилча, питбул, иштта хӀума хилча, зуда йина хилча. Конечно, зударшна язъяр ма ду, ижам белхар бу, ижам царна мохь хьокхур бу, конечно, царна дагахь. Хьажа, хӀинца цо язъяр, хӀинца ас хӀуъа язъяр пайда ма бац, кхана догӀучу къемат дийнахь, сан цунах жоп дала дезаш хилча, ас харц язйина долу хӀуманах хьаара, цу хӀуманна ойла хӀунда ца йо боху ас, шайн харц язйина хӀуманна кхана догӀучу къемат дийнахь сан жоп дала дезар дуй те, я и стаг къинтӀера ваккха веза сан? И гӀийбаташ боху. И гӀийбаташ басхани бехк ма бац, цунна таг ваций, цунна цаьргара хӀун даьлла? Кхетий, и таг ца хилла, и хӀун даьлла цунна? Аьлла ма ду басхана лаьцна, ша боху дехказ басхана цигахь хвол дера. Бац и суна, и ца хета суна цигахь, шега далуш дерг дина цо и. Шега далуш дерг дина цо, гӀуллакхе хьаьжжа а йо, кхин хӀун дан деза цо? Вай, и дац, в общем, и зударш цара йолу эмоцеш яц. Иза эмоци, лате ма ца еза. Кхета веза цунах, дуй, хӀума дац, яздайта цаьрга. Галдаьлларг, масалан, яздайта, зударий бу уьш, цаьрга яздайта, иш хӀинца и проблема яц вай. И проблемам качӀогӀар, кхидӀа дӀанисдийр ду вай, дуй, оцу хьехамаш беш. ХӀинца вай йолу проблема хӀун ю? Вай хьо къаренца, воккхачу Францехь, вай йоӀарий хьакъ лардеш дац. Вай ден зударий хьакъ лардеш дац. Цунна етташ хилча, цунна иза юьтуш хилча бахьана доцуш, цуьнгара бераш хьадоккхуш хилча, хӀуъа дича ден царна ца хуьлу вай. Вай хӀун олу? Ӏедале гӀо. Ӏедале баха в основном царна ца лаьа, царна хӀуъа ди галдаккха ца лаьа, иш Ӏедале бахча гал ма долий иза ден. ТӀаккха вай цхьа система хила еза боху вай. Оцу зударша. Дукхах болу зударша шу до хьайна, дукхах болу зударша дӀасакъаьстина, и май провоцировать доккху, и бер ца гойтуш, кхи, тӀаккха оьгӀазло сов йолу цу тӀехь, кхин хуьлу, тӀаккха шайтӀо шен болх бо, шен кхетий васвасаш до, тӀаккха цунах дог итӀарш хуьлу, тӀаккха вообще хьаллетта, тӀаккха цу гӀуллакх тӀе и ду ас дуьйцург, гӀуьлла бер эхь цӀе яхний, цу цӀена хьажал, хӀара бер ахь йоьдучу хенахь иза дӀадигна дац, хӀара бер церан ду. ХӀара бер гайта дезахь царна, нийса дац, цӀахь болчу наха дӀахьеха ма дезий цу йоӀана. Вежарий, цхьа жимма вай декъашхой а бистхуьлийта вай, цхьа жимма собар деш. Мегаш ду, мегаш ду, Дала тӀаьхье беркат йойла. Дела реза хуьлда, Питбул, вистхиларна Дела реза хуьлда, иштта вистхилча хилар дуьйна, ойла йовзийтар дуьйна, вайн чӀогӀа ладаме ду, вай вовшийн дагадовлар ду иза. Валлахь, Дела реза хуьлда. Цара язъеш комментарийш ца лалоцу. Чарто, вистхила мегар ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша вогӀу, буьйстика хуьлда. Хийла, могуш хийла. Дала беркате бойла хӀара гулам. Делахь суна до Ӏадлан харцо чу веана гинера. И цо аьлларг массарна пайдехь хир дара вайна. ХӀара вай массара мел дийцча а лазаме ду хӀара. ТӀаккха кхо аьлларг мелла а дуьйна, хьалаца а, чулаца а дуьйна, пайдехь хир дара вайна харцо Ӏадлан вистхилийтийша оцу хьовшана. Дика ду, дика ду. Вайна гуш ву Ӏадлан хӀара, вай Ӏадлан, Польшера Ӏадлан валахь дуьйна, паргӀат дуьйна, хӀара вистхилча дуьйна, чӀогӀа дика хетар ду вайна, дика хир ду. Ӏадлан, хьо марша вогӀийла, хьан буьйстика йойла, хьан нагахь санна вистхила аьтто балахь, вистхила ваша. Оше буьйстика хила хьан, аккхар цхьацца болчарна хаа хьан, хьуна ца хуучу ван тера ду оцунна МутӀалим ученик олий цунах, и ву со, вуьшта ша и вац, кхетарна а Дела реза хила. Ма дац, хьо вистхила, ши-кхаа минотехь вистхила хьо. Ваши хьакхи ала хӀума дари? ХӀа, Адлан, хьайн ла, Адлани МутӀалим, хьайн ла, хьо вистхила боху ду со, Адлан, хьо ца хилча, хӀума дац, хьо вистхила хьайн ла. Аса ма оз чарто аьлла, вашай, цунга хаьттина дара, цунга кхин ала хӀума дарий те аьлла. Аса ма гатде, ас латинитан ца кхабъян миччайна, ду ас ала дерг. Ах, мутаӀалимаш олург а, дешанчу нах олург а чӀогӀа ладаме ду вайн, аша ваьлла хьо дерг. Мегар ду тӀаккха. Массо а марша догӀийла. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Хьо а марша вогӀийла. Делера салам маршалла хуьлда, Дала гечдойла цу зудчунна, Дала къинхетам бойла цунах. Амин, я АллахӀ. Сан ала тӀетуху хӀума дац, цхьа хаттар дара сан, Абдуллахь аьлла вазийна волу ваша иза, YouTube чохь вайн дахар аьлла, хьоста ду канал, эццахь куьйгалла хӀума йо цунна и ваша. Цунга хаттар дара-кх сан, вай хӀара гулам чекхбаьлча, хаттар дала мегар дарий цунга аьлла, кхин хӀума дац. Ваша, суна ахь вазийнарг кху чохь гуш вац хьуна, нагахь санна цунна хьо хезаш валахь, цо жоп лур хир ду хьоьга. Зияуди вуьйцу, вац сан цо. А, Зияуди вуьйцу цо. Дехьа хаттар, дехьа жоп лур ду хьуна. Вашай, вайш волчохь хӀара гулам чекхбаьлча, в личке олий цунна, цигахь дале ара суна, иштта дан мегар дуй? Зияуди, хьоьга хьайга язъян мегар дуй, хоьтту цо хьоьга, хӀокху чохь а ца хоттуш. Мегар хир дара иза, МутӀалим, цӀе хиъча, цӀе йоккхур яра, мегар хир ду, дера, хӀунда цуьнга хьан ала боху цо. Миччайна доступный хир ву хьуна иза, хьо язйича. Мегар ду хьуна, милочу хенахь ду хьайн хетарг язъе ала, ала, соьга ала дезарг, соьга язъе езарг, милочу стага марша юха Дала мукъалахь ду хьуна. Вай цхьаьнница а ду хьуна къийсалур дац, вайн хетарг, вайн бакъдерг, цӀендерг вай дагадовларехьа билгал а дийр ду вай Дала мукъалахь, эстера къахьега нийят дийр ду вай. АллахӀ тӀаьхье беркате йойла. Мегар ду, ваша, Дела реза хуьлда, вай маттах лаьцна цхьацца хӀума дара сан хатта езаш, Дела реза хуьлда, массарна а Дела реза хуьлда, Дала аьтто бойла буьйса декъала йогӀийла. Амин, массо а бусалбачунна йойла буьйса декъала. Хьуна хуьлда Дела реза. АБВ, вистхила мегар ду хьуна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вежарий, со Норвегера вахарх ву, цӀе Билал ю сан. Иштта ладоьгӀуш, хӀара хӀоьттина долу хьал а дуьйгӀна чӀогӀа ирча хьал ду, Дала гечдойла эцу бусалба вежаршна, Дала иман чохь собар лойла бисинчарна. Дала кхин вайна тӀе ма доуьйтийла иштта хӀума дуьйгӀна, чӀогӀа эрча ю иза дуьйгӀна хилларг. ТӀаккха пути решения эр ду-кх вай, дац, как нам предотвратить это, дуй, больше чтоб не было. И вообще, чтоб и хӀара семейный проблемаш юй, уьш, семейный хуьлу, любой проблемаш яц уьш, кӀезиг хилийта хӀун дан деза, аьлча, схьахьекхале дерг дуьйцур ду ас. Вай воспитательный болх ледара бу вай. Вай бусалба динехь, дан дезаш дерг не только ламаз, марха там, Къуръан Ӏамадар, азкараш там, иштта кхидӀа дерг дуй дара. Иза, кхочуш дац иза. Вай, недостаток юй, вот, воспитательной работе, я считаю, что нам нужно, обучить каждого человека, не только детей, там, 15-20 лет, там, 7 лет, именно начиная от старшего поколения, заканчивая детьми. ХӀара вайна вай баккхийнаш буй, коммунистический хенахь кхиънаш бу, хийла воккха стаг го суна, ламаз лартӀехь муха дан деза ца хууш, я, тезетахь мича хӀотта веза ца хууш дац, и воккха хиларх, цунна я дин ца хаьа, я шен нохчийн къоман гӀиллакх ца хаьа дуьйгӀна. ТӀаккха церан доьзалшна и тешний хуур дац, церан берийн берашна кхин а кӀезиг хуур ду. Цундела вай хӀора махкахь, куьпахь, гӀаланахь цунах болх бина, не так, чтобы как хобби было, да, молла я дешна стаг шен болх беш кхечанхьа юха сарахь я кӀиран дийнахь, на выходных Къуръан хьоьхуш иштта, цунах хӀукх хир дац цунах. Наха дуьхьал ахча гӀовш тухуш, иштта дешна нах буй, царна алапа хӀоттийна. Дийнахь, буса а дуьхьал, масийтта стаг дуй, зависимо от того, какое количество там. Дийнахь, буса а, эцу стага хӀора, эцу дешна наха, воккха валахь, марда и валахь, эцу марден, марненан шен декхарш, шен бакъонаш юй, марде, марнанна, хӀусамде, хӀусамненан, кӀентан, йоӀан дуьхьал. Шен хӀора и роль юй цуьнан, цуьнан декхарш юй, права и обязанности в исламе, им надо объяснять. Если мы не будем это объяснять, то у нас вот эти проблемы возникнут. Бераш ца гойтуш, я марнанас нус хьийзуш, я несо марнана хьийзуш, я иштта, короче, чай дотта дезий, ца дезий бохуш, цхьа глупый хаттарш хуьлу дуьхьал, хӀинца деш ду-кх уьш, зудабераш ду, со динехь хӀара хӀума дан декхар яций бохуш, дац? Цундела и хӀора стагана в быту ша хӀун леладан деза, в бизнесе ша хӀун леладан деза, и взаимоотношенеш юй, уьш муха хила еза бохуш, и хьехамаш вай ца бича, вайна тахана хӀара хӀумаш хир ду. Тахана дуьхьал нано ден бер ца гайтча, дас нанна бер ца гайтча, иза цунна заранее и хаьа, и хӀумаш шена тӀехӀоттале, хӀара хӀума нийса доций цунна хаьа, Далла хьалха, нахана хьалха хӀара нийса дац аьлла хилча, ша харц вуй цунна хиъча, цо и ца дан мега дукхахьолахь. Ну, тахана суна хьагуш долу хьал, и хӀумаш ца хаьа-кх нахана. Ламаз, марха долуш хийла стаг го суна дуьхьал, вроде бы дин долуш вара, но цо в быту лелош долу хӀумаш эрчо хуьлу-кх дуьхьал, дац, вот, шен в семье, взаимоотношения с другими людьми, дац, нехан хьакъ ма дай иза дуьхьал нарушать, нарушение прав человека, и хьакъ даар санна хӀума ма дай иза дуьхьал. Цундела и дозанаш дуй, уьш обозначать деш, дийнахь, буса царна тӀехь болх беш нах хила беза вай. Уьш ца хуьлий, именно алапа луш, не просто хобби, а именно алапа луш, с понедельника до воскресенья курс еш, хьоьхуш, дӀахьоьхуш, и тоба ца хилча, вай хӀара хьал дуьхьал даьржал долуш ду-кх шуна хӀара санна долу хӀумаш дуьхьал. Я Аллах, суна. Со ваьлла шуна. Баркалла. ЛадугӀу. Вай сан ши дош ян дуй? Ала, ала, Зяв. Хьажал, оха вай вашнин долуш долу къамелана дуьхьал, эццин и тойжин боху шуна ас дарий. Ана со 65-й год йора ву. Сан жимала, со жима стаг вара, тӀаккха вай 90 долуш, 90 шо ду-кх дарий. Эцу хенахь дийна цхьа дерриг дахара, тӀоммий, веддий, вийний, веккхиний, чувуьллиний, лаьцний, иштта махках ваьллий, дӀаяхана жимал дарий. Бераллехь дийна-дийна цхьа дуьхьал, нахана юкъахь хӀун ду техьа диканиг бохуш довза гӀерташ, бусалба динца дерг, гӀиллакхаца дерг оьззиг довза гӀерташ делла со, делахь а дуьхьал, сайн ма-гӀарехь, эшо совнах и довза гӀерташ къахьоьгуш болу нах ца бевзина суна дарий. ТӀаккха всё равно тахана суна кхоччуш довза ала йиш яц вай дуй, тӀаккха ойла ел шайна дуьхьал, тӀаккха со-м хьалакхиъначу хенахь доладелла вайн юкъахь тахана доладелла долу политический пачхьалкх бохуш долу гӀуллакхаш дуьхьал, цу хенахь хир долуш долу бераш тахана дуьхьал аренгахь бевдда делаш хьалакхиъна уьш, царна хӀун довзу, ойла ел шайна. ТӀаккха, масала дуьхьал, 2000-ера шо дӀадаьлла, тахана 25 лоху ду-кх вай ду, 2025, 25 шо хьалакхиънарг, кхиъна ваьлла кӀант ма ву и дуьхьал, кхиъна яьлла йоӀ ма ю иза. ТӀаккха мичахь махкахь кхиъна, мичахь кхиъна, цкъа туркойн махкахь еккхина, юха гуьржех еккхина, юха кхуза хьакхаьчча, иштта дуьхьал, вай тахана долчу хьолаца вай нагахь санна нийса дерг вай довзийтарехьа дуьхьал, Шамил, вайсий ладогӀалаш дуьхьал, тахана хӀинца вай вашас ма-элларий, вайга цхьа далур долу хӀума а ду, далур доцуш долу хӀума а ду дарий, масала дуьхьал. ТӀаккха хӀинца шаьш болу-болу меттигехь, цхьацца гӀаланашкахьа вай нах гина суна дуьхьал, тӀаккха цхьацца хьуьжре хьайиллина, Мотт Ӏамош кола хьийлина, и мотт Ӏамош меттигахь дон, гӀиллакхаш довзийта, кхидерг довзийта, мотт дон, нохчийн маттах лаьцна дон дуй, тӀаккха эцу агӀор массо а чулацам, ерриг чулоцуш, цхьа агӀо ялур яцара техьа бохуш, и агӀо, хьовсал дона. ТӀаккха хӀинца хьехам, массо а пайхамарш нахана хьехам бина, Делан пайхамарш хуьлийла. Цара цхьанний тӀе корта хьа а ца беккхина, куьг а ца хьовзийна, оцу балхаца адам толуш ма дац. Хьехамаш бина-кх цара. И хьехам дон беш волу стаг даггара и лаа а лууш хуьлийла дарий, нах тубале лаа а лууш дона, оцу шен лаамца Деле дуьхьа а деш, цо дуьйцург бахьана ду. ХӀара хаамийн гӀирс, тӀаккха и аз нахе дӀакхачо, 100 стагана юкъера 10 стаг ладоьгӀначул тӀаьхьа 10 стаг хьагулам чӀогӀа къахьега деза Европехь дарий? Хьажалойш аьллачул тӀаьхьа дон 10 стаг вовшах тоха. Тахана нагахь санна, Шамил, аш цхьа группа йой, нагахь санна, группа а ей, хьан верзал. Ӏадлан хуьлийла Польшера кхера дон. ТӀаккха Хизир хуьлийла дон Францехь деш, аш буьйса деш нах бу шуна. Ӏабдулла хуьлийла, Ахьаяд хуьлийла, хьо хуьлийла, Шамил. ТӀаккха хьайна лаьхьа со а юкъе тоха. Вай массара а дона, оцу зуда ялош къонахчун декхар дарий, цу дӀадала дезаш долу. Ас эларах, исс дакъа го суна жайни тӀехь дарий. Исс дакъа, тахана хӀара исс дакъа вайна ца довза эр ду-кх ас, дарий ма дарий аьллачул тӀаьхьа. Дешна стагана довзуш хила а мега, кхетий шу. Вай гӀиллакхаш догӀуш дуй техьа? Вай гӀиллакхаш догӀуш ца хаьа суна, вай гӀиллакхаца, вай варий дайшкахь хир болу къонахий барий? ТӀаьхьара заманахь талхоца болу. Цаьрга хила йолу доьналла ду-кх окху исс дакъо хьагайта шен чохь, шен доьзална. ТӀаккха оцу зудчуьнга хила дезаш долу дона дуй, вай билгалдина ворхӀ дакъа дона дуй, масала дона, тӀаккха юкъа доьзалца дӀадала дезаш долу дейтта дакъа доьзал кхиорехь, хӀусамехь дона, тӀаккха иштта оцу доьзал кхин дена хьалха хила дезаш долу дона дуй, церан гӀиллакхаш, церан дона декхар дона, тӀаккха хаза дона, цхьа группа билгал а йина, тӀаккха вайна тӀехь декхар ду, Далла хьалха хьакъ ду вайна тӀехь дона, тӀаккха доьзал кхиорехьа, ден-ненан гӀиллакхаш, доьзал гӀиллакхаш, иза кхин тема а йоцуш дарий, кхин тема а йоцуш дона, тӀаккха цхьа а кхин политика а йоцуш, кхин цхьа а хӀума а доцуш, деккъа дона, тӀаккха и доьзал кхетайо дона, жимчохь дийца доьзал кхиор, зуда ялийча къонахчун хила деза гӀиллакх, зудчун цӀийндеца хила деза гӀиллакх дона, уьш дуьйцуш дона, вай цхьа нагахь санна, цхьа группа, хӀинца яра муха ю вай чат дона дуй, оцу чохь дона, шен ка яла яьллачо кхетайо дона, дуккха тӀадам охьабеттабеш, тӀулга Ӏуьрдеккъамаш хезий вайна. Даим дийца дезаш ду вай, даим дийца дезаш ду вай дона, тӀаккха ладугӀучо ладугӀур ду, хьаоьцучо хьаоьцур ду, ладогӀа а лууш, хьаэца а лууш, нисбала лууш, дуккха а бу вай кегий нах дарий. Хаза гӀиллакхехь дона, нийса дерг довза а лууш дона, хӀинца тӀаккха дона, цунах а дона, вай и адамиг само яйта езаш ду вай, кхетий вай дона, ша лело дезарг хууш ца хилча, муха лелор ду и лела? Ша лело дезарг стагана хууш ца хилча дарий, тӀаккха нийса дерг лелор дац. Ткъа цундела дона, вайга цхьа группа а яйти дона, ас шаьш долчу меттигехь хьуьжаре хьеха деза, хьуьжарехь дикка Къуръан ца хьоьхуш дона дуй, тӀаккха дийца деза, хьуьжарехь дийца деза, мотт Ӏамо школехь дийца деза, массо а маьӀӀехь делахь а дона, тахана хӀара тайпана дона, вай цхьа группа а йина, эцу чохь дона, дуьххьал дӀа дона, тахана вай цамгар ю вайн юкъахь ю, хӀун ю и цамгар дона, тӀаккха цӀийнда зуда ялийча ша зудчун лелочу гӀиллакх ца довзу, марийн йоӀана ца довзу, кхетайо ша дона, цӀийндеца оцу хӀусамехь лело дезаш гӀиллакхаш. Вай мичара довзу ду, церан дайша-наноша довзуш ца хилча дарий? Церан дай-наной са ма гӀадера нах бу-кх, со кегий беш хир бу-кх церан дай-наной дарий? Ца довзуш хилчул тӀаьхьа дона, цундела вай ницкъ ма кхоччу и довзийта гӀерташ дона, вай къахьегар, тӀелаца цхьаммо е, цхьа группа е, хьан чу ваккха, хьо Хизир чу ваккха, тӀаккха Франци Ӏаш волуш волу дона, тӀаккха дона, Ӏадлан чу ваккха, эцу чу дона дуй, кхин ма ца баха вай. Оцу тахана вай дуьйцуш долу хӀара лазар дарий, оха дарба ду, хӀара кхетам дона, тӀаккха и доьзал цӀийнден шен зудчуьнца лело гӀиллакх, зудчун цӀийнан лело гӀиллакх дона, тӀаккха и доьзал яхке цхьа кхиош, доьзал дӀадала дезаш долу кхетайо, церан гӀиллакхаш дона, эс тӀехь вай къахьегийта. Цунах цхьа лар йоцуш дуьсур дац, шуна цхьа беркат хир ду шуна. Сайн агӀонгахь ас дош ло-кх шуна, Дала мукъалахь дона, тӀаккха доккха дакъа лоцур ду аьлла дарий. Цхьанница а вай тола гӀерташ дац, бакъ ду, Делан дуьхьа нийят долуш, диканиг ден дан. Дуккха а дона, шечтӀе юьхь тӀадина олуш ду-кх дарий. Хьажал, масала дона, зуда дӀасакъастар, зуда дӀасакъаьстачул тӀаьхьа юкъахь дерг дӀанисдар иза, тӀаккха и мах бина болу молланаш барий, цаьргахь дуьтур ду вай, дуй, масала. ТӀаккха къано кхечунна и лецаре дона, и зуда дӀаялхийна гӀуда тухур ду аьлла, лецар дона. И бахьана долуш дона, тӀаккха дуккха а нах юхабевлла меттиг хаьа шуна вайна, кхетий шу дона, тӀаккха хӀинца шуна дӀадийца а кхедайо, меттигехь Ӏийса бохуш цхьа накъост йоӀ цӀа яйтира, цӀа яйтинчу меллиш цара вовшах а кхаьчна дӀа а бахана дарий, тӀаккха шайн дешнарг хьаэцна дона, хӀара тайпа бен сацам бу кхедайо дона аьлла, оцу молло къаста а дина, и шариӀатехь бахьана а доцуш, зуда йитиний аьлла, йитина хилар гуч ма даьлча, цара и до вай билгалдина долуш долу хӀума 5000 дарий цигахь ахча охьадиллар дуй. ТӀаккха вай бохург иза ша болх бу. Адам кхетор, адам кхиор, оху тӀехь къахьегар дона, тӀаккха суна тахана хаамийн гӀирс хиллачул тӀаьхьа оху чолох дона, вай тахана цхьа а ма вац воккхавеш шен йоӀ до марера цӀа еана аьлла. Цхьа а ма вац воккхавеш ша зуда дӀаялхийра аьлла дарий, тӀаккха. Цундела вай дона, уьш вовшах кхетачу хенахь, царна юкъахь хуьлу болуш болу барт-марзо, и юха а ца еш, и юха яц нагахь санна, оцу стагана шена тӀехь долу, Дала шена билгалдина доза ма ду зудчун цхьаьна цо лело дезаш, зудчун билгалдина доза ма ду цӀийнда цхьаьна лело дезаш. И деррига а вай гӀиллакхаш догӀуш ду деррига а дарий. Вай гӀиллакхаш догӀуш ду деррига а дона, доьзал кхио безаш дона. ЦӀийнден шен декхар ца до, зудчун шен декхар ца до иза, оцу цӀийнден зудчун доьзал кхиор тӀехь дала деза декхар ца до, иза хӀусамехь кхио безаш бу уьш дарий, хӀусамехь дарий. Да, ишколаш хир ю, ишколаш йолуш меттиг бан а бац дона. Бакъ ду дона, дика дара вай махка цӀа дирзинехь, дика дара. Цхьа хӀума ду, вай стигалахь айделла вай лелахь дарий, Росси йоха ца йохахь дона, вайга нохчий маьрша яккхалур яц. Росси йоха ца йохахь дона, тӀаккха хӀинца вай мел чӀогӀа баьхча а кхетайо дона, тӀаккха вайна юкъахь дона, вайга ийман чӀагӀлур дац дона дуй, бакъ ду цхьа хӀума, шеко йоцуш, оцу дуьнен чохь хийцамаш хир бу, АллахӀ Дала шен къетамаш хийцамаш била дона, хӀара зама билггал зама ю, делахь а дона, тахана вайна лиъча а ца лиъча а кхетайо, кху махкахь долуш ду-кх вай, хан йоккхуш ду-кх вай кхузахь. Вай ницкъ кхочург дан гӀерта деза вай, АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Абдулла, цхьа хӀума ала лаьара суна, аша пурба лахь, кхузахь тӀетоха лаьара суна. Хезаш вуй со? ХӀа, хезаш ву хьуна, Виктор. ХӀинца ар юха а тӀаккха и дешна нах буй, общественный болх беш болу дешна нах, уьш а шайн доьзалш болуш, шайн хӀусамаш йолуш ма бай уьш, дуьйна цхьана хӀуманах баха безаш бу уьш. Уьш цхьана балха а лелаш, юха отдельно общественный болх беш, вай бераш дуьйна хьехарш деш, цара лела хала хуьлу шуна. Со деш стаг вац шуна, просто суна и хаьа. Иза финансовый часть юй, и вай обычно болх беш верг, бизнесмен, кхин верг дуй, цара решать е езаш ю шуна иза. Вай иштта и тоба ца йой, и хӀара хӀума дуй хьуна, нислур дац шуна, вай доьзалш, вай воспитательный болх ледара хир бу шуна. И плюс ещё кхин цхьа хӀума дара сан, Абдулла, ала дуй хьуна, тӀетоха дуй. Марда марнана юй, марда марнаний, тундай туннаний. Церан шайн обязанность, шайн дозанаш дуй, где их права заканчиваются, где границы, где они не могут, скажем, марда, марнана не могут власть над снохой дуй, где у них заканчивается. И доза ца хууш дукха семьяш ю шуна, дукха хӀусамашкахь и бахьана долуш боьхна бу шуна, йоӀарий боьхна бу, тунсхош, туннана, тундена шайн дозанаш ца хаар бахьана долуш боьхна бу. Не только там из-за того, что хӀусамдай, хӀусамнаний царна ца хиъна. И массо а и роль йолу нах буй в обществе, царна шайн права и обязанности хаийта еза шуна. И надо финансировать работу общественных деятелей, то есть общественных деятелей, что, ну, дешна нах буй, вот кто вот разруливает, гӀо дика къастуш, гӀо диканехь боьлхуш болу нах бац, уьш шайн квартплата ю церан, уьш шайн доьзалш бу, дӀаяла езаш фатураш ю, царна наха гӀо ца дой организованно, хӀара хӀумаш листа нах хир бац шуна вай. Церан шайн проблемаш ю шуна. Со вели шуна. Баркалла. Билал, Дела реза хуьлда, Зияудин, чӀогӀа дика билгалдаьккхира хьа иза. И тоба кхолла езаш ю-кх вай тӀаккха, иншаллахӀ. Тховра вай и къамел дечу хенахь, уже и сацам тӀелоцучу хенахь, оцу штрафах лаьцна ду-кх вай, гӀотах лаьцна. Цу хенахь иштта эфир яра-кх вай, масийтта дешна стаг цу чохь а волуш, масийтта имам цу чохь а волуш, вай дийцар а даьккхина, хаза, масийтта сахьт эфир дӀаяьхьна-кх вай иштта. Цигахь сацам бина, группа кхоллур ю аьлла. Юха цул тӀаьхьа и группа кхолла а кхоьллина, йолуш яра-кх вайгахь и группа. Цул тӀаьхьа и группа Ӏадйитира-кх вай де. Цундела иза, и группа хӀинца мичахь ю ца хаьа суна вообще, цунах хӀун хилла ца хаьа, дӀаяьккхина-кх и группа полностью. Иштта ца дойтуш, хьо воккха хиларе терра оцу кхано кхечо хьалхаваьлла хиларе терра де, хьан и кайер ю аьлла хета суна, ахьа и аьлча дуй, так, вовшахтохал, вовшахкхетал, ахьа мила белгалваьккхинарг, Адлан, кхавиг, кхавиг, кхавиг де. Так, Билалс аьлларг тоже тадаме лоцуш дуй, царна именно къаьстина оцу и Билалс аьлларг дуй, оцу марсхой, тунцхой, и шадерг, иза сплошь и рядом, 90% и бахьана гӀуллакх вай, и дайс къастарш. 90% и кегий нах де, корзахь бохкурш, и дай-наной бу-кх де. Иза чӀогӀа де, дийца дезаш ду, и доцуш до гӀиллакхаш придумать деш, дерг доцург придумать деш. Оцу несана, оцу кегийчу нахана, оцу дино де фарз ца динарг тӀехь дуй, 100 раз ишо цу тӀе де фарз деш цхьацца хӀуманаш де. Просто чекх ца болу-кх уьш цул тӀехь. Цундела и тоба кхолла еза, и сацам тӀе а лаьцна, и тоба кхолла а кхоьллина. Вай берш буй, количество еза вайн цигахь, географически, массо а гӀалара нах а беза вайн цигахь. Цу юкъе дакъа лоцур долуш цара. Цхьаъ мукъане, шиъ мукъане хӀора мехкара, хӀора гӀалара цига дакъа лоцур долуш. И тоба иштта ахьа ма аллара, и чат, Telegram чохь вистхила аьтту болуш, любойниг чу а веана хаттар де аьтту хир болуш. ТӀаккха де мах бечу меттиге, мах бечу хенахь, и чай молучу Ӏачу хенахь, просто так ца Ӏаш, оцу меттиге каждый раз мах масаза бу. И шадерг дуй, лоц 10, максимум 5-10 минут хаза ши хьехам кечбай, оцу хьехам юкъахь а де, иза хьаха а деш каждый раз. Иштта болх дӀабахьа беза аьлла хета суна. И чӀогӀа дика де билгалдаьлла хӀума ду иза вайна юкъахь, иза тахана вай дийцар а даьккхина, вай къамел деш лаьттачохь, и цхьа бахьана хьан гучудаьлла вайна, вай хӀун дича бакъ ду аьлла хаттар дича. И бахьана хьан де деза-кх вай хӀинца. Цу тӀехь къахьега деза-кх вай хӀинца. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Шамил, вистхила меги? ХӀа, вистхила, Абу. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Марша вогӀийла, вистхила. Зияди, марша вогӀийла, хьо, бисмилла. Шамил, аша хӀинца дуьххьара шу дӀадуьйладелчхьана дуьйна иштта ладугӀуш вац со, цхьа юкъ-юкъара де балха тӀехь волуш ладугӀуш ца хилира. Иштта ахьа оцу Вайсис, жима, шу шинга ладоьгӀча, хьалхо аша дина долуш долчу къамелехьа, хӀинца и зударий бац, уьш цхьа хьийза бара, хӀинца тӀедеана дерг кхин а важа, иштта мелла а, иштта беш нахана тӀе бехк буьллуш санна хийтира суна. Иштта ца хила мега делахь, дош аларехь нисделла хила мега иза. Иза оцу дешнех бехк бу аьлла, ма ца го суна, иштта долуш долу хӀума нисдалар. Иза массо а хӀума-м АллахӀа яздина ду, делахь а и адам ша дац, и дешна нах хӀинца вай тахана хьалаьцча окху Европехь, Швецехь, Норвегехь, тӀаккха Германехь, Францехь, Польшехь, Австрехь, массанхьа маьждигаш хьа а диллина. Цу маьждигашкахь къахьоьгуш болуша, тӀаккха цхьа а шайн алапа оьцуш боцуш, шайн балхахь, новкъахь, шайн доьзалш болшнехьа, цхьа а алапа оьцуш боцуш, вай нахана юккъехьа дика а, вон а, массо а хӀума дӀа а дерзош, нехан гӀуллакхе а хьовсуша, белхаш беш бу, и зударий хьийзош бу бохуш, хӀинца хӀокху тӀаьххьара хӀокху и хӀума нисделчахьана, чӀогӀа и блогерш, зударий, валла, билла бац, хӀокху Европехь, хӀокху со Ӏачу махкахь бац уьш хьийзош, уьш хьийзош царна еттарам дийца а хӀунда дуьйцу ахь, цара чӀогӀа тӀе мохь хьакха ваьхьча стаг вац хӀокхахь, цхьа наггахь верг воцург. Со волчу махкахь болчара иза тӀечӀагӀдийр ду-кх. Кхоччуша тӀе мохь хьакха ваьхьаш ма вац цигахь царна цхьа а, уьш хьийзабарам хӀунда дуьйцу ахь? Уьш чӀогӀа, хӀа? Бакъ ду-кх иза. ХӀа, делахь вац, хӀунда аьлча цара сиха вадийна дӀавуьгуьйтур волуш ву-кх, вигийтина, вуьгуьйтуш меттигаш ю-кх. Ткъа иштта цхьа нисделла хир ду и хӀума. ТӀаккха и тегарий бу-кх оцу зударша хьийзош. Оцу тегаршна хила ма-беззара Далла гергахь шайна тӀехь долуш долу декхар кхочуш ца до цара, царна хила ма-беззара муьтӀахь хуьлуш бац уьш. ТӀаккха дуккха а хӀума ду-кх цигахь. Оцу тегарша, оцу зударий кхочуш ца деш долу хьакъалла дукха оцу зударша оцу тегарий хьакъ кхочуш деш дац. ХӀо суна хьагуш долу дукха, инзар дукха адам зӀене долу, массо а меттера, зӀене буьйлу нах шайн цхьацца проблемаш йолуш. ТӀаккха хьо дӀахьаьжча, хьо буххе хьаьжча, вай нах дӀасакъестарра, ас тидам бина цхьацца вежаршца, тидам бина коьрта йолуш йолу Ӏалашо, и коьрта долуш долу бахьана, Иза и ахча дац, оцу ахчанна тӀехь хуьлуш ду. Оцу стегера, и стегера и ахча дерриге хьадаккха гӀерташ цуьнгара. Массо а агӀора цуьнгара и хьадаккха гӀерташ. ХӀокху вай цхьа дика накъост ву, дика деш а волуш, соьца университетехь дика деш а волуш, делахь ша дуьххьара хьавогӀучу хенахь дуьйна оцу зудчун иштта и ахчанца долуш долу хӀуманна иштта юй хууш, и карта ша хӀокху хьа ма веана, даккха ма даьккха, дӀаделлера ша бахара и оцу тӀехь, и ша дӀаделлачу мукъа Ӏад йийр яцара те иза аьлла. Иштта и Ӏад ца Ӏаш дӀасакъаьстира уьш, дац, оцу ахчанна тӀехула хуьлуш ду, дукхах долуш долу хӀума дац иза. Цундела и дешна нах, хӀинца хӀокху со волчу махкахь а эр ду ас, тӀаккха со кхечанхьа хуьлуш ша ву Швецехь. Шайн ма-хуьллу къахьоьгуш бохкуш бу, тӀаккха хӀокху вай вашас ма-аллара, шайн доьзалш бу, тӀаккха баккхий цхьа аьттонаш бац, балхахь хуьлу, новкъахь хуьлу, тӀаккха массо а хӀума нийса ла ца ло, делахь чӀогӀа дика къахьоьгуш хета суна, вежарий, дац, хьехам барца, тӀаккха маьждигашкахь, тӀаккха шайн ма-хуьллу, кхин дика хилчам, кхин дика хир ду иза, делахь а дешна нахана бехк белла хӀума ду аьлла хеташ вац со хӀокху Европехь. Вай даӀват дан деза, тӀаккха нехан чу оьхуш даӀват дан, иза дойла яц вай, валлахӀи, оцу зиммал гӀуллакх аьлла волу стаг Велира шуна. Делахь, Абу Маликс аьллачунна тӀетовжа мегар дарий, цхьа ши-кхо дош эр дара-кх ас. Делахь, цо нийса элира, валлахӀи, дукхах берг яхьийта суна, хӀунда аьлча иштта долчу хӀуманна тоъна, алхьамдулиллахӀ, аьлла, Ӏа ца. Хьадаккха, со суна мер ю. ВаллахӀи, дукха хӀума чекхваьлла. Иза шен баг дац. ХӀара юкъара юьйш. Цхьа ша Хей. Цара беш белха болх гуш бу, оцу болх царна кхин дукха догӀна ба. Муха хеза кху чохь? Шамил. ХӀинца шу хьалха хезаш вацара. ХӀинца хаза, со юкъера ара кхоьссинера ма, цунна кхачара. Яра яцара хац цунна связь. Хезаш дарий шу? Абу Малик. Хезаш дацара, юкъара юьйлуш яра, Шамил, шайга юкъара юьйлуш яра. Оцу майрачун мостане йоккхуш, зуда дуьхьал йоккхуш, хӀунда ловш вара, цхьа хӀунда аьлча, оцу зуда вай ма-аллара, оцу хӀусамден муьтӀахь хила езаш ю, цуьнга хаьттинчу ара лиш йолуш яц. Шаьш дӀай-къаьстина болуш Ӏаш болчара, царна хьехарш доккху, тӀаккха хетта ца деза, хьайн ницкъ ара йолу, хьайн ницкъ чу а йолу, хьайн паргӀат ехар йо, зачем тебе он нужен бохуш. Хьайн мукъа дохка а юхка а тӀаккха. И доьзалш дӀай-схьа а къаьстий, и доьзал оцу шен хӀусамден гайта а ца гойтуш хила волуш волчу. ТӀаккха и балан-валан плюс цуьнгара элементаш доху, и даитта веш, юха кхечанхьа шозза а, кхузза а маре яха эхь ца хета. Шен маре лардан а ца хууш, юха кхечанхьа маре и хӀуманаш ду, нийса дац, к сожалению. Ну, амма хӀинца таханара доьжна долу хьал и ду-кх вай, тахана хӀоьттина долуш долу хьал вай цӀахь хила хир дарий аьлча, дацара и ду аса, хӀунда аьлча тахана дӀай-схьа къаьстича, нехан махкахь, квартирашкара ваьлла йоцуш, и стен хӀума шен дехошка дӀайоьдий, шен дехошка дола а деш, шен ден цӀахь а. ТӀаккха и стаг, де хьо декъаза валахь а, я де гӀийла валахь а, ийманца иштта, я наркоман хуьлу, я цхьа алкаш хуьлу, башхо яц, муха валахь дӀай-схьа къаьстина. Шен лулахь-кулахь гергарчу нахана юкъахь Ӏаш хуьлу, доьзал оцу дегахь хуьлу. Оцу дас ца кхиамехь, денанас кхиъна, дедас кхиабой, девежарш, хьуна, гондахь гергара нах болуш кхуьуш ма дуй вай. Оцу аьлча кхузахь оьшуш долу дукха долу хӀуманаш дарий вай махкахь, дӀакхаьчча, дехаш лахьара, хилла доцуш долу хӀуманаш дукха оьгу кхузахь шеко йоцуш. Ткъа цхьа шадерг цхьана агӀор теттича, нийса хир дац иза тӀаккха. Иштта дерг хуьлу, хӀара агӀо а хуьлу тӀаккха. Зударий бехк болуш хӀуманаш ду, хӀунда аьлча почувствовали кхузахь де, дӀа а лой, дӀа а къаьстой сиха, квартира а йоккхуш шена де, хьуна, и доьзал, и семейный бохуш хӀума дуй, доьзал ларбан, цхьаъ хилар бохуш, и целостность. И йогӀа а йина, шаьш санна, юха воспитать бан аьтто ма буй, доьзал берг, кхин берг. И чӀогӀа атта ду кхузахь доцца аьлча, к сожалению, хуьлий. Цундела атта дожа а дужу тӀаккха, даима а цхьа шадерг. Цхьаберш цхьа кинош а хьаьжна, индийски кино чохь санна, оцу кинош, сериалаш чохь санна ду мотташ дахар, маре бо сериалаш хьоьжий. Иза а доций хаа декхар ду, тӀаккха цхьа цӀахь халонаш хьегна, шаьш цхьа баккхийнарш буьйцу, оцу цӀахь болуш, цӀахь кхиънарш, цӀахь и маре лелийнарш, несар лелийнарш. Шаьш хьабалийна йоӀарий, масала, шайга кӀенташ долаьлча, цхьа шаьш санна цхьа хало хьега езаш. Кхузахь бежнаш, уьстагӀий, керташ яц лело, хӀара а ца до, кхин а ца до бохуш цхьа. Цхьа харцахь воспитание юха доцца аьлча, воспитание оьшу хьал ду кху. Шен ваша ма аьлла, хьан цӀа йола бохуш Ӏаш де, вана нана нислуш хуьлу йоӀе де. ХӀа, ламаз-мархий цуй умуш молуш ваций, цо царна муьтӀахь хила еза, хьайн хӀусамдас аьлларг дан деза, гӀуллакх доцуш коча оьхуш вацара, хьехар деш, ца хуьлу, кӀезиг хуьлу хила. Воспитательный процесс хила еза шеко йоцуш. ТӀаккха стен хӀума ша нехан цӀен тӀе яхана, хӀусамден муьтӀахь хила езий. И чу араялар цуьнга хаьттина бен хила ца дезий, тӀаккха ой, ахча хьагӀира, ахча олу хийла хила. ЙоӀ маре яхча, оцу йоӀана догӀуш долу ахча шегахь хила деза аьлла хеташ, йоӀ дай-нана а хуьлу, и карта цуьнан ларош олу, и маре яхча, шайна хила деза мотташ. Оцу тӀехула дӀай-схьа къаьсташ берш бу. К сожалению, цхьа дукха вай хӀуманаш олу иза, дукха дукхаш дийца даьхча, бытовой хӀуманаш олу. Вуьшта, иштта, АллахӀ тодойла вай хьал. Там махка дала бакъ дара, вай махка дала лелан доцуш долу хӀуманаш, долу хӀуманаш оцу вадийна, вай махка ца хиларо, тӀаккха къаьстина хиларо, даьржина хиларо, оцу вадийна дуккха зе даха вайн доцца аьлча. АллахӀ Дала тӀаьхье беркате йойла. Амин, Дала тӀаьхье беркате йойла. Чу веана Басхан ву, Шамил. Басхан. Шамил, бехкам билар, турпал вар, хьалхе дуьйна куьг айбан вистхила гӀерташ цӀа. Оцун Абу Малик вуй, оцун аьлларг хаттар ма дуй цу дин. Хаттар жоп ма дала ма дезий вай. Абу Малик, вай цхьа дешнаш бехке бу аьлла хӀума дац, амма вайн тӀехь масъулия ю. бусалбачу наха вай шадерш бехке ду аьлла хьахдинера кхузахь вай массарна тӀехь бу и бехк. Амма ден цхьа нийса дан дезаш болх ден жигара бахка безаш меттиг ю кхузахь. Шо долчу махкахь, ма-аллара, иштта далахь, кхузахь хьуна ма-гарра зударий бойуш бу, етташ, хӀаллакъеш случайш ю лично хӀокхузахь. Суна масийттаза ден, со тӀенисвелла иштта ден. Аьржа яллалц тӀе етта етташ дуй лелийна меттигаш ю, цхьа а Ӏедал ца деана, цхьа а хӀума ца деана, цхьа а ден наказани ца хилла. Вай лист, кхин цхьа случай яра Парижехь. Йиттан вообще, короче, дӀа, ну, хӀаллакйина. Цул тӀаьхьа къаьсто волавелча, нагахь санна ша и юьтуш яц и зуда, и дӀайгӀа лууш яра. Иза нагахь санна цхьа имамо юьтий, масалан, шаьш цӀахь муфтиятиг дӀа а аьлла, оцу имаме гергара нах ден хьийзойтур бу аьлла. Иштта ситуацеш яра шуна кхузахь. Кхузахь, хӀинца шо долчу, иштта далахь кхузахь, йолуш ю-кх и случайш. Дукха ю иштта. Бехк боцуш, бахьана доцуш юьтуш, дӀа цӀе йохуьйтуш, иза долуш ду кхузахь десятками. Суна сайна ховш, суна сайна гина, цу юкъахь лелла. Етташ, тухуш случайш ю, хӀинца шуна ма-гарра йийна случай ю. Кхузахь мича гена даха деза вай, бакъ вай, я проблема ю аьлла вай тӀелаца, цу тӀехь болх бан вай, цхьа бахьанаш леладе, дӀадоладаллалц, кху хӀун ган деза вайна? И кху леха ма ца оьшу вайна. ТӀаккха дуьйцуш дерг тахана хӀун ду? Оцу Зияудис, оцу Билалс, цара чӀогӀа дика билгалдаьккхира. Иштта цхьа тоба кхоьллина. Оцу тобанна чохь масийтта мехкара, масийтта гӀалара нах а болуш, хӀара ден ниццехь санна, хӀара цхьа Басхан цунна ша дерг ден, оцу Басханиг дита а дитина, юха цхьа хӀума хиллачул тӀаьхьа, гӀалат мел, гӀалат валахь, вацахь а, ша дерг оцу Басхана тӀера ден, оцу Басханиг высказывать деш, массара, иштта дӀадахийта йиш яц хӀара гӀуллакх боху вай. Вай тахана массара цхьа мобилизоваться дан деза, Басханан уллехь накъостий хир болуш, шо долчу шуна цигахь накъостий хир болуш, массо а гӀалахь оцу маслахьатан, оцу мах гар дӀасакъасташ маслахьат дар, маслахьа юкъе лелаш волу сагана, цунна накъостий хир болуш, цунна ден хица дуй, хица ши ден хьукам, ши решени майра цу ден дӀаэр долуш. ХӀара харц ду, хӀара харц дац. ХӀокхунах, хӀокхузахь гӀота догӀу шуьга, хӀокхузахь ден йоӀ охьар гӀота догӀу, хӀокхузахь кӀант охьар гӀота догӀу, штраф яккха еза аьлла. Иштта система дӀахӀотта еза аьлла хета вайна. И ду-кх вай кхузахь дуьйцуш дерг. А бехке вай, дешнах бехке буй, баций, это уже цхьа вайна цунах хӀинца цхьа мо важный дац вайн. Вай важный хӀара вай йолу проблема решить дар ду. Шамил. Шамил, а бергал ма даккхара, цхьа вовше бехкеш даха дуй хьуна, хан яц, цхьа вовше ду, наоборот, цхьа дай вай дуй хьуна аьлла, и хан юкъ вай. Шамил, и ахь аьлла долуш дерг дац, хӀинца и тоба ца кхоьллича а, со хӀокху маьждигехь, со Ӏаш волчу, хӀокху городехь, тхан маьждиг ду, хӀокху маьждигехь имам ву со, да, рузба ду оха, Къуръанаш ду хьоьхуш. Да, иштта тхай дӀа Ӏаш ду тхо. Иштта цхьаъ тӀе а веана, хӀинца ахьа ма боху, шайн проблема ю, хӀара дӀасакъаьстина шаьш. ТӀаккха хӀинца шайн долу хӀара цӀено а, кхин а важа иштта, хӀокхунах дерг декъа иштта аьлча, ахь шарӀехь оцу нахана сацам бан ма бой, и тоба ца хилчий вайга алалуш хӀума ду иза, нийса дерг хӀунда ца олуш ду, тоба ца хилчий олуш ма дай, нийса дерг хьажа, йиш хьуна хӀумма а ца йоху, хьо йохучу хенахь дуьйна, хӀокхуьнан хӀара бахам болуш бара, масала, я ахь хӀокху хьегна къа а дац, кхин а дац аьлча, цара хӀун до, хьоьга дуьххьара шарӀехь шайна цхьаъ йогӀур ю моьттуш, шарӀе тӀе бохуш, юха ахь бина болуш болу сацам бац, шайгахьа ма ца хиллинехьа, уьш болх а боьлхий, кхана Ӏуьйре адвокате, кхечуьнга телефон тухий, кхидӀа хӀокху долуш долу Ӏедалца шайна догӀуш долуш дерг олий, оцу тӀе дӀабоьлху вай нах, иза-м ша ийман ца хилар, тӀаккха дин ца довзар, оцу динца лерам ца хилар ду и уггаре коьртаниг вай бусулба хилча вайна юкъахь доьзна долуш долу хӀума, вайга къасталуш дерг шарӀехь къастар иза бусулба стеган декхар ду. Цунна тӀаьхьа а ду иза. Иштта дӀабоьлху вай, аса-м тоба кхоьллича дика хир ду, аса-м и тоба ма кхолла а ца бах, дуккха а хилча, цхьамма олучул пхаьам аьлча дика хир ду иза. И гӀоле хир ду. Вуьшта вай къастийча, хӀинца и тоба а кхоьллина, деккъа и нехан хӀумаш къестош Ӏан езар йолуш оццул дукха хӀума ма дай, массанхьа хӀокхахь оьгуш дерг хӀора дийнахь, тхо хӀокху 20 эзар стаг ву, шу долчехь шу 100 эзар герга ву, масала. ТӀаккха и инзар дукха хӀума ду иза, дуй. Оцу тобанна юккъе а веана, и ша долу, и ша мел йолу хан оцу нехан, оцу гӀуллакхаш тӀехь яйа а йойуш, цу чохь мел дерг хьо, масала, со цхьана тобанна чохь хилча, цу чохь мел дерг ладогӀа а деза сан, тӀаккха цхьа хӀуъа а тӀекӀал долуьйту, и чекхдолуьйтуш, цхьадолчуьнга ладугӀуш, вукхуьнга ца дугӀуш, иштта тобанна чохь Ӏийр вац со, масала, бац, дац, со оцу тобанна чохь вуй, оцу тобанна чохь дерг а, ша дерриге а суна хаа деза, я тобанна чуьра ара а ваьлла, сайн кхин гӀуллакхаш дан деза ас, дац, масала. Цундела оцу тобанна чохь ахьа нах вовшахтоьхча, масала, хӀара иза важа аьлча, и церан инзар дукха болх хир бу иза, дуй. Цул а иза иштта массанхьара вовшахтухучул а шаьш Ӏаш болу-болчу пачхьалкхашкахь, вай массанхьа ма бай дешна нах, дуй, шу долчехь бу, масала, шу долчохь адам дукха хиларца ма, тӀаккха оцу шайн яккхий гӀалашкахь вовшахтоха а мегар дара, цхьа комитет елахь, иштта цхьа лажна эр ду-кх вай, дац, цхьа оцу хӀуманна сацам беш. Иштта иза гӀоле хир дара шуна, дуй, аьлла хета-кх суна. ХӀунда аьлча и вай цхьа тоба кхоллахь, оцу тобанна хьо ладоьгӀа, и хӀума чудиллина, и къастийна а вер воцуш, дукха проблемаш ма яй уьш. Иштта и ду-кх. Иза ду, тӀаккха хаттар ду, масалан, шу цигахь иштта и гӀуллакх къасточу хенахь, масалан, цхьа йоӀ бахьана доцуш йитина, масалан. Бахьана дац йитина, бахьана доцуш йитина. ТӀаккха динехь, масалан, бахьана доцуш зуда йита мегаш ду аьлла меттигаш ма яй? Мегаш дац аьлла жумхур дукхах болчара бахьана доцуш йита мегар яц аьлла ду, амма йита мегар ду аьлла ду. Масалан, хьо, масалан, цунна иштта ду ца боху ас. Масалан, хьо оцу мнени тӀехь ву. Йита мегар ду аьлла. ХӀума дац, йитина-кх цо иза, шена ца езан дехь, йитина-кх цо иза аьлла. Амма хӀара къаной кхеташо бу-кх кхузахь, масалан, вайнех. Цара сацам тӀелаьцна, бахьана доцуш вай зуда юьтуш яц аьлла. Вайна юкъахь, вай кхузахь аренца, вай бахьана доцуш ялийначул тӀаьхьа, вай зуда бахьана доцуш юьтур яц аьлла, иштта сацам хилла. Нагахь санна бахьана доцуш юьтуш хилахь, иззал гӀота догӀу цига аьлла, оцу бахьана доцуш, ну, и стагигара. ТӀаккха иза уже шарӀи хьукам ма дац иза, иза вайна тӀелаьцна низам ду иза. Вай тӀелаьцна низам, Аллахо вай магийна, иштта низамаш тӀелаьцна. Вайна, вай маслахьатана, вай дикачу хӀуманна, вай ситуаци дӀанийсъярхьама. Масалан, иштта и низам ду, цунах, во-первых, иза хаа, иштта низам дуй я дац. ТӀаккха ду иза применить да, со окхун иштта низаман реза ву, оцу тӀелаьцна низам. Аз иштта сайн хьукам дечу хенахь, и хӀума къасточу хенахь, аз иза тадаме лоцур ду аьлла. ТӀаккха оцу хӀуманна, как минимум, оьшуш ма юй и тоба, масалан, шобак вай координаци хир йолуш боху вайна юкъахь, именно вайнахана юкъахь кхузахь маслахьатана тӀелаьцна низамаш муха ду, хӀун ду, тӀаккха урду мах мел бу, масалан, Норвегехь, Францехь мел билгалдаьккхина ду, чтобы вай цхьа билгал хӀора долуш. Урду маха, хӀинца шарӀаца вай къастача, масалан, до бесконечности хьалабаккха ма мегий иза, масалан, йоӀ, хӀуъу деха ма мегий урду махана. Амма де вайна цхьа билгалдаьккхина, и хӀума атта хилийта, иштта барам хӀоттабина-кх вай, масалан. Иза вайна юкъахь тӀелаьцна низам ду. ТӀаккха вайна юкъахь и цхьа низам ца хилча, и цхьа тоба ца хилча, и цхьа координаци ца хилча, каждый шен оагӀув дуьйцур ма дуй, и шар, масалан. Иза, оцу хӀуманна боху вай иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Басхан, вистхилийтар ву ас, нагахь санна чохь валахь. ТӀаккха сан вистхила ца дезаш дӀадерза там бара. Веза-сийлахь волчу АллахӀа гечдойла иза бусалба йишина. Вай мел беллачунна АллахӀ цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, Ӏалайхиссалату вассалам. ДӀа мел бахана бусалба нахана АллахӀа шен къинхетам, селхана лобайла уьш. Басхан, чохь вуй хьо? Турпал, хьо марша вогӀийла, Дуьйцу-кх йолу, чохь вац хьуна иза, паргӀат вистхила мегар ду. Вайнций, хьайна хала дац, личку язде цунна, чу вола аьлла, может, араваьлла хир ву иза. Турпал, вистхила, марша вогӀийла. Делера маршалла хила шуна, Мухьаммад, умматна. Шамиле группаш, уьш хьехийра, Соколс аьлла долу цхьа хӀума тидаме лецира аса, и штраф тохар хӀума. Иза юкъахь дӀадахалур долуш хӀума дац, иза зуламаш, фитнаш дан там бу. ТӀаккха иштта хила меттигаш ю уьш дона. Вай цӀахь хилчи, хӀокхахь хилчи башхалла яц цунна. ТӀаккха вер-ваккхарш хилла хӀумаш ду уьш, лелла хӀумаш ду уьш, бакъдерг дийцича. Мацах баьхчунна дайн Жохар элира-кх дона, Аслане, Дала декъал бойла уьш дона, вайшинна санна хьан бовза безара аьлла, гӀазкхи аьлла. Цунна дайна тахана цхьана шина нехан декъалочун дола деш Ӏаш ву со, сайн ницкъ ма кхоччу. Амма бакъду, ийман доцуш хилийла, я жимма шен некъ бичча, зударша тӀулг лебийр бу шуна. ТӀулг лебийр бу цара. Бакъду, цунах аса самосуд гӀазкхи маттахь аьлча иштта дуй, шен лаамехь, шен лаам дона кхочушбина, кхидолу хӀуманна бала ца кхочуш, эхарт ойла ца еш, шен лаам чекхбаккхар. Иза дика хӀума дац, иза къобал ца до шуна, самосуд абсолютно вай къобал еш яц, хӀунда аьлча бакъо йоцуш дерг бакъо йоцуш ду, Далла хьалха юьхьӀаьржа хир волу хӀума. Юха единственный цигахь дона уггар йича и самосуд дӀакъастор дара, иза дагаваьлла хила дезаш ду тӀаккха, хӀунда аьлча шен чуьра дуьйна дӀа, да-нана хилийла, йиша-ваша хилийла, и церан часть дона хӀокхунна со ца тарло, хӀокхо хӀара бо, хӀокхо хӀара леладо, хӀара муьтӀахь хуьлуш яц аьлла, йоӀ цӀерачаьрга аьлла. Суна низам муха го хьуна цигахь аьлча, вайси Шамил. И группа, Ӏеламнехан группа, вовшах а тоьхна. Низам дуй и дӀа а хӀоттийна, шарӀо ма бохху. Масала, и зуда ялош верг, маре йоьдуш верг, церан мах бан безаш, цхьа нах ма хуьлий, и мах бан бакъо йолуш, масала. ТӀаккха и низам хӀоттийна долу яздина. И хӀора мах беш волчун хӀора махкахь дона, и низам дӀа а делла кехат. Делахь иштта хьенех хьо мах бан вогӀур варий, иштта чуверза дагахь вара. Я чуверзо дагахь дара шаьш шайн кӀант аьлча. Мила ву оцу кӀентан тахана тӀехь? Да-нана, йиша-ваша. Вот. Воцуш да-нана дацахь, йиша-ваша яха мила ву, хӀара ву, воккха вуй ву, иштта дика ду. Хьадуьйла. ХӀун низаман шаьш реза дуй хьовсал аьлла. ХӀинца хӀокху чохь хьехийна мел долу хӀума элемент хилийла, бекъа беш бахам хилийла и, тӀаккха бер дона хьажийтар, ца хьажийтар, хьангахь дисар, ца дисар, массо а хӀума шен эца тӀедиллина, и низам дӀа а делла, хьажал хьенех, цхьа де тоьар дуй хьуна, хӀара деша тоьар ду. И цуьнан копеш яхтон, деша а деши, хӀун балхана хьо реза валахь. Хьуна нагахь санна хьо я хаза ца елла, хен яхалла, я цхьа кхинаг еза елла, яло луур далахь, иза оцу тӀе а диллина. ТӀаккха шен яло луучу соьга хаьттича, дагаваьлча, аса эр ду шуна цуьнга. Юха реза вуй иза балхана? Реза юй важа цо кхинаг ялийча а, таръяла реза юй, цо куьг таӀор ду. Нагахь санна шаьш реза боцуш болу пунктана хӀара хӀума дӀадахьалур дац шайга аьлла хетарг. Иза тӀаккха цхьана низамца хӀуманца къаста а дина, цаьрга дӀадешийча, куьг таӀийча, оццул дӀа группаш кхоллий, оццул нехан чугӀулла лелий, ца лелий, уьш хьакхойкхуш, юха-юха царна хьехарш деш, лела оьшуш дац. ХӀунда аьлча мах бан безаш буй, хьан вогӀий, хӀора мах бан бакъо йолчуьнга кхайкхам бина, шега мах бан кхойкхуш верг хьан а волий, хӀара низам хьаэцалуш, аьлла, Делан дуьхьа кхайкхам бина дӀаделлачахьаний, суна хьахетарехь, оцу балхо эффект лур ю аьлла-м хета, хууш верг АллахӀ ву. ТӀаккха тахана бакъдерг дийцича, зуда дера гӀийла хӀума а ю, гӀоране елча, тӀаккха дуьхьал латалур яц и стагана, къовсалур дац цуьнга, амма бакъду, матто дуй, матто. АстагӀфируллахӀ. ВаллахӀи, оцо дукха хӀумаш дац, дукха хӀумаш. Дагадохкийта цо, хала хуьлу уьш, хала хуьлу. Делахь иштта оцу хьал тӀе шен долуш делахь, стагана а хаа деза, ша кхидӀа тарлур ву вац цуьнца. ТӀаккха дон шен мах бинчунца дон хьа а веана хьажал, хӀара шен баьхкина хуьлуш дац цунна. Хьайна лаахь хьа а кхайкхий, уйла е, шен гергарнаш хьа а балде. Ас цаьрга хӀара баьхха ву, кхаьрга баьхха ву аьлла. Хьа а веана аьлча, милаш дон шен дӀасакъаьстачхьана волу и. Цул тӀаьхьа долу, тӀаккха бераш долу хӀума яздина ду, билгалдина ду, куьг таӀийна ду. Со хӀинца хӀара аша чекхдаккха деза Делан дуьхьа. ТӀаккха шайн низаман реза а хилла, аша куьг таӀийнера, хӀара иштта чекхдалийта. Цул тӀаьхьа муьтӀахь хуьлуш боцуш берш, ладоьгӀуш боцуш берш. Тахана, да, Ӏилмаца юкъаваьлла ца лелла со нахана, но дуккха а иштта къасто дезаш долу хӀумаш юкъахь нисвелла со. ТӀаккха тахана бусулба бу бохуш, хаза къовлабелла а болуш, Делах кхоьруш ду, массо а агӀонаш шайн дон тӀехьаьжна билгалонаш иштта йолуш. Цхьа берийн хьокъехь ваханера цхьа нахана тӀе. Делахь шарӀо бераш дега дӀакхачош ду, тахана уьш кегий бац, бакъо безаш бац, кхин хӀара важа аьлла дона. Аьлла, тӀаккха аса хьа а веана, аса йоӀа ненега, хьо шарӀо бохург дан реза юй, нагахь санна и бераш дона дӀадала дезахь. ХӀара бераш дӀадала дезаш къастам беш долу шарӀина реза яц ша аьлла дуй, йоӀанас и аьлла. ТӀаккха оццул бусулба ю бохуш йолу Делах яллал кхераме хӀума дара цо аьлларг. ХӀунда аьлла тӀаккха со юкъаверта агӀо яц хӀара аьлла, ас дӀадитира и гӀуллакх. ТӀаккха ишттанаш нисло шуна. ТӀаккха тахана дегга бехк бу самосуд дер. ВаллахӀи, бу-кх. Но мича хьоле воккху те зударша, и цунна ойла е еза, и цунна ойла е еза. ТӀаккха полностью тахана муьлхачу хьоле ваьккхина а ца хууш, вай дона, оцу нахана, кхин тӀе вай дона, чӀогӀа дона. Даздича, и дазделла-м дукхий Аллахьан хьалха вай, и хӀума ца боху. ТӀаккха кхин тӀе иза нахехь оьгӀазло сов яккхар бен хӀума ца хуьлу. Вестийлахь волчу Аллахь маслахьат дойла шуна юкъе. Дуьйжи-кх хӀара аьллачхьана, кхачо ю иза белхан. Бакъду, цхьа хӀума ду, единственный. Молуш, корта бахош, кхетам чохь воцуш лелаш волу стага, нагахь санна и динехь. ТӀаккха хӀара хьераваьлла а ву, хӀара ша хӀун леладо хууш вац, я ша догӀун нисвелла лелаш вац, хӀара бехке ма ву, аьлла. Амма кхетам чохь волуш, шен ваха а гӀерташ, шен доьзал ларба а гӀерташ лелаш волу стагга вайна гина, дуккха а хӀумаш гина. Вайна паччахьийн зударий цхьаьна догӀуна, лелар, бахар, массо а хӀума догӀуна, дукха хӀумаш дийцина, хезний ду вай зударех. Вай цхьанна тӀе бехк бахийтина хӀума дан ца деза хӀокхахь, нагахь санна и стагга шен кхетам чохь корта бахош хӀуманаш лелош вацахь. Дала маслахьат дойла шуна юкъе, ма доьжна хилийтар дацара, ма хӀара хила хилийтар дацара. Я оцу чохь аьллачо догӀуна, доьзална догӀуна, йоккха догӀуна, тӀаьхьалонна шайн нана йикх шен дас бохуш долу хӀума, я хьаэлар чӀогӀа нийса, и коьрта чу а доьссина Ӏаш вара со. ЧӀогӀа нийса эли, йоккха чов ма яй, инзаре йоккха чов ю берашна ойла е. Уьш муха кхуьур ду тӀехь? ТӀаккха иштта шайта тоьлла цу юкъахь, шайта тоьлла. Вай кхидӀа мелла нагахь санна и стаг вахош, молуш, узуш, лелаш вацахь, лелаш вацахь, вай кхин тӀе цунна, цуьнан доьзална и хӀума дазда ца дезаш ларъелаш, ца дезаш аса бакъалла бохуш ерг. Цундела Дала маслаӀат дойла шуна юккъе, ма доьжна хилийтар дацара вай хӀара, аьлла. ХӀо нехан махкахь вайгара иштта хӀумаш дийлара, до, хӀинца политика юкъа ца кхойчу ца долуш нисло кхара дона. И Путин бо, и Делан мостагӀчо дона. Уьш бале бойур бу шуна. Церан шайн и амалш, церан шайн порядкаш, шайн дона, низамаш цара ица лело дуьйлахь, бале бойур бу шуна бохуш долу хӀуманаш дац. ТӀаккха мел вай хӀуъа дичи, хӀокхеран низам а всё равно и лар ца дичи, вай дойр дац цхьадолу хӀуманна тӀехь дона, явно вайга дона, АллахӀа дӀахаца ца баьхчахьана, тӀаккха и тайпа хӀумаш дуй, уьш вайгара дийлийта ца дезий, хаа дезар ду вайна. И хаа дезар ду аьлла хета суна. Веза-сийлахь волчу АллахӀа кхетам лойла вайна. Бакъду, и чӀогӀа хӀинца суна важа шу боккха къинхьегам бар хӀума ду, и группаш кхоллар, хӀоран юхаш шена-шена тӀеоьхуш ду. Яздина и низам дӀа а белла, хьан велла куьг таӀаделла. Реза вуй хьо? Куьг таӀаде ваций? Муьлхачу балхана реза вац хьо юкъахь хаттар дичахьана, веза-сийлахь волчу АллахӀа уггар хьалха и вовшах кхета лууш берш шена муьтӀахь бойла. ТӀаккха вовшийн муьтӀахь бойла уьш, шаьш безачарна муьтӀахь бойла уьш. ВаллахӀи, ла, хӀоран шен доьзалхо дӀанисвала а ма дац. ЦӀе йина шен доьзалхо йоӀ елахь, шега юха чу хьийза а ма ца лаьа. ТӀаккха хала ма ду и хӀумаш. ТӀаккха хала ма ду и хӀумаш. Цундела веза-сийлахь волчу АллахӀа лардойла вай юххала вайна юкъахь хӀара тайпа хӀумаш дузучух. ТӀаккха веза-сийлахь волчу АллахӀа шен низамехь нисдала хьекъал, ийман, собар лойла вайна. Амин, я Раббал Ӏаламин. Со велира, Шамил, вайций. АллахӀ реза хуьлда, Дела беркате йойла. Ахь йина предложени дика ю, амма и мах беш бу нах бац, уьш бу кху буьйцурш. Царна и кехат кечдан, и кехат далахь, и устно цара мах бечу хенахь, и цара вовцунах дӀадешахь, иза согласовать дан ма дези цара. Вовш как минимум связи хила ма бези, иштта так вай тӀелаьцна иштта низам ду, иштта гӀотта иззал ду, мах, урду мах иззал бу. ТӀаккха и хӀума билгалдаккха, и дийцаре даккха, иза шайна юкъахь йолу барт бан, цу хӀуманна оьшу-кх вайна иштта и группа, и координаци, хӀума дацахь вовш бовзуш хир бу-кх хӀорш, хӀара Европе мел бу мах лелабеш, мах беш, хьехам беш, имамал деш, маслахьат деш, вот нахана юкъахь цхьа связь хир ю-кх, цхьа поддержка хир ю, цхьа накъосталла хир ду-кх. Басхан, юха хьан чу веана де, марша вогӀийла тӀаккха, хьо ма кхеттара, цигахь ша долчу хьолах лаьцна деш къамел ду вай тахана, тӀаккха цигахь хилла митинга, цигахь дина къамелаша, хаза-хаза кху чохь дуьйцуш ду вай. И ша мел йо претензи, и ша мел бо бехк хьуна кхаьчча-кх хьо цигахь цхьаъ хиларе терра. Цундела сан нигат ма дара, окху юккъе де, кхидӀа берш ша беш, вай болу бахкий нах, тӀаккха деш нах, цаьрга цу хьакъах лаьцна дош алийта, хьоьца дагавала, иштта окху хӀуманна юккъера эфир. Марша вогӀийла, Дела реза хуьлда, хьоьстахула. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Буьйса дика хуьлда шу. Оцу веза-сийлахь волчу Дала ша вай къиза, вай йийна йолуш йолу вай йиша Лариса, АллахӀ Дала Фирдовс ялсамани хьаша йойла цунах, веза волу Дала ша. Дала шен къинхетамца Фирдовс ялсамани лойла цунах. Дала цуьнан дакъа мел долчарна иман ца духуш собар лойла. Делахь ду аса нахе деанарг инзаре доккха, боккха сингаттам бу. ТӀаккха кхузахь хӀокху шахьар чохь, хӀокху тхо Ӏаш долчу Ниццехь и уллехь долуш долу хӀума тхуна генахь болчарна хӀета а чӀогӀа отта, чӀогӀа Ӏетаме а долуш, тасаделла а долуш, чӀогӀа лазаме а долуш хьадогӀуш ду тхо оцу нахах, АллахӀа чӀагӀо йойла. Цига хьабаьхкина болуш болу хӀора цхьаъ зуда вай йижарий. Божарий цигахь дукха бацара. Иштта тахана царна муьлхха чӀогӀа муха, муьлхха агӀо лоцур яра техьа, муха агӀо боху, муха хӀокхунна ойла йийр яра, муха чӀогӀа хӀокхунна цхьа выход хир яра. Дала декъалъерг, хӀинца окхунна хӀара бахьана а долуш, хӀинца цхьа хӀума тахана кхин а тӀебогӀуш болчу эзарнаш болуш болу семьяш, церан доьзалшна а хӀун дар дара те аьлла, цунна а иштта митинг аьлча и гулам а цигахь а. И Ӏалашо йолуш оцу зударшка ладогӀа а, царна хӀун лаьа а, тӀаккха вай, тӀаккха тхаьш меттехь а, хӀинца тхо совцур долуш дац, тӀаккха цхьацца предложенеш а хилла, тӀаккха хилла дерг лелларг лелош, лелун дерг а, иза хӀинца пока что тхай. Тахана цхьа эмоцеш яра тхан массеран а. ТӀаккха со юьртда волуш санна, я префект города волуш санна, иштта цхьацца пекъар, Дала декъалъерг, и са карахь елча санна, иштта цхьа хьал нехан, цхьа ощущенеш йолуш дацара иштта, я цунах со кхин цхьа морду, оцу наха иштта цхьа бехке беш хӀума а дацара, делахь а, хьалхе йолуш волу стаганна, и жимма а хӀара нехан бала а, сингаттам а, хьоьга и хӀума поднять, хьоьга и хьал хӀума айдина хилча, ахь в должном порядке хила ма-дезара хӀунда ца листина, я и хӀунда ца хьаьжна, хӀун ду цунах аьлла, иштта массеран а хеттаршна. Цхьана метте цига дӀа а хӀиттина, цигахь дацара, цигахь делахь оцу зударий ладогӀара окхара. Вайн ма хаьара, вай цкъа вовшах кхаьччу меттехь цхьа говш санна гӀовгӀанаш чӀогӀа еш Ӏедал ду вай, тӀаккха иза меттехь а. Ну, делахь, оцу зударшка ла а доьгӀна, царна хетарг, царна лаьаш дерг ша мега, цигахь, тхо цигара дӀасадовлли. Оцу Ӏедалига, хӀинца оцу цигахь зударшца цийна цхьацца шен хӀинца хӀун Ӏедалига требованеш хир йолуш, тӀаккха вайна юкъахь долуш долу низамаша, цхьа, хӀинца именно и хӀинца женский комитет, тӀаккха иза, хӀокху, не то что кхуза цхьаьна тхо долчу регионехь, и по Франции, по Европе иштта и цхьа женский комитет вай нохчийн Ӏадат, гӀиллакх, гӀуллакх, динаца а, европейский стандарт оцу хӀуманца а, нислур долуш вайга и далур дарий, тӀаккха оцунна аша, зударша шайна юкъахь цкъа обсудить дай. Организационный комитет кхоьллина, оцу организационный комитет чохь вайга хӀун далур ду, муха хӀун далур ду дерриге а, тӀаккха исполнительный, иштта цхьацца болх бий болуша, тахана, дийца доладина оха кхузахь, Дала мукъалахь, хӀинца цкъа хьалхарчу могӀарехь, кхузара вай кхелхина йиша и цкъа дӀа а хьажийна, цул тӀаьхьа, кхузахь хӀинца тӀейогӀуш йолчу хенан чохь цхьана ближайший хенахь цхьа гулам хилла, кхайкхина хьа а гулбина, иза меттехь хила болуш болу активисташ эр ду вай цигахь активно болх беш. Уьш хьа а кхойкхуш, тӀаккха, ас даиман олуш ду, цхьана стагехь дерг Ӏилма а дац, дерг кхетам бац. ХӀокху тӀашар чохь вай, Ӏедалца а, нахаца а, бусулба къаьмнашца а, массаьрца а хаза, бан безар болхаш а вай бан а беш хьадогӀуш ду, ваьш долчу меттехь, ваьш оьшучу меттехь вишкара, гӀо оьшучу меттехь, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀокху тӀаьхьарчу хенахь оцу наха, критика хӀинца кхечу городашкара, оха сан хӀинца телефона, цхьана наха атака, группа масса заявленеш динехь, цхьа хӀума дина сан, WhatsApp блокированный ю сан, и так просто йина йолчух тера дац иза. ХӀокху гондахьа, цхьана тобано яйтинчух тера ду суна и атака. Цхьа троянский, и конь санна, и вирус еача санна, оцу чохь полностью сан WhatsApp блокированный ю, хӀокху сайн номер тӀера ДӀакъевлина цара и. ХӀокху сан номер тӀехь хила йиш йоцуш, и WhatsApp хила йиш йоцуш, кхин номер сан хийца езаш. И номер сан болх беш ю прямой хьакхийча, амма WhatsApp тӀе ца кхета. ХӀунда аьлча вай болх, вай беш болу болх рассылкашца, тӀаккха иштта и дуккха и информаци дӀасаярца, кхара беш болу белхаш тӀехь оцу WhatsApp-е яздина боху цара, маситтаммо дукха заявленеш дичи, блокировать боху цара. И блокировать йичи, суткехь, шин суткехь разблокироваться и до ду боху цунна, телефонаш кегуш болчаьрга массех хаттар динера ас иза, оцу разблокировать хӀунда ца йо аьлла. Ну, иза хӀинца и дац, вай хӀинца тахана вайна оьшуш дерг, хӀинца вайн данное время, адам дукха долчу метте эр ду вай, Страсбург хуьлийла иза, Париж хуьлийла иза, хӀара Ницца хуьлийла иза, тӀаккха шайн Вена хуьлийла, цхьа яккхий городашкахь вай зударш, именно хаза образованный болуш болу зударша, божарша, оцу хӀуманна зударийн проблема хьалабойла, и оцу возглавить еш зударий хила беза хаза кхетам болуш, динаца, гӀиллакхаца, гӀуллакхаца, массо а агӀо цхьа жима агӀо йолуш, динехь долуш долу кхетамах болуш, цуьнан цхьа жима динехь уровень йолуш болуш болу зударий гӀоли хета, иштта цхьацца хьахдаржа нисделлера тхайна тахана. Оцу хӀуманна тӀаккха цхьа офис чохь хуьлийла иза, я цхьана вуьшта вовшах кхетта, и къасто, и дийца даьккхина ду-кх оха хӀинца, иншааллахӀ. ТӀаккха со тахана хьаеана цхьа зуда яра цигахь, Парижера хьаеана. Социолог, вай и хӀинца кхузахь цхьацца опросаш еш, кхузара аренца болу имамаш хуьлийла уьш, иштта цхьацца политик берг хуьлийла иза, массех хатта диллина иза дара. Хьала свет кхуза ши-кхо шо хьалха еана иза, хӀинца юха еанера. Ши-кхо социолог яра оцу Парижера хьаеана кхуза лелаш. Оцу цхьамма элира Европехь шайна гуш долчуьнца йина, оцу Россин пачхьалкхера оцу агӀор хьабаьхкинчарех всесторонне интегрированный стаг хьо бен тхуна данное время гуш вац. ТӀаккха хӀинца бохург хӀун ду цара, хӀинца, так, титул имама или религиозный человек, ю кхузара Ӏедалица, массо а агӀор адаптироваться, модир, иштта и хӀумаш, цхьа барьер ма ю, оцу хӀора адамашна барьера, я цунна и пройти ца елуш, ца еш, цунна цхьа реш, я цхьа цунна хӀумаш дӀавуш. А вай массо а агӀор дӀадала гӀерташ къахьоьгуш даша. ТӀехь сан белхаша нохчийн Ӏадат, гӀуллакх, хӀокху хӀуманна цхьа жима сан йистияьлла, цхьа агӀо хила йола ма еллинехь, суна гӀо деш болуш болу нах а, шаьш гӀо дийр дара аьлла, гӀо дийр дара ойла еш болуш болу нах а, уьш изолировать беш го суна дуккха хӀуманаш тӀехь. ХӀунда аьлча вай цхьа однобокий а доцуш, я однопартийча цхьана парти тӀехь аьлла а доцуш, халкъаца болх беш ду вай, и ерриге а агӀо хьан чулацам болуш, вайна кху арен ю. Кхузара пачхьалкхехь, хьо хьайн волчу пачхьалкхехь санна, мы кхузара къам хила. И къам а хуьлуш вайна юкъахь цхьа СССР йолчу хенахь, масала даладо вай, СССР тӀеккхала меш дойтуш доцуш, цхьа жамаӀате вовшийн а ца кхеташ заман чохь а, вешан кхеле а хуьйшуш, вешан диване а хоьшуш, тӀаккха шарӀа довха къастуш Ӏийна нах ду вай, тӀаккха кхузахь а вайга далур долуш хӀумаш ду уьш. ТӀаккха гӀехь долуш долу хӀумаш а вайга далур ду, административный хӀумаш эр ду-кх вай, цхьацца и зуда девнаш хӀума къасто, зуда ялор йитар бохуш долуш долу хӀумаш а, кхехь долуш къасто. ХӀинца и ас дукха ца дуьйцу, амма хӀинца вайн данное время йолуш йолу вопрос а, ХӀинца эца хьабаьхкина болуш болчу нахарех, оцу хьабаьхкина болчу нахана юкъахь, каждый первый семья, не каждый второй, третий семья, ша мел болуш болу нах суна бевзаш бу. Оха 20 шар чохь, кхузахь нах сийна вони диканехь лаьтташ а. Хьо везачарна, ца везачарна, 24 сахьтехь хьоьга телефон тоьхча, хьо меттехь оьшура суна аьлчи, сан ницкъ кхочуш, сан кхетам болуш, сан когаш дӀалесташ болуш, чӀуг дӀавуьзуш йолуш, цкъа а отказ дина вац со, Дала мукъалахь. Ну, хӀара зама а муха йогӀу аьлчи, 10 дитча 11-гӀа ца хууш хьо ког кхетта, и дазвис, и 10 ди дика довш зама ю. ТӀаккха кхузахь каждый десятый семья, восьмой, девятый, десятый семья разводе, риск, инзаре доккха, боккха тӀом бала кхерам болуш оцу шен доьзалехь хьер ду-кх вай. Тахана и елла йолуш йолу Лариса санна, и доьзал санна, чӀогӀа оцу Ӏедалшкахь, хӀокхуза шайн разборкаш шайн нахана юкъахь, гергарчарна юкъахь. ДӀасакъаста а лууш, юха и дойнаш а долуш, и чохь шайн тӀемаш а болуш Ӏаш бу вай дукха. ХӀунда бу аьлчи, вай дукха къаркъанна а, наркотиканна а, ламазаш а дитина, тӀебирзина, и белхаш болх бан лаьаш бац, къахьега лаьаш бац, зударий дукхаберш зударий къахьоьгуш бу, болхаш деш бу, зударий кочахь гихь Ӏаш бу. Бехк ма биларш, цхьа хӀума ду. Дийнахь сарралц хезаш йижарий хила а тарло, делахь, динехь дерг тӀехь дац аьлла ду. Динехь дерг тӀехь дац ду. Дийнахь сарралц болх бича зудчо, юха буьйсанна са хилча оцу цӀийнан ден хьашт кхочушдан а деш, 24 сахьтехь болх беш верг ма хуьлу и зуда. ТӀаккха вай божарий раз туйнаш хуьйш, хуш ду, раз туйнаш хуьйш, къамелаш деш Ӏаш бу, божарий, зударий болх беш бу. ТӀаккха царна юкъахь буьйсанна долуш долу дахар хуьлу, дийнахь долуш долу дахар хуьлу. И дахар, тӀаккха цу шинний, оцу зудчо аьлларг ца дича, оцу зудчун цӀийнан дена юкъахь дов хуьлу. ТӀаккха и хийла и санна долуш волу вопросаш цу тӀера дӀадуьйладо. И кхин дуккха хӀумаш дан, и цӀийнан да болх беш ца хуьлу. Дуккха хӀумаш тӀехь минусаш, божарш тӀехь дукха ду. И зуда-м шен кхаьбита йоьдуш ма ю маре. Цундела со иза дукха ца вахало, дийца даьхкаш инзаре дукха ю кхузахь проблемаш. Поэтапно. Тахана данное время оцу зударш аьлларг дахьа, вай комитет кхуллур ю, иншаллах. Собар дилаш, минут яр шу телефон я. Вай связь дика ю, йижарий, массарна хазаш дуй. Хезаш вара иза, цхьа жимма юкъа вейлар, вац цхьа жимма, цхьа промежуток я. Да, Басхан вистхуьлуш, иштта нагахь прерываться деш. Яра иза, со связью те общий проблема ю иза. Хьо дика хьахезаш ву, Басханас ма-аллара, цхьа пару секунд, цхьа промежуток юкъа вейлар моьтту суна. Дела цигахь митинге видео хьаьжча, боху, дуккха эмоцеш яра, да, нах реза боцуш, цхьацца именно Басханан иштта цхьа претензиш еш бохкуш бара тӀаккха. Хаза цаьрга ла а догӀуш, са детташ лаьтташ вара иза. Ну, Дала мукъалахь, иза, цунах кхета деза вай тахана, цхьа нийса, цхьа харцо гучуяьлча или цхьа зе-зулам хилча, нехан боху цхьаннена бехк бала лаьа, цхьаннена высказаться де лаьа, цунах хӀинца как бы цхьа доккха хӀума дан ца деза вай. ТӀаккха Басхана хаза собарца чекхваьлла цунах. Амма и цара дуьйцуш долу хӀуманна юккъера дуй, дег дуй, дег по существу, хьаькъале дег хьа тӀе а лаьцна, Дела, яра, де, дан деза, хӀинца Басханас ма-аллара, и комитет хуьлийла иза, и зударий цу чохь а болуш, масалан, и активисташ йолу, активно болу зударий бац, масалан, иштта цу юкъа хуьлуш, тӀаккха, де, цхьацца дешна нах цу юкъа болуш, бахкийна нах цу юкъа болуш. Иштта комитет хилча, цхьа голам хилча, дика, иштта и гӀуллакхаш рассматривать де, тӀаккха и цхьана стагана тӀаьхьа дацара, тӀаккха кӀоргера дуй, зударий, боьрша нах цхьана иштта цигахь ойла еш дуй, кхарна хӀун дара те, зуда яйта еш яла, масалан, йистхила зуда яйташ, боьрша стаг вайта еш яла, боьрша стаг вайташ. Иштта и дика меттиг ю, иза дика идея ю, дика хӀума ду иза, Дала иза дан деза аьлла хета суна. Но, в общем, вай кхетадеш дерг хӀун ду, вай тахана йолу эфира, тӀаккха цигахь хилла и митинг, тӀаккха оцу соцсетяш чохь йолу иза, и публикацеш, бакъала нахана цхьа, цунах хӀара хӀума хиллачул тӀаьхьа, бакъала сом довла деза вай, бакъала цхьа дан деза вай, бехке верг, воцург и дац важный. Амма и хали, и цхьана агӀор хала ма хали иза, де, и цунах пайда а эцар дуккха, де, цхьа йистех кеста, дӀанисдан деза вай положение. Обычно иштта цхьа хӀума галдаьллачул тӀаьхьа, масалан, цхьа майрий, зудий юкъахь цхьа хӀума галделлачул тӀаьхьа, Басханас ма-аллара, каждый десятый гӀуллакхаза цхьа хӀума долуш доцуш, цхьа юкъе, де, и луьйчу хенахь нахана даже и хаа ца хаьа цигахь хилларг, ца хилларг. Нахана хьо лелар ма вац, и нехан, де, личный хӀума нахала дохкуш, хьо хьажал кхузахь хилларг, хьажал вай ситуаци муха ю, хьажал кхузахь, уже 10-й, 50-й, 100-й раз, де, кхузахь иштта хӀумаш нисло, и проблема ю аьлла. А и аьлча, нах теркал ца до, хӀунда аьлча цунах резонанс ца хуьлу. А хӀинца и зуда йинчул тӀаьхьа массарна дага а кхета, массара цхьа, я, дерам бакъала гена долуш латтера, бакъала цхьа де деза хьуна аьлла. Ша верг, де, ша никогда вообще митинге хила воцучу сага тӀе хьа а вена, цхьа ала гӀерташ ву-кх, де, цхьа дан деза вай олий. Вот тӀаккха дан деза-кх, хӀинца дан деза-кх, дӀанисдан деза, но и дархьама вайна накъостий а оьшу, зударий, боьрша нах, дешна нах, ахча а оьшу цу тӀе даьлча, масалан. Басханас ма-аллара, дийна ди, дан буьйса а доцуш, балха вала, новкъа вала, хӀуъа дала, Дела кхуза цхьа хӀума даьлла-кх, де, хьо ца веача ца волу, маслахьат де деза кхуза, я къасто деза кхуза олий. Балхара ма ваьлла, дӀавоьду, хьан воху, хан йой, хан, ну, проблемаш ю-кх уьш, де, цу тӀехь къахьега дезаш хьал ду-кх цигахь. А цундела оцу тӀехь цхьаьна къахьега деза-кх вай, гӀо дан деза-кх вай, вовшах кху чохь хӀинца простой нах ма бац, йохаза, де, къаной кхечо хьалхаваьлла Зияди ву, тӀаккха Басхан ву, тӀаккха, де, Абдул-Малик ву, хӀинца вистхилла Норвегера имам волуш. Кхы бу-кх кху чохь, иштта цу юкъе лелаш, маслахьат юкъахь лелаш шай. ТӀаккха Басхан ю, хьан чу веана ма вац, Басхан, хьо ваьллий къамел дина? ХӀара, хӀай, къамел дина ваьлла, цхьа кхузара хьабаьхкина болуш болу нах бара, связи болу цхьа, оцу гӀуллакхана, цунах срочно хьаэца йизара сан и. Со къамел дина ваьлла, делахь вайн хӀокху хӀуманна, вайн оцу комитет гӀуллакхана, кхидӀа йолуш информаци тӀехь следить хир ду, следить деш, дистхуьлуш, информаци хир ю хьуна, Шамил, мегар дуй? Мегар ду, бас. Нах цӀийна связи ца ваьлча, со волу, Аллах Дала, Басхан, сагат ма де, вай, хьо цигахь иштта цхьаъ га а гина дац, Дела, и ша мел бо бехк цунна тӀе болуш бу-кх, и цундела хьо мел иштта поддержать ван, иштта дистхуьлуш ду хьуна вай. Тахана яьлла нах иштта, хьала. Иштта вай цигара имам, соьцийна связи болуш, совет имамов тхай иштта хаза суна дага а довлуш, за кулисами имамаш хаза накъосталла деш бу хьуна со, шу шахьар, Страсбургера дукха пайда хуьлу хьуна суна. Да, алхьамдулиллах, дика болу бу. Азам хӀинца нахана хьалха иштта эфир еша ала лаьара суна, хӀинца и нах хьуна иштта и аларха, кхана Дала мукъалахь вай каяьлча, вай цхьа хӀума дӀанисделча, вай цхьа диканиг дича, и нах реза хир бу хьуна, цара юха а дика дош эр ду хьуна, просто тахана цара и аларха, шайн цхьа хӀун ала деза ца ховш, Дела, эмоци шу, къахьайх ма аллара ду, эмоци шу, нехан царехь кхеташ ду вай, ТӀаккха иза цара высказаться дайтина-кх вай, дац, пусть, хӀума дац, цхьацца дерг хьекъале ду олуш дерг, цхьацца дерг дукха чӀогӀа олуш ду, амма де вайн эшарг пайда бу-кх, иншаллах. Да, да. Ла вай дерриге холуш ду, тӀаккха вай, иншаллах, результат хир ю, вай къахьегахь хир ю результат, иншаллах. Аллах Дала дика Ӏалаш ойла вай. И телефон хьаэцна болчу наха жоп ло ас тӀаккха. Всё, всё, Дела реза хуьлда шу вайна, Дела ший догӀу, маршалла, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Вежарий, тахана вай диста а хууш, шарчу шийна хетарг олуш, хьадогӀуш ду кхуза. ТӀаккха и запись опубликовать йийр ма юй вай, у чохь дина къамел, масалан, просто къамел дархьама деш дац вай, просто дист хууш. ХӀокхузахь уже цхьацца идеяш, цхьацца планаш, хӀинца, масалан, Базханца, цара шаьш еш йолу и комитеташ, цара оцу тӀехь иштта къахьегаш бу. ТӀаккха вайказ хьахийнарг, масалан, иза де, и группа, хӀинца мах беш болу нах юкъе болуш, маслахьате юкъа лелаш болу нах юкъе болуш. И группа кхоллара, цу тӀехь къахьегара, иза и адит дезаш дац, иза развивать дезаш хӀума ду. Иза оцу чохь дийцаре совнахьа, кхидӀа иштта хӀора дийнахь цу тӀехь къахьега дезаш, и болх жигара бахка безаш бу аьлла хета суна. Шамил, нийса дуй, со кху чохь Абу Маликс элар моьтту суна. ХӀора ас хьалхаро аьлларг дара иза, хӀора гӀалахь дуй хьуна, вай диаспораш ю. Оцу диаспораш дуй хьуна, и нохчийн мотт дерг дуй хьуна, гӀиллакхца, гӀуллакхца дерг дуй хьуна, и хӀораммо шен гӀалахь дуй хьуна, ответственный нах дуй хьуна, биргал а бойла, цара иза дича дуй хьуна, юха церан царна дуй хьуна, латто езаш йолу зӀай латтош, юкъара долу хӀуманна дуй хьуна, гӀовше зӀайнехь а ховш. Ткъа иштта хӀума ду цига дуй хьуна, масала, вай, масала, цхьаъ организаци а кхоьллина, и цхьа организаци Норвеги, Франци, Бельги дуй хьуна, дӀогӀе массо а метте и лела езахьа, иза инзаре болх бу, оцу хӀуманна вай накъостий хир боций хаьа хьуна дац. Цундела и пачхьалкхашкахь, хӀора пачхьалкхе Ӏаш болу нах дуй хьуна, политиках независимый а болуш, шайн дуй хьуна культурный центр хьаийла, шайн маьждиг далахь, кхидерг далахь дуй хьуна, гӀиллакх, гӀуллакх хьоьхуш, и болхаш ду цигахь дуй хьуна, и нах бац. Церан и подсознание ю, и самаьккха еза дуй хьуна, и дан дезар дац хӀораммо а дуй хьуна шен пачхьалкхахь. Масала, вай хьастагӀа ас биргал даьккхира иза, хӀокху Бельги пачхьалкхехь ду вай, кхузахь дуй хьуна цхьаъ йоккха организаци ю йина. Оцу организаци юкъайогӀуш дуй хьуна, хӀокху Бельгера яккхий гӀаланаш ю. ТӀаккха ду оцу яккхий гӀаланашкахь ду иштта центраш ю хьайиллина ду, мотт Ӏамабеш, гӀиллакх, гӀуллакх дуй хьуна, Къуръан хьоьхуш, тӀаккха гӀовшан юкъахь дуй хьуна координаци ю церан дац. ТӀаккха иштта хӀора пачхьалкхехь дуй хьуна, и вайга дан деллачу дуй хьуна цхьаъ йоккха организаци а кхоьллина, юха цуьнан филиал олу-кх иза дуй хьуна, цуьнан филиалаш хир йолуш дуй хьуна, яккхийчу гӀаланашкахь дуй хьуна нохчий бехаш болу. ТӀаккха иштта дуй хьуна цхьа хӀума дӀакхета, гӀовша кхета, цхьа хӀума тида а дуй хьуна чӀогӀа атта хуьлу иза дац. Иштта гуш ду вайна иза. ТӀаккха цхьана организацино тӀе а лаьцна, и дӀакхехьа лур а дац иза, дӀакхехьа лур а дац иза. Иштта гуш ду-кх вайна Ӏалош. ТӀаккха нагахь санна чохь шайна бистхила лууш далахьа, аша куьг хьалаайбичхьана вай шу диста хуьлуьйтур ду шуна, шу дистхила вайна лаа лаьа шуна, шу шадерш. ТӀаккха хӀоранна а хӀун моьтту а, хӀун хета а дуй хьуна, иштта вай гӀовше дагадаларца бен вай коьрте а ца догӀу иза. ХӀокху чохь дуй хьуна дуккха ладаме вежарий го суна бистхила, амма Вайн си хьенех ву, хьенех вистхилийта, хьенех. Марша вогӀал, хьо вистхилац, ваьккхарахь цхьаьна хетарг олуш. Вай хӀун дича бакъ дара те аьлла. И хьенех, цуьнан цӀе ца йоккхуш Ӏаш вара со, со куьг ца яйбан дера. Вистхила аьтто боцучух тера ду цуьнан. Микрофон хьалатийна нагахь санна вистхила аьтто хилахь. Вистхилар-кх иза. Ассаламу алейкум, салам маршалла ду массаьрга а. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Маршалла. Дела маршалла. Со тӀаьхьа дена, хӀинца Басхан араволу хан, оцу хан чохь бен дена, чу ца вела, хьалха ца чу вела, араваьлла нисделира сан дай дена. ТӀаккха дуьйцуш дерг дена, муьлха хӀун ду те аьлла, къамеле цунна ладоьгӀуш Ӏаш вара со. Если Басхан гонахьа долуш долуш хӀуманах лаьцна дуьйцуш делахь дац, иза шайн кепара ду, тӀаккха кхиниг делахь дуьйцуш дерг дела, хӀун ду цхьа жиммал сайна хьадешна, тӀаккха цу гонахьа массара йина йолуш йолу ойла йина хила тарлуш ю аса а дуй, тӀаккха сайн ойла а юьйцур ю постоянно. Со жимма аша дуьйцуш долуш долчу къамелан чу ваьцча хьуна ду. Лоцца иштта дӀадуьйцу хьуна, иншаллах, вай, и йийна йо, иза зуда яц, Лариса, Дала гечдойла цунна, цу гондахь иштта къамел деш дара вай, тӀаккха и цу гондахь нехан хилла недовольство ду-кх вай, эмоцеш, къаьстина зударий, кхуза Францехь, Ниццехь, митинге арабевлла уьш, тӀаккха соцсетеш чохь массанхьа дуьйцу, иштта хӀара хӀума гена догӀуш латта. ТӀаккха иштта хӀума хилча бен, нехан оцу хӀуманна тадам ца бо. Оцу дӀасакъастарий, цу юкъахь долуш долу довнаший, цу юкъахь и маслахьат леладарий, цу юкъахь и хӀума дӀадерзаде гӀертарий. Ахка ден ситуаци, оцу къаьстина Францехь ду, Норвегехь, цигахь мелла кхечу оагӀор ду бах, цигахь наоборот боьрша нах бу боху хьийзош. ТӀаккха кхузахь зударий бу хьийзош, вайна хьагучу суртехь. ТӀаккха ден оцу хьолахь тахана хӀун дича бахьа дара те вай, вай йоӀарий ден, бехк боцуш ден, цхьаккха бахьана доцуш ца йиттийта, ахка ден, цаьрга ца еттийта, уьш ден психически ден гал ца яккхийта, царна хӀу уьш ца яйта, хӀун дийр дара те вай, тӀаккха цхьацца предложенеш яра, Зияуди, кхана кхечу хьалха ваьлларг, цо, масалан, предложить дира, цхьа тоба кхолла кхоьллина, къаьстина, и зуда ялор, зуда йитар, тӀаккха бераш, дерг ден, тӀаккха марнана, марда, стунцхой, царна цаьрца леладе дезаш долу гӀиллакх, гӀуллакх дуьйцуш, иштта цхьа тоба а кхоьллина, оцу тоба юкъахь массо а гӀалара цхьацца декхашхой хир болуш, да, оцу балхана тӀехь къахьегаш болу. ТӀаккха ден цара хьехамаш бир болуш. Мах бечу хенахь, иза, и шадерг билгалдоккхуш, просто ден повседневно эр ду-кх вай ден цара болх бечу хенахь, цигахь нахаца болх а беш, нахаца ден и темаш, именно оцу теман бен дан а доцуш, политик йоцуш, цхьаккха хӀума доцуш, важа вопрос доцуш, именно ден семейные отношения эр ду-кх вай хӀинца. Сурату Нур чохь, масалан, хаьа вайна, хаьа, ден, Сурату Нур чохь Дала ден именно оцу семья чохь дог билгалдоккху, семья чохь хила езаш отношенеш билгалдоккху, масалан. ТӀаккха цу юккъера цхьацца пайданаш, масалан. Ну, ахкамаш ду-кх уьш, да, юха вай гӀиллакх, гӀуллакхаш эздел, хӀунда аьлча тахана схьагучу суртехь вай наха доцуш до гӀиллакхаш тӀехь дуй, вообще жизни даже вай до юртахь цхьана ламаш юкъала, вообще даже цигахь уже практиковать ца деш до гӀиллакхаш шайн придумать дой. И гӀиллакхаш кхуза Европе хьалкхийна йоӀараш тӀехь ден, требовать деш дуй, и хӀумаш ца хилийта, и перебораш. ТӀаккха кхуза Европе йолу ден атмосфера, обстановка, иза тадаме лоцуш. ТӀаккха оцу тӀехь къахьегар долуш цхьа тоба хила еза бах, предложить дина Зияудис. Иза оцу Норвегера волу Билал, кхуза вистхила волу, иза цо, иза примерно иштта поддержать дина, цо просто тӀетоьхна хӀун ду, оцу нахана напакъ латтош, чтобы цара, ну, къаьстина хӀора дийнахь цу тӀехь къахьега цара аьтто бийр болуш дуй, цу тӀехь цхьа балха, новкъа ца хилийташ. И предложение яра, тӀаккха Абу Маликс, цо, бакъдерг аьлча, кхечу оагӀор аьлла, цо вообще Норвеги хьаьжча, зударий хьийзош хӀета-вета бац, наоборот, зударий бу оцу Ӏедал гӀолла, ден, боьрша нах, как бы, ну, царна зулам деш, царна зий деш бу уьш, как бы, цаьрга бераш хьадоккхийча, там, ну, чубохкийча, иштта хӀумаш леладо бах. Иштта ю-кх цигахь кхуза тахана хила къамелан жамӀ ду-кх вай. Ма хеза, Шамил, кхийта со дуй ден. Хьайн къамелехь ма-аллара дац, оцу элчанна а дуьйна Дала гечдойла, Дала ийман, собар лойла цунна, дакъа мел кхоччунна. ТӀаккха ийман, собар, собарца ял хуьлу царна дуй дуьйна. Басхан шен къамелехь билгал ма даккхара оцу цӀийндас ца дуьйна, цӀийнда лаьттинчо. Цо и цхьа нана яц цу меттигехь йийнарг дуьйна, цо бархӀ адам дийна дуй дуьйна. Бел дӀабовллалца а, оцу шен ненан хьокъехь долуш долу хӀума дуй, и бахьана долуш даима а дуьйна дахарехь дуй, чӀогӀа хала дуьйна мур бахьа безар болуш дуьйна, оцу новкъа тӀебеана уьш. Цунна дакъа кхочуш дуьйна, и динарг да валахь а, и да оцу новкъа тӀе вогӀуш, цунна гонахьа хьийзина болуш болу нах балахь нагахь санна, уьш бу-бац а вайн ца хаьа, тайп-тайпана бес-бесара къамелаш ду цу гонахьа дуй дуьйна, цундела балахь цара а, оцу дас а динарг дац дуьйна, Далла гергахь инзаре доккха хӀума ду-кх иза дуй дуьйна. ТӀаккха дуьненахь а цунна дан догӀуш долу таӀзар дуьйна, кхачо деза цунна дуй дуьйна. Ӏедалан низамехь хуьлу иза, вуьшта хуьлу иза дуьйна, муха далахь а дуьйна, жоп далийта дезаш ду-кх цига дуй дуьйна. ТӀаккха и вопрос дуьйна, и аьлла дуьйна, дӀадерзор ду аса цига гонахьа. ШолгӀа дуьйна, я бохуш, тоба вовшах кхетале бохуш долу хӀуманна Басханан гонахьа долуш долу хӀума дац, оцу гонахьа цхьа хӀума ала лаьара суна дуй дуьйна. ХӀинца со дуьйна, 2005-чу шарахь дуьйна а, вона диканна а, оцу юккъехь хуьлуш ву со дуй дуьйна. ТӀаккха 2008-чу шарахь дуьйна кху Европе сехьаваьлла, сехьаваьлча хьанна цу юккъехь хуьлуш ву со дуй дуьйна. ТӀаккха тайп-тайпана бес-бесара гӀуллакхаш дуьйна, тӀедахьаш цу юкъа лела а веза дуй, в том числе хӀусамнана Ӏедале яьлла, бераш дӀадехна, къайладехна дӀабигна, хӀара важий бохуш долчу кепара долуш долу дойна юкъехь нисвелла со дуй дуьйна. ТӀаккха однозначно дуьйна цу меттигехь дуьйна хӀара бехке ву, я важа бехке ву аьлла а, наха тахана оцу соцсетешкахь дуьйна луьйчуш долуш долу агӀонаш луьйчуш, и хӀума леладар а дуьйна, я Далла гергахь а, цул тӀаьхьа дац дуьйна, хьекъал гергахь а дуй дуьйна, лартӀахь нийса а ца хета суна иза дуй дуьйна. Ас масаллин цхьа масал далор ду ас дуй дуьйна. Соьга, масала, 2013-гӀа шо ду бохуш ву со, иштта оцу хан чохь дуьйна со цхьацца балхахь ву, балхахь волуш соьга телефон туху. Иштта хьо балхара суьйранна чу веача дуьйна, накъосталла вешар шайна. ХӀун ду те аьлла, цӀа веача дуьйна, со вуьйда вахча дуьйна, соьга иштта, иштта нус ю. ТӀаккха бераш эцна дуьйна, Ӏедало къайлаяьккхина ю. ТӀаккха хӀун ю хӀара, цӀийнда иштта Ӏедале а велла цо олий дуй дуьйна. Мила ю, мичара ду, хӀун ду, мила ду? ТӀаккха олий цунна оцу десах долуш долу, уггар хьалха сайна хаа дезаш долу хӀума дац, цунна марсхой агӀор бу бохуш болчу нахера дуьйна, къамел хьаоьций, хьаэцча, кхара Ӏедал къайлаяьккхина ю бохуш йолу нус суна цхьа ах сахьт далале дуьйна карайо. Кара а муха ю, цуьнан кӀант дуьйна тренироваться деш волу дуьйна, спортзале дуьйна, цу кӀантана тӀе а воьдий, оцу кӀантига дуьйна, со иштта мамига вистхила везаш ву дуьйна, цига ваха талойча олий, меллаша оцу кӀантаца цхьаьна дуьйна, цхьа сахьт далале дуй дуьйна, марсхошна ца караеш волу нус цхьа сахьт далале дац дуьйна, суна карайо-кх иза. Ас меллаша оцу зудчуьнца цхьаьна къамел до. ТӀаккха ас къамел цуьнца дечу хенахь, ахь деш дерг лартӀахь дац, ахь хӀора ду, важа ду бохуш кепара ас цуьнца къамел а ца дина, масала дуй дуьйна. Ас цуьнца къамел муха до, тӀаккха иза Ӏедало дуьйна къайлаяьккхина хилча, уже Ӏедал дуьйна Ӏуналлин кӀелахь юй хаьа суна дуй тӀаккха. Цуьнга ахь хӀара дахь, важа дахь баха, иза къамел дан волавелча, нагахь санна иза дуьйна боккъалла а, меттаза яьлла, чам боцуш яьлла, иштта лелар йолуш и зуда елахь, цо дуьйна шен цӀийнден бина болуш болу белхи бац, суна хьала ваха а бийр бу тӀаккха. Нахана хьекъал ца кхеташ долу хӀума бахьана долуш, цу юккъехь дуьйна, эхь-бехк Дала лоьрийла дуьйна, сайн чу юьзна болуш болу доьзал дерг кхин берг а дуьйна, Ӏедалца гӀора къийса аьтто бац бохург маьӀнехь а, и сайн дуьйна, тидаме лоций, аса дуьйна цу зудчуьнга иштта, иштта и дерзо агӀо. Цунна атта хир долуш, оцу берашна тӀехьалон, оцу цӀийндена а дуьйна, со цига ваххалц, оцу цӀийндена цхьа а отчёт ца еш волуш ву, оцу цӀийндена а аьтту беш дуьйна цхьа некъ карабо-кх. И некъ хӀун хуьлуш бу дуй дуьйна? Цо мила шен ассистенташка дуьйна, через адвокатов шен дуьйна, болуш болу адвокаташ царна, хӀокху цӀийнден дуьйна, валлахь, адвокат билгал а ваьккхина, мирный соглашение эр дуй вайшимма дуьйна, иза бераш дуьйна, муха хир ду, цаьрца гонахьа долуш долу хӀума муха хир ду алий, цхьа бартахь и хӀума дӀа а дерзийна, судебный иск кхиерг юха йоьхуш волу. Оцу зудчуьнца оцу первый тӀекхаьчча дийнахь сан цуьнца дуьйна барт а хуьлу, и оцу хӀуманна тӀе а йогӀу, и цунах кхета а кхета дуьйна, цунна и хӀума деза а деза дуй дуьйна. Цунна оцу шен берашна а, оцу шен берашна тӀаьхьалон долуш долчу хӀуманна гонахьа дуй дуьйна, цхьанна кепара дуьйна, и кӀорга дан лууш дуьйна, меттиг а ца хуьлу-кх цуьнан дуй дуьйна. Со и къамел дахьаш дуьйна, цу тӀехь барт а хуьлу дуьйна, со хьан вогӀу, хьан веача дуй дуьйна. ХӀинца соьга дуьйна, цхьа а хӀума дуьйна, доцуш хила болуш болу нах а дуй дуьйна, уьш соьга къамел а догӀий, шолгӀачу дийнахь дуьйна, хьо паргӀат хилахьара олу дуй дуьйна. ТӀаккха хӀун дийр ду шуна? Со юкъа гӀертам аьтту ма баций сан дуьйна, со юкъа кхайкхам волуш волу стаг ву дуьйна, юьстах вала бохуш аьлча дуй дуьйна. Но со юьстах волу, конечном итоге дуьйна, церан бераш дуьйна, кхин хьан ца хуьлу, оцу чу уьш дӀа а дуьгуш, дӀадигарла суна дуьйна, цо уьш маре а дуьгу дуй дуьйна. Кхидерг хуьлу-кх суна дуй дуьйна. ТӀаккха цӀий да а дуьйна. Иштта положение нислой хӀума хуьлу дуй дуьйна. ДӀаталла доладелча, ладогӀа волавелча. Со цу метте вогӀучу хенахь, масала, дуй дуьйна, и хӀума дерза а дуьйна, кхидерг дан а вогӀучу меттехь дуьйна, муьлххачу хӀуманна реза хир болуш болу нах а дуьйна, цигара хьабехкаш, хьа а веана цуьнца, и цхьа хӀума хила хьавеача, и хӀун яра дуй дуьйна, и мича гӀур яра вай дуьйна, масала, дац дуьйна, вайгина сий хиллера цунна хӀара важа бохуш кепара дуй. И дешнаш иштта соьга ала-м ца аьлла, иштта явна хьан. Но оцу маьӀнангахь дуьйна шайлахь цхьа дӀа мел дахана а олий, иштта меттиг хуьлу-кх цига дуй дуьйна. И стаг оцу къамелаш тӀехула юха волу-кх дуй дуьйна. Юха а волий, иштта и доьзал а оьций дуьйна, и зуда дӀайоьду, и стаг дуьйна кхечанхьа дӀаса а воьдий, положение хуьлу. Церан а со юкъа валий дуьйна, церан а лаьттана хуьлу и къамелаш, оцу зудчо хьадеш долуш къамелехь хьа а, урс эцна шена дуьхьал волий дуьйна, хӀара ду цо, дӀаяла а ца юьту ша, схьаяла а ца юьту ша. Ша дуьйна цунна бу бохуш болуш болчу нахе орца дехча, цара дуьйна, ваши проблемы сами решайте аьлла йитар. Цара ша йича, я решила свои проблемы, дац, шен кхузахь ваша вац, кхин верг вац, кхин верг вац, дац дуьйна. Шега аьллера хьоьга йист хила аьлла. Но со хьоьга йист ца хилар, со иштта оцу новкъа дуьйна дӀаяхар ду дуьйна. Со хӀунда яхара? Со оцу новкъа тӀе ялале, айса бан безаш болуш болу некъан тӀехь орцалла хьажар со дуьйна, оцу стеган гергара болуш болчу нахагахь. Цара суна оцу тӀехь дуьйна накъосталла ца дича, сайн уллехь йиша а, ваша а, кхидерг ца хилар тера ду, со пӀелг санна цхьаъ бен ца хилча дуьйна. Я воспользовалась вот таким образом, аьлла, элира оцу зудчо дуьйна. Мизерриге оцу историца юкъахь дуьйна со ала гӀерташ верг дуьйна хӀун ду? И проблема хьалха а дуьйна вайн юкъахь йолуш ю дуй, иштта лаьтташ а ю дуй. ТӀаккха дукха долуш долчу хьолехь, сайн практикехь дозаделла долуш долчу хӀуманехь 80% ца кхоьруш дуй дуьйна, ала йиш йолуш. Божарий дуьйна, и хӀума оцу зударшца на мировую оцу тӀедаьллачу хенахь юхабовла, и юха хӀунда бовла, шайн чохь болуш болу зударий балахь, кхин берг балахь, оцара дац дуьйна, как будто оцу берийн нанас дац дуьйна, цуьнан дуьйна цхьа, цуьнца цхьа барт бича дуьйна, и стаг дуьйна, пайда боцуш волуш, кхидерг долуш санна дуьйна, и сурт а хӀоттадой, оцу тӀера дуьйна, юха-юха а волий, иракарахӀутту иза дуьйна. ИракарахӀоттий, иракарахӀоьттинчул тӀаьхьа и зуда-м цунна хӀокхунна долахь хилла йолуш, хӀокхунна берашца Ӏаш ма ю иза, тӀаккха хӀокхунна долара и дӀаелча, тӀаккха муьлха боьрша стаг волчу дуьйна шена зуда лахаре терра дац дуьйна, ша меллиг ма яц и, бераш кхиадеш цӀахь Ӏаш дуй дуьйна, цӀахь Ӏан лууш дуй дуьйна, цхьа хан дӀаяллалц дуй дуьйна, Ӏийр ю иза, цхьа хан дӀаяьллачул тӀаьхьа шен цхьа цӀийнан да волуш, кхидерг долуш, Ӏан лууш ма хуьлий зуда дуй дуьйна. ТӀаккха, соответственно, цуьнга дуьйна цхьаммо зало кховдийна кхидерг ма аьллинехь дуьйна, яра иракарахӀутту, иракарахӀуттий цигахь девнаш дуьйлало дуй дуьйна. ТӀаккха и девнаш а дуьйна, и ерриг а дуьйна, тен тӀехула дӀайуьйлуш ду уьш. Оцу дӀай-схьай къаьстачу хенахь оцу бераш царна долуш долу хӀума дийца а, кхидерг дийца а дуьйна, уьш паргӀат ца бича болуш болчу нахе, я уьш паргӀат ца бича дуьйна, хӀа, кху хӀуманна да со ву аьлла, да дӀахӀоттадац дуьйна, и кӀант ца хилча, и цӀийнан да лаьттинарг и ца хилча, оцу меттигехь йолуш ю иза. Цхьа а зуда со юкъалелла волуш волчу меттигехь дуьйна, за исключением дуьйна, цхьаъ-шиъ случай йоцург а дуьйна, кхидӀа йолуш волчу меттигехь суна гина яц, маслаӀат ца дезаш дуьйна, зуда хаийла а яц суна дуьйна. Цундела и дукха долуш долу хӀума дуьйна, иза боьрша наха а, и боьрша нах иракарахӀитта беш болуш болу, церан чуьра зударий балахь зударий, я церан уллера дуьйна болуш болу кхин боьрша нах балахь дуьйна, цаьрий дуьйна кегадеш хуьлуш ду иза дуьйна. Бераш царний дуьйна, йиса дуьйна шо зудчо кегадеш хуьлуш дац иза дуьйна, за редким исключением. И моменташ дуьйна уьш обговаривать ян езаш ю, уьш йийца езаш ю, уьш кхайкхо езаш ю, оцу тӀехь дуьйна само е аьлла, ала дезаш ду нахана юкъа лелаш волу стаг ву, хьал вахьа а дуьйна. ТӀаккха оцуьнца царна со ала гӀерташ дерг а дуьйна, и дукха йолуш йолу проблема дуьйна, оцу боьрша стаге юхавахкаш берш дуьйна, оцу боьрша стага шен я ца хиларе, ша ву хӀокху хӀуманна да дуьйна, ша ву хӀокху хӀуманна дуьйна жоп дала дезаш верг. Далла гергахь, цул тӀаьхьа дуьйна, нахана гергахь болуш долчу хӀумангахь цунна и отсутствовать еш хилар а, тӀаккха и цунна и отсутствовать, и дойтуш долу хӀума дуьйна, и бехке болуш болу нах, так или иначе, дакъа кхочуш берш а, цунна шен чуьра берш, зударий балахь зударий хуьлуш, кхин болу боьрша нах балахь боьрша нах хуьлуш, шен чуьра болуш болчу наха дуьйна, деш хуьлуш ду иза дуьйна. Цундела и оцу вай доьзалшкахь лаьтташ долуш долу хӀума а, вай оцу тӀехь дуьйна цхьадолу хӀума вешан Нохчийчуьра арадевлла хӀокху метте хьадаьхкина кхузахь нисделла долуш долчу дахарехь дуй, кхуьнца дахарехь а, кхузахь бугӀалахь лелаш долчу низамехь а долуш долу хӀуманаш а, уьш тидаме а ца лоцуш, вайша дуьйна, шуьйтахь далахь шуьйтахь хуьлу вай, Веданахь далахь Веданахь хуьлу вай, цигахь долуш санна и хӀуманаш кхузахь листа гӀертар, уьш леладан гӀертар дуй дуьйна, оцу хӀумано дуьйна кхолладолуш ду хӀара. Буквально тховса дуьйна, цхьа жимма хьалха, цхьа сахьт хьалха дуьйна, къамел деш дуьйна. Иштта дуьйна, хӀара санна йолуш йолчу теман гонахьа дац дуьйна, цхьа къамел нисделла сан дуьйна, цхьа зудчуьнца цхьаьна дуй дуьйна, масала. В конечном итоге со тӀекхеччарг дуьйна, со тӀекхуьуш верг дуьйна. Я цӀера цӀахь ду аьлла, цӀахь дац вай, я хьадаьхкина, я кхузахь дац вай дуй дуьйна. Цхьана дозан тӀехь совцалуш дац вай дуй дуьйна. Я цӀера долуш долчу хӀумангахь дӀа а хетта вай, кхузахь дехаш ду вай аьлла, кхузахь дехаш далахь а, соответственно, кхузахь долуш долчу хӀуманна а кхидерг а, гӀиллакх, амал, вава дуьйна, низам далахь низам, оцунна хьесап деш, вай дерг дита-дити бохург дац цунна, цунна хьесап деш, вай дахар дуьйна, келлачу дуьйна, кеп ю дуьйна, керла кеп хуьлу иза, я вай йолуш йолуш йолу кеп а дуьйна, бугӀалахь долуш долчу хӀуманна царна дуьйна, дойне ца йолучу кепара дуьйна, дӀанисъян ойла ян еза оцу тӀехь дуьйна. Къаной балахь къанош, дешнах балахь дешнах а, нахана юкъа лелаш болу дуьйна, вона дика лелаш болу нах балахь уьш а, цара яккха езаш ю и хьалхе дуй дуьйна. И зударша яккха езаш яц иза дуьйна, митингашкахь яккха езаш яц цаьрга дуьйна, и цара ара а бойла, мохь хьекхаш дуьйна, юха ара а дойла, вай тӀаьхьахӀитта езаш дац дуй дуьйна. Инициатива даима вайгара хила езаш ю дуй дуьйна. «الرجال قوامون على النساء» аьлла Дала Къуръан чохь ма-аллара, боьрша наха зударшна дуьйна тӀехь дола дан тӀехӀиттина бу дуй дуьйна. Ниъаш. Вахьте а бан, я де сийсаз баха, я дуьйна, я кхидолуш долу хӀума царна тӀехь лела, а дола дан тӀехӀиттина бу уьш дуй дуьйна. Ал-Къайюм бохуш йолу АллахӀ дуьйна, Я Хьайю, Я Къайюм олуш йолу цӀе ю дуьйна, и цӀе дуьйна, цунна хьаяьккхина йолуш долчу оцу дуьйна корень тӀехь леш ду и къавам бохуш долу дош а дуй дуьйна. Цундела дуьйна оцу хӀуманна маьӀна довза а довзуьйтуш дуьйна, иштта дуьйна, и кхетам а оцу тӀехь кхио беза тӀаккха. И кхетам кхиорал совнах дуьйна, нахана юкъа лелаш болуш болчу наха дуьйна, ала дезаш ду дуй дуьйна. Масала, со ваханчу меттигехь олу дуй, йоӀ хьаялечу метте дисвеш, йоӀ йолчу дуьйна, цу меттигехь олу, кӀант волчу метте и хьаялеш хьадехкаш цу меттигехь олу дуй дуьйна. И кхел кхоллуш болуш болу доьзал, и шайн хӀусамера араяьлла хьайогӀуш йолу йоӀ цкъа а зуда а хилла яха а яхна йогӀуш яц и керла хӀусаме. Я и ялеш волу кӀант цкъа а цӀийнда хилла ялеш яц цо иза, дуй дуьйна. И йоӀ а, и кӀант а шен-шен дений, нанний хьалха, дуй дуьйна, бер а долуш даха а дехна, керлачу дахар чу долуш ду. Иштта керла дахар чу долуш долу шина адамна а вай кертахь дуьйна синтар дӀа а дийна, оцу синтарна гонахьа мох баьлча далахь, кхидерг даьлча далахь, и раз ца далийта, дехьа-сехьа дуьйна, гӀаж хӀума дуьйна а тухий, тӀийриг ялахь тӀийриг, сара балахь сара, царна дуьйна, дӀа а хӀоттабой дуьйна, и жима ан даллалц дуьйна, иштта и нис и хьаладахийтархьама дуй, и раз ца далийтархьама. Иштта дола дан дезаш бу и кегийнаш а, дуй дуьйна, иштта дӀабала безаш бу цаьрга и кхетам а. Вай я уьш я цӀахь, я кхузахь хьа а балабой, цӀахь деций, ненаций оцу кертахь Ӏабо уьш дуьйна, цаьрга цхьа а хӀума ца олуш, хьаеана ялий, зуда йолуш санна дуьйна, оцу несий коча оьхуш, дуй дуьйна. 30 шарахь кху кертахь Ӏе а Ӏийна дуьйна, хьала а кхиъна, вай хӀуманаш довза а довзуш, стаг йолуш санна дац дуьйна, коча оьху. Я кхузахь дац дуьйна, царна и хьекъал дӀадала а, кхидерг дан а дуьйна, я марнана, я марда шаьш а бац, дуй дуьйна. Я уьш хилча а, хьекъал долуш уьш хилча а дуьйна, и нус а, и кӀант а милли шайна доккху, дуй дуьйна, царна. Шайна доккху, хӀа, баха шайна олу, дӀахоьцу, дуй дуьйна. Уьш хӀун деш бу те, хӀун деш бу те, яар, малар, кхидерг муха, тарло те, ца тарло те иза аьлла, цу хӀуманна тӀехь тидам беш дуьйна ца буьту. Кхано дуьйна, цхьа хан яьллачу хенахь, нус дуьйна, цхьа бер дуьйна, дуьнен чу даьлла меттиг хилахь, бер дуьнен чу даьлла, я далаза дуьйна, я дӀайогӀалц дуьйна, тӀаккха бен цаьршинна хилларг, кхилларг кхаца, я иза а даже дуьйна дӀахецча. Валлахь, эцу бехаш бара уьш дуьйна, оха тхуьнгара хуьлуш царна новкъарло ма яцара дуьйна, уьш цара хӀун тарло ца хаьа, олий дац дуьйна и ду. Ахь дуьнен тӀе а баьккхина, кхидерг а дина, кхиа а йина, цхьана нехан йоӀ хьа а ялийна, цаьрца дуьйна, ахь къематде дола дийр ду аьлла хьа а ялийна, юха дуьйна, хьо верас волуш волчу хӀуманна, и кӀант дуьйна, зуда яларх дуьйна, и воккха хиларх дац дуьйна, зуда яла и воккха хиларх. Иза хӀинца а дуьйна, доьзалехь, и доьзал кхоьллина болуш болчу меттигехь ма вуй, своеобразно дуьйна, синнул булугӀе дӀаваха везаш дуй дуьйна, ша кепара дуй дуьйна. Оцунна дола дан ма деза и баккхийчара дуй дуьйна. И хӀуманаш дац вайн юккъехь. И хӀуманаш а вай дика вон вовшах кхеттачу меттигехь дуьйна, дуьйцуш хила дезаш ду иза дуй дуьйна. ТӀаккха уьш дийца зударий бита безаш бац дуй дуьйна, божарша шаьш ала дезаш ду дуй дуьйна. И хӀума дуьйна, хьан йиша, хьан нана, хьан йиша, хьан йоӀ, оцу хьех хьокъехь дуьйна, и тайпа гӀулч етташ дуьйна, ахьа ловр дарий иза дуй дуьйна? Ловр дац, дацахь наха а ловр дац иза дуьйна, наха ла деза аьлла, хӀунда хета хьуна иза дуй дуьйна хьайнех? Ахь ца ловш дерг дуй дуьйна, нах ма бац уьш ла декхар долуш. И хьайн йиша, хьайн нана, хьайн йоӀ, хьайн зуда дуьйна, наха и лара еза аьлла хьуна ма хеттара, ахьа а лара ма беза иза аьлла. Вот и кхетамаш дуьйна, дӀай-схьай баржора, ас тӀехь дуьйна, и хӀума дуьйна, карлаца дезаш, буйна лаца дезаш берш а дуьйна, вона диканна юкъахь лелаш болу нах бац, церан маттангахь, цаьргахь хила деза аьлла хета суна иза дуй дуьйна. И оцу тӀехь ойла еза аьлла хета суна, къаной балахь къанош а, и санна церан метта а хӀора гӀаланахь дӀахӀиттина болуш болу нах бац, цара а дуй дуьйна. Юха оцу Басханин непосредственно гонахьа долчунна дуьйна эр ду-кх ас. ХӀинца Басхан вона диканна бен юкъа лелаш стаг вац, и цунна карахь цхьа а дуьйна исполнительна хӀума долуш стаг вац иза дуй дуьйна. Шена тӀедеача дуй дуьйна гӀуллакхана оцу юккъехь хӀара ду шуна, важа ду шуна аллал бен цунна карахь хӀума дац дуй дуьйна. Иза цхьанна кепара дуьйна, йиш йоьхна еана йолуш йолу зуда елахь зуда хуьлу иза, тӀаккха кхин йолуш йолу йоӀ елахь йоӀ хуьлу иза, оцеран хӀуманна хьехар дуй дуьйна, хьехарий цу тӀехь орц дала йиш йолуш болу нах бац дуьйна, вайнах бохург ду-кх сан и дуьйна, вераш балахь, уьш подключить бар бен дуьйна, кхин карахь дуьйна, абсолютно Дала хьалаван кхоьллина хӀума долуш меттиг бац цунна, диаспора коьртехь вари, хӀари, важи бохург, иза исполнительная должность яц, иза общественная должность иза. Общественная должность, исполнительная должность, уьш разный ши хӀума ду дуй дуьйна. ТӀаккха Масала, вайн дагадогӀу хӀинца, шу кхетийта боху шуна ас, дой дуьйна. ХӀинца хьо дӀо дежурный дахана латарш нисделира цига, латарш нис а делла, цу юккъе дуьйна, и цхьа накъост а дуьйна вайнехула, иза, масала, маьждигехь дуьйна, аса Ӏарбошца цхьаьна кхеташ, маслахьат а, хӀара а, важа а аьлла дуьйна, волавелира-кх иза. В принципе, дуьйна, муьлхха и суна а, вай санна болуш болчу, могӀара болуш болчу нахана гергахь цо диниг дуьйна, дика хӀума ду дуй дуьйна. Дика хӀума дан гӀоьрта а гӀоьртина иза дуй дуьйна. Но мы не должны смотреть и санна долуш долчу хӀуманга а, вай уровнера хьовса дезаш дац вай цу хӀуманга дуй дуьйна. ХӀунда ас объяснить до шуна. Цу меттигехь латар дуьйна хилла, латар хила а хилла меттиг бу, Ӏедал ду цу меттиг юкъагӀуш дезаш дерг. Ӏедало къасто дезаш ду иза. Ӏедал иштта хьожу цуьнга. Цо къасто дезаш, цо дӀадерзо дезаш ло, Ӏедало дерзо дезаш долчу хӀуманна и хьенех вала а ваьлла, юкъаваьлла дуй. Таким образом, он заменил дуй дуьйна, власть заменять еш дуй дуьйна, параллельная структура санна ситуация ю иза дуй дуьйна. И иштта йолу дера, цундела цунна хан тоьхна цара дуй дуьйна. Цунна и хан а тоьхна, кхидерг дина дуьйна чувойтан цара, потому что власть не любит, когда ты покушаешься дуьйна на её авторитет дуй дуьйна. Цуьнан куьйга кӀелахь болуш хӀуманна ахь покушаться дечу меттехь, цо хьо чекхволуьйтуш вац цхьанна а тайпара дуй дуьйна. И меттигаш дуьйна, Басхан тоже дуьйна, власть яц иза, иза общественный деятель ву иза. Цундела цуьнгара оцу митингехь кхечанхьа доьхуш долуш долу хӀума а, суна, по крайней мере, дуьйна, как и исполнительная, и власть йолуш санна дуьйна, цуьнга доьхуш ду иза. Боьрша нах балахь, боьрша нах, кегий нах балахь, кегий нах а дуй дуьйна. Цхьа а гӀиллакх-гӀуллакх долуш, и цхьа жима стаг ву, цуьнга хаьдда тӀе куьг хӀоттийна дуьйна, къамел деш дуй дуьйна. Ша жимма гӀиллакх долуш, кхидерг долуш ситуация хилча дуй дуьйна. И тайпа гӀуллакх дуьйна, ша волуш волчу гӀали чохь дуьйна, лелаш дуй хууш хилча, оццу эцна, Ӏарбийн маттахь аьлча, Хьамаса, цхьа шовкъ эр дуй вай дуьйна, и меттиг шовкъ йолуш, и тайпа дуьйна, харцо чекх ца яьлча, шовкъ йолуш дуьйна, меттиг хилча дуьйна, Басхан вижина Ӏуьйш вуй, валахь кхин болу къаной хьа а эцна, зудчунна дуьйна, орца а вахана, латта везаш вара иза. Хила даьллачул тӀаьхьа хьа а веана, Басханиг дуьйна, бала ца болуш. Я и хилли Басханин улле гӀоьттина латта везаш вара. Басхан реза ваций, Басхан реза вацахь дуьйна, шайн вовшах а кхетта, шаьш реза берг дӀа а хӀоттийна, хӀинцул тӀаьхьа иштта хир ду аьлла, и иштта дан дезаш дара дуй дуьйна. Хилларг хила далийтина, кхидерг дина дуьйна, притом дуьйна, Басхани карахь боцуш болчу мукъа бац дуьйна, цуьнан карахь боцуш болчу мукъанца цуьнгара бехкаш а дохуш дуй дуьйна, это нийса дац иза, вай цунах нийса хьежамаш бац уьш дуй дуьйна, Дала хьала вахана кхоьллина дуй дуьйна. Цхьанна кепара. Цхьа да дуьйна, и Басхана шен доьзаллах бен дуьйна жоп луш вац дуй дуьйна. Кхин йолу йиша ялахь, зуда ялахь, кхин ялахь, цунна орца дуьйна, шен далуш долу вашалла дар ду цуьнгахь дуй дуьйна. Шен цул совдаьккхина цуьнга хӀума леладойтуьйтур долуш дац дуй дуьйна. Ӏедал гергахь лело дезаш долу хӀума, тем более леладойтуьйтур дац цуьнга дуй дуьйна. А заявлениеш а кхидерг а и дала дуьйна, иза как общественный нахана хьалхара луш долуш долу кехат лур ду цо, как жертва агӀор даже дуьйна, и заявление дала аьтто бац цунна дуй дуьйна. И хӀуманаш, и ролеш яц дуьйна, и шу ю мила дуьйна, ша меллиг путать еш Ӏедал ду вайнехан дуй дуьйна, кегабеш дуй дуьйна. Къаьстина дуьйна, хӀокху тӀаьхьара хӀара тӀемаш бевлчхьана хӀокху юккъехь хьалакхиъна болуш болчу нехан дуьйна, и хӀуманаш царна юккъехь къастам бан дац дуьйна, я деша а, кхидерг а Ӏилма хьаэца, я баккхийчаьрца марзо эца, я хьекъал долуш болчу нахаца ваххойшан цаьрца дуьйна, я церан къамеле ладоьгӀна, Ӏан хан ца хилла дуй дуьйна. И лазар ду вайгахь дуй дуьйна. Цу тӀера хьадохуш ду хӀара ша мел дерг дуй. Цундела и комитет, хьо хӀинца оцунна тӀе хьавогӀур ву со, и комитет дуьйна, кхоллам кхуллур ю вай тайп-тайпана бес-бесара комитеташ. Но и комитет кхоллар цхьа хаттар ду, цуьнга болх дӀабахьийтар дуьйна, муха бара те иза аьлла, иза болу дуьйна, кӀоргера ойла еш дуьйна, хаттар ду аьлла хета суна. Цунна иза суна коьрто хета, и комитет кхоллар бохуш долчу хаттарал дуй дуьйна. И болх дӀабахьийтар дуьйна, муха дийр дара те аьлла ойла дуй дуьйна. ТӀаккха хӀинца беш и хаттар дуьйна, хӀокху чохь айина дац сан бакъдерг дийцича, цу гонахьа ойла-ойла ца хилла, тӀаккха цхьа жимма ойла, кхидерг меттиг хиллехьара дац дуьйна, цхьа кхечу кепара жоп дала тарлора ас цу хӀуманна. Цхьа жимма яьржина ялахь, сумбурна ялахь а дуй дуьйна, иштта цхьа ойланаш ю-кх сан оцу хӀуманна гонахьа дуй. ТӀаккха ницкъ кхочу барамехь оцу юккъе дуьйна зуда елла дуй дуьйна. Еллиг еллера, Делан кхел еллера, иза дитийша иза бохучу маьӀнана боху ас, зуда елла дуй, стаг а Ӏедало хьалаьцна чу а воьллина, цу юккъехь боьдуш дуьйна, таллам балахь кхин берг а дуьйна хир бу дуй. ТӀаккха шорта хаттарш ду сан дуй дуьйна, масала, и пхи бер дуьйна, дега дитина ши йоӀ, ненех дитина бохуш долу хӀума дерг а дуьйна хаттар ду дуй, цигахь хӀун лелла техьа аьлла. Наха эккхийтина йолуш йолу гӀовгӀа яц, оцу гӀовгӀано оцу хаттаран жоп ца ло дуй дуьйна. ТӀаккха уьш хӀунда битинера те бохуш. Дуккха хӀуманаш хуьлу цига дуй дуьйна, хьажа волавелча, хьо эмоцеш дӀа а яха, и хӀума дуьйна, по мозаикам дуьйна, хьо разложить дан волавелча дуй дуьйна. ХӀинца ас и цхьа эпизод бен яц цига аьлларг дуй дуьйна. Ну, оцу юккъе дуьйна, шен ала диканиг долчо дуьйна, диканиг алар, дацахь дуьйна, вониг ца олуш дуьйна, ӀатӀар дац дуьйна, иза дехар дара, боьрша стаг валахь боьрша стаг, зуда ялахь зуда дуй дуьйна. ТӀаккха зударша тахана айам болуш болу дуьйна, мохь а дуьйна, Басханин адресовать бина хила безаш бац, я дуьйна кхечунна адресовать бина хила безаш бац, зударша айам болуш болу мохь а дуьйна, зударийн сий лардар тӀехь дуьйна, хӀун дича и сий дайна, и хӀун дича и сий меттахӀуттар дара бохуш долу хаттар дуй, оцу хаттаран тӀе акцент яла те зударша дуй дуьйна. Бехкаш бахар иза дита-дита дац дуьйна, зударий вахьтехь бой, зударий уггар йоккха мостагӀа дуьйна, зудчун мостагӀа дуьйна, зудий бен яц дуй дуьйна. Уггар хьалхарчу декъана дуй дуьйна цуьнан мостагӀа, оцу зудчунна дуьйна, зудий бен дуьйна, я яц боьрша стаг дуьйна, цу дукха долуш долчу хьолехь дуьйна, зудчуьнца дуьйна, дукха кхуьйсуш волу боьрша стаг и шен доьзалехь гӀийла хьалакхиъна волуш волу боьрша стаг вац, изий бен ца хуьлу дуй дуьйна. Доьзалехь дуьйна, кхечу кепара хьалакхиъна волуш волу боьрша стаг а дуьйна, и тайпа хӀума леладеш а ца хуьлу. Цундела хаттар орам бац дуьйна, оцу проблема ораме хьаьжжина хӀотто деза, и хӀоттош долу хаттар а дуьйна, и Басханин кхечунна тӀе а ца хьуш а дуьйна, ас ма-аллара, и вайгахь лаьтташ йолуш йолу и гӀийлалла дуьйна, муьлхачу кепара дӀаяккхалур яра аьлла. ТӀаккха оцу коьрта дуьйна, хӀинца тахана зударша и дуьйцуш делахь а дуьйна, и зударшкара хьаэцна боьрша нах дуьйна, шайн карлаца а деза, зударша цу тӀехь дуьйна, цӀогӀа ца детташ а дуй дуьйна, меллаша дуьйна, шайн йолуш йолу ойланиг кхийриг а дуьйна, юкъа а юьллуш. Не мохь ца бетташ хаза дуьйна гӀиллакхехь, тӀаккха цаьрга ла а дугӀуш дуй дуьйна. Церан деш бакъо а йолуш дуй дуьйна, иштта хила а деза дуй. Ас и тен боху, масала дуй, элча, Делан салам хийла цунна. Тахана ладоьгӀна ас оцу дийцаре дуй. Элча, Делан салам хийла цунна, цуьнан пайхамаралла доса а доссале йиш йолу дуй дуьйна. Зайнаб бохуш дуьйна йоӀ хилла цунна дуй. Оцу Зайнаб, Хадижат бохуш хӀусамнана хилла, Дела реза хийла цунна. Оцу Хадижатан дуьйна йиша хилла ХӀалат бохуш дуй дуьйна. Оцу йишин кӀантий, хӀокху элчан йоӀ дуьйна, Зайнабий дуьйна, уьш кегий долчу хенахь дуьйна, цхьаьна хьалакхуьуш хилла уьш дуй дуьйна. ТӀаккха и Хадижатан йишин кӀант дуьйна, йохк-эцар, кхидерг леладеш дуьйна, иштта оцу хӀуманца дуьйна воьзна хилла иза дуй. ТӀаккха Ӏарбой а, бусалба дин тӀедаьлла а дуьйна, церан девешин кӀант яле дуьйна валахь а, цунна дуьйна первенство дуьйна, зуда ялор дуьйна, цуьнга дӀалуш хилла, кхечаьрга йохуш ца хилла цара дуй дуьйна. ТӀаккха шорта девешин бераш долуш меттигехь а оцу Хадижатан йишин кӀанто дуьйна, элчанга ван вогӀу дац дуьйна, и Зайнаб дуьйна, иштта гергарло дезара шена дуьйна, гергарло дийр дара шега олий. Ша дагавала веза олий дуьйна, Зайнаб йолчу вогӀу, цо хӀун олу хьожур ву ша олий дуьйна, зуда ма юй иза, цуьнан йоӀ ю иза дуй дуьйна. Цуьнга хатта а хоттий, хаьттича дуьйна, эхь хетта, цӀий йилла дӀахӀоьттира олу дац Зайнаб дуй дуьйна. ТӀаккха дуьйна, цунах жоп а хилла, элча юха а веана, Делан салам хийла цунна дуьйна, и Зайнаб а дуьйна, цуьнга яхийтина хилла цо дуй дуьйна оцу. Хьан цуьнан цӀе йицъелла суна дуьйна, оцу накъостийн цӀе дуй, сахьабичун дуй. Юха цо яхийтича, кхин а дӀаю иза дуьйна, и истори дуй дуьйна. Коьртаниг а дуьйна, цу меттигехь хьалаца лууш дерг хӀун ду дуй? бусалба дин тӀе а далале дуьйна, цо и яхийтар бахьана долуш стати дуй дуьйна, оцу обществано дуьйна, чӀогӀа дуьйна, оьрсийн маттахь аьлча, порицать веш, бехк бохуш дуьйна, хӀуманна лелийна элчан дуй дуьйна, шайн юккъехь доцуш долу Ӏадат цо дина иза аьлла дуй дуьйна, девешин кӀанте бен ца йогӀуьйтуш йолу дуьйна, йоӀ, девешин кӀанте бакъ болуш дуй дуьйна, и боцчу хенахь кхидерг хилла, уьш бакъ болуш, девешин кӀанте ца йогӀуш, ненашин кӀанте яхийтина аьлла, бехкаш баьхна хилла цара цуьнга дуй дуьйна. ТӀаккха цунах ала лууш дерг хӀун ду, оцу зудчун, оцу йоӀан дуьйна, лаам берг а, кхин берг а дуьйна, хӀун ду техьа, мила ду техьа аьлла цунна дагахь дерг, цунна хӀун лаьа техьа, ницкъала дӀаяла а ца гӀерташ дуй дуьйна. Элчанал шега да а далале дуй дуьйна, оццу эцна дуьйна, ларбина цо дуй дуьйна. Зударий дуьйна, хьакъ а лардина, церан меттиг а ларбина цо дуй. Цул совнах дуьйна, ша лечу хенахь, волчу хенахь, массо а хӀума дуьйцучу хенахь, оцу юккъехь дуьйна, «استوصوا بالنساء خيرا» бохуш дуьйна, са далар нисдина цо. Ша шуьга дуьйна, весет дуьту шуна дуьйна, шайн чохь болу зударшца дуьйна, дика хилалаш бохуш дуьйна, вала а велла иза дуй дуьйна. ТӀаккха Зайнаб йиган олуш волу дуьйна, и меттиг а коьрта чуьра йолура суна. И Зайнаб йиган верг а дуьйна, элчана Абул Ӏас вац, Абул Ӏас. ХӀаъ, во, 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 дуй дуьйна. Оцу Абул Ӏаса дуьйна, иман диллинчул тӀаьхьа дуьйна, оцу къурайшца цара дуьйна, элчанца дерг а, Делан салам хуьлда цунна, массо а гергарло дӀахадае аьлча, Абу ЛахӀабе дуьйна шин кӀантехь хилла ю цунна дуьйна, ши йоӀ, цо цаьршимма йита а йитина хьан цӀа йоуьйту. ХӀара дуьйна, Абул Ӏас дуьйна, цу хенахь Шема вахана, Шемара юхаверзара, юхавирзинчу хенахь дуьйна, Макки чохь долуш долу хьал иштта кегаделла карадо цунна, цуьнга дуьйна и йита еза аьлла тӀебехкаш дац дуьйна, ша Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дин тӀехь вац, ша цуьнца дуьйна, оцу дин дуьйна ша къобалдеш вац. Амма шега и Зайнаб йита алий дуьйна, цхьана дас дуьйна, къамел ма дойла аша дуьйна, и Зайнаб дуьйна, шен зуда ю дуьйна, ша жоп луш ву цунна, цунах и къамел хаьдда шуна, шега къамел дан ма дойла аша олий дуьйна, дӀахададо цо иза дуй дуьйна. И дӀахадийна иза долуш, элчано хӀижрат а дой дуьйна, Мединате хьан вогӀу, Делан салам хуьлда цунна дуьйна, Мединате хьан веана, шолгӀа шарахь делахь, иштта дуьйна, Бадрангахь гӀазот дуьйна, тӀом хуьлу, и тӀом хуьлучу хенахь оцу меттигехь хьан дуьйна, оцу Бадрангахь цхьана агӀор дуьйна, Зайнабби цӀийнан даи, вукху агӀор элча а волуш дуй дуьйна, Зайнаб а цу хенахь дуьйна, Маккахь, оцу Абул Ӏасехь йолуш, элча Мединатахь волуш, иштта хьал ду-кх иза дуй дуьйна. И Абул Ӏас дуьйна, йийсаре каравоьду-кх дуй дуьйна. Каравохча массара а ахча лой, кхидерг луш дуьйна, шай-шай верг дуьйна выкупать вечу хенахь, Зайнапс дуьйна, оцу Абул Ӏаси гергарчу нахах цхьа стаг воьду-кх, цхьа карахь дуьйна, баккхий зударш гиний шуна дуьйна, мухӀар делахь кхин юккъе цхьа бехчалг яц дуьйна, оцу бехчалг юккъе хӀума юьллий, хӀа, хӀара а эций. Элчанна тӀе гӀо олий, вохуьйту-кх цо иза дуй дуьйна, оцу Абу Ӏаси дуьйна, гергарчу нахах боьрша стаг тӀе вахийтина, ша иштта ваийтина олий цо и дӀаелча. Элча вилхина олу цига дац, и хӀума хьаэцна велха а вилхина. Элчано аьлла, шеца болуш болчу накъосташка дуй дуьйна, хӀара дуьйна, цо яийтинарг а, Зайнаб шега хьаяийтинарг а дуьйна, Хадижати дуьйна, цо лелош хилла йолуш йолу дуьйна, цхьа ожерелье ю дуьйна, оцунах цхьа и иштта хӀума ю хӀара дуй дуьйна, ша шуьга дехар ца до шуна, ша цхьа а шуна лаахь дуьйна, мехах вахка, лаахь ве а дуьйна, ша шуьга хӀума ца боху шуна. Делахь, шен хӀара юхае лаьа, шуна хӀун лаьа дуьйна, оцунна хьокъехь дуьйна, олу-кх дуй дуьйна, шен нойца хьокъехь хӀун лаьа шена олий. Вукхара тӀаккха элчанна дуьйна, иза дӀахеца лаьий кхетий дуьйна, вукхара иза паргӀатвуьту дуьйна, тӀетовжа-кх иза дуй дуьйна. Уьш тӀе а тевжий, тӀаккха элчано дуьйна, оцу Абул Ӏасига дуьйна, лере вогӀий, олу-кх цо цуьнга дуй дуьйна, иштта мушрикний, иман диллина болуш болчу нахана юккъехь дуьйна, зуда ялар, зуда йий бохуш долу хӀума дац, хьо дӀакхетча дуьйна, и Зайнаб дуьйна шена хьаяийта олий, дӀа а, иштта дӀагӀортий, и Зайнаб иштта дӀайохуьйту цо дуй дуьйна. Даже оцу юккъехь хьан хӀинца дуьйна, масаллина, оцу дуьйна шен хӀусамнана лаьттина йолуш йолу Хадижат дуй дуьйна. Цуьнгара даже и тайпа хӀума гича а дуй дуьйна, цуьнца оццул ларам лелабеш дуй, хилла ву элча, Делан салам хуьлда цунна. Цул совнах, элчан ша бер долчу хенахь, вакхийна йолуш йолу Хьалимат юй дуьйна, оцу Хьалиматти дуьйна йоӀ, кхано воккха а хилла, элча а хилла, кхидерг а хилла, меттиг а хилла дуьйна, Макка хьа а яьккхина, Макка хьаяьккхинчул тӀаьхьа ТӀаиф хьа а яьккхина, ТӀаиф хьаяьккхинчу оцу меттера хьалийцина болуш болчу нахана юккъехь, даьхни, ца даьхни, нах а оцу юккъехь цуьнан йоӀ юй хиъча, элчано, Делан салам хуьлда цунна, хьа а яьлла, мила шена тӀера дуьйна, вай хӀинца гӀовтал эр дара цунах дуьйна, нохчийн маттахь аьлча, церан шен тӀедухуш долу, тӀехула тӀетухуш долу бишта а олу цара цунах, и тайпа хӀума дуьйна хьа а яьккхина, цуьнан кӀел а тесна, оцу цӀе дуьйна лерам беш лелийна цо уьш дуьйна. ТӀаккха и хӀуманаш а вай доьзалш юхадерзо дезаш ду уьш дуьйна, уьш вай доьзалшка дендан дезаш ду и хӀуманаш дуьйна, дийца дезаш ду уьш. Цул совнах дуьйна, вай вешан ма-хаъара, нийса далахь, дацахь а, зудчун меттиг дуьйна лахара йоций хоуьйтуш, вон дикан юккъехь дуьйна, чӀиран дуьйна, стаг вийна волчун меттигехь, стагана стаг бен ца волуш меттехь, нохча дуьйна, зудчун дуьхьал ши стаг дуьйна, вуьйруш еш бохуш, иштта лелийна дуьйна. Ас иза нийса ду, хӀара важий боху маьӀна дац, цу шарӀангахь долчул соввалар дуьйна, нийса ду ца боху шуна. Делахь а, цуьнца цхьаьна дуьйна, зудчун йозал и мел хилла дуьйна, и гойту цо дуй. Ур-аттал дуьйна, жима хенара баккхий берш бац, оцарна дагадогӀур ду иза. Хас-Мухьаммада дуьйна цхьа гитара тӀехь нарташах лаьцна дуьйна цхьа илли дара, оцу иллешкахь даже буьйцуш дуьйна, цхьана буьйсех чу нисвеллачу меттигехь нарт дуьйна, цо дуьйна, ца хууш дӀакхойданчу меттигехь дуьйна, оцу ша тӀевоьссина волуш волчу хӀусамненах дуьйна, цхьана агӀор мух кхетта, пӀелгаш кхетта аьлла, шен пӀелгаш дегӀна олуш дуьйна, иштта цхьа меттиг яьлла-кх и вай иллешкахь а дуй, дуьйна, дуьйцуш вай амалехь а дуй. Цундела и тахана и доьжна долуш долу хӀума а, и санна долу хӀума и ца дожийта а, элча валахь элча, вайнехан Ӏадат далахь Ӏадат, амал ялахь амал, вай яцахь и нехан кхеташ ялахь, и нехан ерг дуьйна, вай и тӀелаца йиш йолуш дуьйна, иза дика ялахь дац, и тӀелаьцна а дуй дуьйна, и хьал нисдан ойла йина оцу тӀехь дуьйна цхьана сацаме дахка а, и сацам ма нахана юкъе баржабан безаш берш дуьйна, уггар хьалхарчу декъана, борш нехан дуьйна, гӀора кхача деза аьлла хета суна дӀа. Шайн чуьра зудчун хьалха дуй дуьйна, и дош ала а дуй, цаьргара и мукъа хьа а баьккхина дуй. Деха дийца бехк ма билла ас, дукха дийца, конкретизаци йоцуш дийцина аьлла хета суна цхьадолу хӀуманаш. ХӀунда аьлча кечам бина дийцина ца хиларе терра дуй. Цхьа оцу хьолахо дуьйна ойла йоцуш хенахь иштта и ойланаш латтайо сан коьрта чохь доцца аьлча, Шамал дуьйна. Со вели шуна. Хьенех, Дела ший дохь дойла, чӀогӀа дика къамел дира, оьшуш къамел дира тӀаккха кхуза. В личку хьаяздеш, вай ладогӀархой, вай декъашхой бу, зударий бу, боьрша нах бу, чӀогӀа дина. Дина къамел пайдан хеташ дац тӀаккха. Ма аллара, юха эфирехь эр ду-кх вай, масалан, юха эфирана, цу гондахь, кхин чӀогӀа эр ду-кх вай, кхин кӀоргера дина, кечам бай, кхин иштта эфир дӀахьур ю вай, цу хьакъехь лаьцна. ХӀунда аьлча хӀара тема хӀинца ахь тӀаьхьара хьахийна, хӀара пайхамаран истори, алейхиссалату вассалам, иштта вай историш, иштта и хӀумаш вай билгал ца дохкий нахана. Бакъволу дуьйхьа оцу зударша шайна моьтту, шай хьакъ, шай бакъо, шай дуьйхьа меттига вообще хӀума йоцург санна дуьйхьа, иштта хета царна. ТӀаккха дуьйхьа дидехь, и меттиг юй, и бакъо юй, цара дуьйхьа хьакъ дуй аьлла дӀагайта, билгалдаккха, царна боьрша нахана декхар ду вайн тӀехь, хӀунда аьлча вай и билгал ца дохкий, оцу шайтӀо галбохкий, до дуьйхьа дин боцу нах болчиге, ийман дӀабаьлла болу нах болчиге дӀабуьгу оцу шайтӀо и зударий. ТӀаккха и боьрша наха царна дуьйхьа цхьа уже цхьа доцуш долу хӀума дац, вообще динехь, я гӀиллакхехь, я Ӏадатехь, вообще доцуш долу хӀума, новый цхьа религия придумать дина дац, оцу зударшна лаьцна цхьа новый верование шу-кх аркхаза дуй. Цундела иштта дӀаяха еза вай, царна дуьхьал тӀом бен беза вай. Ӏилманца, хьехамца, дешаца, маслахьатаца. ТӀаккха цундела юханехь и эфир иштта цу тема гонахь кхин кӀоргера кечъян а дац, вай кхин цхьа а къамел дийр ду вай цунах лаьцна. ТӀаккха кхуза чохь ладугӀуш берш ларъе, Дала мукъалахь, вай кеста иштта анонс йина, объявление йина, новый эфир йийр ю цу гондахь, цу тема гондахь иштта. Вай яра иштта просто дуьтур долуш дац, вай цу гондахь къамел дийр долуш ду. Иншаллах, тахана вай билгалдаьккхина йо и комиссия, и комитет, и группа, и тоба, цу тӀехь къахьега дезар ду, иншаллах. На местах, хӀора меттиге, миччахь вай дахаш хилча, иштта цу юкъахь ден дакъа лоцуш, цу юкъахь ден болх беш нах беза-кх вайна. Борз ву вистхила лууш, Борз, къамел де. Так, Борз, хезаш вуй хьо? Микрофон лаьтта. Аравелла моьтту цунна, Шамиль. ТӀаккха мила вара вай очереди? Вайнси. Шамиль, хьагуш цхьа а вацара, иштта цхьа куьг ца ойпуш догӀуна, хӀара хьенех вай латтош вара, хӀара гуш вара вайна, ахь вистхила аьлла догӀуна, иштта хӀара вистхилча догӀуна, дуккха а догӀуна, пайдехь хӀума хьагуш дели вайна. Вай вовше дагадовларций бен догӀуна, дикачу хӀуманна тӀе ца кхуьу вай, хьажал хӀинца. Дика хан ели вайна, тӀаккха хьенеха а вистхилча, кхин а алсам хӀума догӀуна, билгал дели вайна догӀуна, тӀаккха вайна бертак го-кх цунах, дика го вайна цунах. Да, да, алхьамдулиллах, тахана цхьацца болчара ма дийций, ма хьахадий, Ӏадитта олуш, иштта хеза вайна. Иштта хьал хилча, дийца деза, вовшахкхета деза, со-м валлахӀи, со селхана уже новкъа волуш вара, просто уже физически ца кхуьура со, дагардича дац, и некъ дагарбича, уже де оцу митингана ца кхуьура со де балхара ваьлча. Царна юххе хила лаьара, цига дакъа лаца лаьара, вай къоман, вай мехкан тезет дера-м, мехкан тезет ду-кх де. Иззал нахана вас хила цунах дуй, иштта чӀогӀа де. ТӀаккха вай дийца деза, вовшахкхета деза, иштта эфире къамел де деза. ХӀинца тахана санна хьекъалца, дешна нахаца, хьалхабаьлла бахкича нахаца, иштта диста а хуьлуш, хӀокхунах хӀун ду вай, хӀун дало вайна? Вайгара даьлла гӀалат мала мичахь ду, я наоборот, я вай дӀанисде дезаш, или наоборот, вай нийса леладеш хӀун ду, я нийса ца леладеш хӀун ду, и дерриге дийца а дийцаш, хӀинца цунах беркат даьлла вайна, тӀаккха и иштта вовшахкхетташ, и дагавалар дац, дагавалар. Оцунна дуьйцуш ма дуй вай тахана, вай дуьйцуш дерг де. Иштта цхьа тоба хила еза, и дешна нах, и хьалхабевлла нах, и имамаш, и бахкий нах. Вовшаш дага а болуш дац, иштта хӀун дича бакъахь хета шуна вай, хӀун низам тӀелаьцча бакъахь хета шуна вай, нахага хӀун дийцича бакъахь хета шуна вай. Иштта болх дӀабахьа беза-кх вай, иншаллах. Цу Дала тӀехь беркат йойла, Дала аьтту бойла вай массанхьа, вай нах Дала алаш бойла, Дала вочу хӀуманех ларбойла. ТӀаккха вайнси чӀогӀа дехарш деш боху кхузахь и эфир, записин ши и дакъа дуй, хедма хедий вайра. И ши и дакъа де срочно опубликовать дан дуй, да, сразу йолушехь дуй, сразу дӀа чу кхосса мегар догӀу. Нах и ссылка ехаш бу-кх уже де чӀогӀа. Вай оцу стартехь лаьтташ ю алахь цаьрга и ссылка, Шамиль. Всё, цаьрга хаза, хаза, иншаллах. ТӀаккха тахана зударий бу кху чохь хьагуш. ТӀаккха вай тахана иштта и лазаме вопрос йолуш, иззал нахана дагахь кхетий долуш, нагахь санна, цхьа зуда елахь, йистхила лууш елахь, цхьа проблема яц, вай йист хуьлуьйтур ю, цхьа хаза оьзда, окх тема гондахьа ши дагахь даг даала и лууш елахь, цхьа проблема яц, вай дош лур ду, Дала мукъалахь. Иза аллара суна тӀаьхьара нагахь санна, микрофон хьалата езаш хьала далахь, куьг хьала эди. Юкъара велар ву, Шамиль. Мича юкъара велар со? Дана нагахь санна. Куьг хьала эба дезача. Ну, нагахь санна цхьа валахь, зуда елахь, боьрша стаг валахь, вистхила. Оха микрофон хьалатер ю шуна, ша дистхилаш. Шамил, вай тахана дикка хӀума хьахди, тӀаккха вай эфирехь долу, 8 даьлча дуьйна дӀа вай эфирехь ду. Дика хан яьлла вай, тӀаккха таханенна дуьйна хӀара тоийта мегар ду аьлла хета суна, юхабовлахь вай хӀокху гонахьа кхин а дистхилар дийр ду. ТӀаккха вайга ладугӀуш берш дуьйна, ша вайга маьрша а вуьтуш дуьйна, дӀаерзийча хӀун дара те дуьйна, нагахь санна дуьйна, хӀокху чохь болчеран, латийна болчарех уже вистхила лууш цхьа а вацахь нагахь санна. Шайна тӀаьххьара дош ала а дуьйна, дистхила мегар ду шуна, вежарий, вуьшта дӀаерзор ю вай хӀара таханенна. Шамил, хьоьга хаттар хӀума дала мегар ма ду, хӀинца вай девллаш дуй? Мегар ду де. Мегар ду, дика ду. Мегар тӀаккха, вайн сий Дала тӀехь беркате йойла тӀаккха, тӀаккха дӀадерзор ду вай, хьенех валахь, кхиниг валахь, важа дуъ дича, дӀадерзор ду-кх вай, иншаллахӀ. Шамил, соьх веш валахь. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Алла дерзо ду-кх вай, Дала мукъ лахь. Алла реза хуьлда. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Массарна буьйса декъала йойла, дика йойла. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Амин. Дела реза хуьлда массарна, Ӏа дика йойла, марша Ӏойла.